Peace and love. Mika Football News. Pou zot sa. Boom. Mika Football News. Ale. Mika Football News. Mika Football News. Boom. Mika, Mika, Mika. Zot fer la, fer la. Ok, ok, ok. Abel, Abel. Yes, yes, yes. Ki pe dir, fami? Yes, I. Mama. Wi, lekip an form zordi, sa fer lontan, hein? Ben wi, sa fer lontan, hein? Sa fer lontan, tre, tre, tre lontan. Ben wi, ben wi, ben wi. Mwa, depi sa dernie match ki ena Litali kont Labelzik la, zordi mo rant mo lakaz, man. Zordi dernie match. Aret manti, Sebastien. Get ena kasiet. Zordi mo rant mo lakaz, man. Li ena kasiet, we, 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 zordi rant lakaz. Kasiet. Pa ena kasiet, pa ena kasiet, mwa. Pa dan mo model sa. Get la zordi, gard, mo finn met mo linz la. Inn gagn 2 minit, match la inn large. Pou linstan, 4-0, Manchester pe mene. Wi? Wi, wi. Non, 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 bon, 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 bon. Kouma zot kone zot, wi, kouma nou dir sak fwa, ki pe dir fami, ki pe dir piblik, ki pe dir tou dimoun ki pe check Mika Football News, bienveni ankor enn fwa lor nou paz, dan nou nouvo emision ki apel Exprime Toi. E zordi, nou pou ena kom invite le prezidan de la MFA, Misie Samir Seoubah, ki pou vinn exprim li lor nou plato, parski kouma zot kone, se enn plato kot boukou bann dimoun, boukou bann personalite de Lil Moris ki anvi vini, vinn exprim zot lor bann size inportan, kot pou vinn fer eklersisman, zot bann eklersisman pou le piblik. Zot ena toutafe le drwa de vini dan nou plato, vinn dir sa la. Se pou sa ke nou kre enn plato spesial zis pou zot. E zordi, mwa, zot trouve, ena lekip, tou dimoun ki an fors, ki la zordi, ena Zephelon, ena Gauthier, ena Abel ki dan laplas. E pli tar, pou ena Mister Yatin osi ki pou vinn zwenn nou lor plato Mika Football News, parski Gauthier, nou panse avek Abel osi, ki retourn touzour o boulo, so pou backstage, pou zer enpe bann zafer, comment, et cetera. Alor, pou ena mwa, Zephelon avek Yatin, plis Misie Samir Seoubah ki pou ar nou lor plato. Alor, kouma nou dir sak fwa, like, comment, partaz sa zafer la o maximum ki posib pou fer maximum dimoun gagn le mesaz. E osi, parski nou, Mika Football News, tou zafer deroul dan le respe. Alor, nou pou fer enn demars, pas maximum komanter ki nou kapav, maximum kestion sirtou, ki zot ena pou poz Mister Samir Seoubah. Koumsa, li kapav reponn zot, pou zot kapav gagn, zot osi gagn eklersisman lor bann pwin vreman ki vreman zot pe santi zot enpe konfondi apart sa. Vwala enpe. Alor, Zephelon, sa fer plezir, mo frero, mo profit letan o debi, retrouv twa ankor enn fwa, nou inn bien met lanbians pou Lero, apre sete enpe le vakans, et cetera, le boulo. La, to revini an fors, a la mezon, se twa, Mika Football News, pou, ah, to kone, prepare, boum! Nou koz bann size inportan la osi, pou le piblik kapav gagn bann eklersisman lor sa bann pwin ki zot pe poz bann kestion ki defwa zot pa pe gagn repons ki pe bizin, me zordi nou ena lom ki limem, ki ena tou sa bann repons la pou kapav donn sa o piblik. Alor, Gauthier, ki pe dir mo frero? To korek twa? Siloy? Seye. Alor, Gauthier pe kominike touzour, mo trouve travay la pe fer. Abel. Korek, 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 korek. Kouma sa? Abel o boulo, Abel o boulo. Hein? Ay, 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 ay. Sa pe deroule la, mo dan poz la. Mo trouve de dimoun fini koumans konekte touzour, alor, ena enn kantite dimoun ki pe check nou. Alor, eski, Gauthier, nou pou kapav deza met Mister Samir Seoubah pou li kapav koumans vinn koz avek le piblik? Ki pe dir Mister Samir? Bonswar bann kamarad. Bonswar Mika, bonswar Zephelon, bonswar Gauthier, bonswar Abel e bonswar tou bann kamarad ki pe swiv nou an live. Wi. Alor, Mister Samir, bonswar, Mister Samir. Mersi boukou. Bonswar, bonswar. An pasan, Manchester pe gagn 1-0. Ale, direkteman, bravo. So, ok, alor, ok, mersi pou linfo. Mister Samir, nou remersie ou, ou vinn lor plato Mika Football News ankor enn fwa. Sa fer plizier fwa deza ki ou reponn prezan. E zordi, se enpe spesial parski ou dir mwa, par rapor a tou le kritik, tou bann zafer koumsa, ou anvi zordi vinn eklersi enpe le soz, pou reponn enpe kestion, enpe kestion piblik osi, ki pou poze boukou kestion par rapor a Samir Seoubah. E zordi, nou dir, ok, Mwa, mo pou vini zordi, an mod, mo pa met okenn dimoun pou vinn, kouma dir, vinn interonp ou zordi dan bann zafer ki ou ena pou dir, parski ou kone, ou ena boukou kiksoz a dir. E vwala, se Mister Yatin, Yatin ki rezwenn nou, kouma mo dir zot o debi, ki pou vinn rezwenn nou lor plato, se Yatin ki an plas. Alor, Mister Samir, san pli tarde, parski nou kone kot ena boukou dimoun ki pe atann nou zordi. Nou isi Mika Football News, nou fer bann ti resers, nou fer bann ti resers par rapor a ou oparavan, e nou gagn bann ti interview, nou trouv ou mari kontan kan ou ti eli prezidan de la MFA, kouma ou pe fer bann interview, tre dinamik, tre anvi fer kiksoz pou le football lokal, et cetera. Me ki'nn arive enn kou, Mister Samir, kouma dir, nou trouv ou isi ki ena bann kritik ki vini apre, kouma dir, ou isi ou'nn gagn bann konplikasion, et cetera. Kouma sa lamour la, ena inpe, kouma dir, mwa, si enn zafer ki, kouma dir, ou'nn gagn, eski ou'nn inpe degoute par rapor bann kiksoz ki ou'nn viv kan ou'nn rant dan sa domenn la? Anfin, bon, rebonswar tou bann kamarad e osi, kouma mo dir zot, Mika, mersi boukou ki zot donn nou lasans, bann dimoun ki dan le domenn di spor. Ok, kouma zot kone, pena, pa preske ena okenn platform dan Moris kot nou, nou kapav exprim nou. Mo pa kone si pa zot inn gagn lokazion, si zot swiv enn tipe lapres a Moris, ena zis kritik dan Moris. Nanye seki ou fer pa bon isi. Ou konpran? Be, nou bann kamarad ki, nou dan bann federasion, ke se swa bann zwer de foot, ke se swa bann dirizan, pena enn platform kot nou kapav exprim nou. Kot nou kapav exprim nou pou dir vreman ki pe pase. Ou konpran? Ena, parfwa, ena bann rezo sosio kot zot met bann comment, kan ou vini, ou vinn rektifie seki zot pe dir, ou vinn amenn bann prev a lapwi, ou vini, zot blok ou, zot retir li, ou konpran? Zot met zis seki pler zot. Bon, li koumsa, nou pa kapav al inpoze, parski pa nou platform, li pa nou. Ok, bon, pou dir zot, zis pou dir zot ki, bon, football, se enn zafer ki atir lapasion. Mo kone, tou dimoun kontan football. Tou dimoun kontan football, tou dimoun, zot ena pasion, zot ena pasion football dan zot. Ok, e Samuel Soba, se enn dimoun ki li osi, li zwe football, li osi ena pasion football dan li. Ok, bon, a la baz, mo ti ena enn lekip, ok, le Cercle de Joachim. Ok, mo deside enn zour ki, vwala, bon, depi lontan, mo la, me selman toultan, mo ti backstage dan Cercle de Joachim. Ok, e apre enn moman, bon, ena de trwa dirizan ki apros mwa dan la MFA, e zot dir mwa, bon, vinn delavan, vinn donn enn koudme, tousa. Bon, mo vini. Mo vini, mo koumans donn enn koudme, ok, e bon, par laswit, apre, ena bann kamarad ki la, ki propilse mwa devan, dir mwa al devan, nou anvi ki twa to vinn met, to amenn bato la, to amenn nou, to amenn nou lekip, ok. Mo met mwa volonter, mo port mwa volonter, e mo vini, mo vinn la, nou al dan premie eleksion, bien bon, gagne, ena boukou plan ki ti pou met an plas, ena boukou kiksoz ki nou ti anvi fer, kouma zot kone, trwa lane, nou ena football profesionel dan Moris, se Samuel Soba ki amenn li. Ok. Inn koumanse, inn esey fer bann kiksoz bien. Ou konpran? Nou esey, nou gagn sponsor, enn dimoun ki vini, la, inn inzekte larzan pou fer le football profesionel. Li deroule pandan 3 an, li ti ase korek, kot bann zwer ti pe gagn lapey korek, ki zot pa ti pe bizin travay, ki zot ti ase korek. Pa dir ki li enn lapey ki kouma bann Eropeen gagne, oubien dan bann lezot pei kot football profesionel, non. Me selman ti ena enn debi, enn debi football profesionel, pou gagn bann saler ki, vwala, ki ase korek pou bann la viv. Ok, me par laswit, apre, nou kone ki ena boukou bann kontrint ki arive e nou bizin retourn a lamater, a lamateurism. Parski, kifer, se ki football, seki nou bizin konpran dan Moris, okenn lekip football, li pa profit making. Se enn asosiasion. Se enn asosiasion. Ena boukou dimoun ki panse, bon, parfwa mo tann bann zwer dir, wi, nou bizin fer, nou bizin mont enn group, nou bizin fer bann zafer, nou al delavan, mank bann dirizan. Me football pa gagn profi dan Moris, pa fer profi. Kan ou get enn lekip football mem, li pa kapav asosie li avek Registrar of Company. Parski nou pa enn konpagni, nou pa fer larzan. Nou sou le Registrar of Association. Le Registrar of Association, savedir nou pa fer okenn profi. Larzan ki nou gagne, nou partaz li, ok? Parfwa arive, ena boukou bann lekip, zot retrouv zot avek bann gro det, kifer, parski ena boukou bann dirizan, zot gagn bann fasilite ek bann magazin, ek bann lizinn, kot zot fer bann lekipman, kot zot aste bann lekipman, soulie, bann zafer koumsa, boul football. E apre, ariv enn moman, enn sezon, de sezon pase, zot retrouv zot, kouma dir, zot koumans rant dan bann det, parski, bon, zot la, zot bizin pey zwer, zot pran langazman ek enn bann zwer. E kouma ou kone, le football, ena, nou pa enn gran lamas zwer, se enn mas bien restrin. E bon, seki met for, gagn for. Enn lekip, li vini, li propoz enn zwer, vwala, mo donn twa sa, zwer la, li vini, li sign ar lekip la. Ok, enn tipe koumsa. Me par laswit, bon, mo seye, pou fer zot konprann zafer, se ki la MFA, li pa apartenir a Samuel Soba. La MFA, li pa apartenir a Samuel Soba. La MFA, ena 19 dimoun ki eli avek la Samuel Soba. Ena 19 dimoun ki form parti dan enn komite direkter. Se pa Samuel Soba. Samuel Soba, se enn vwa. Se enn vot. Ena deryer, ena 19 dimoun ki form parti dan enn komite. Ok, e kan boukou fwa mo get bann rezo sosio, mo trouv bann dimoun koze, tou zafer Samuel, Samuel, Samuel. Samuel, li tousel, li pa kapav, kouma dir, li pa kapav ni fer mazik, ok, e ni li kapav pran bann desizion pou ki dimoun vinn dir, parski si Samuel kapav pe vini avek enn lide, mo dir, wi, sa, deryer ena 18 dimoun ki kapav kontredir mwa. E kouma zot kone, lamazorite touzour li prime. Ok, vwala enn tipe kouma le football marse. Bon, nou vini ek bann lide, ena boukou lide ki vini, ena bann lide ki amene, ki inn gagn soutien, ki inn pase, ena bann lide ki vini, ki ou pa gagn soutien, ki pa pase. Ou konpran? Parski petet lide la, li bon osi, me li pa aranz tou dimoun. Ou konpran? Exactement. E kan enn mazorite li la, li dir ou, bizin al dan sa direksion, bizin al dan sa direksion. Ok? Sa, se enn zafer. E Samir, mo kapav poz enn ti kestion lor la, Samir? Wi, wi, a tou. To kone, to pe dir mwa, mo toutafe dakor ar twa, to pe dir mwa koumsa, we, dan enn sans, to register avek Register of Association, to pa form parti dan Register of Companies, alor ki to pa profit making. Nou dakor lor la? Me selman, to pa le sel asosiasion o mond ki koumsa. Tou asosiasion, hein, kouma mo pe dir, sa to Non, non, atann, atann, atann. Fode pa nou konfonn la. Mo pa pe koz la MFA la. Mo pe koz bann lekip football. Pa la MFA, non. Nou pa melanz le soz. Ok, mo pe koz bann lekip football. Mo pa pe koz lasosiasion, lafederasion. Mo pe dir, ok, non, non, se sa, se sa. Bon, vinn ti eklersisman. Parski les nou met sa an kontex. Parski, atann, zis pou explik zot enn zafer, kouma enn tipe football ti marse. Ziska an 99, petet zot, mo pa kone, sipa zot pou kone, zot inn swiv football enn tipe, mo trouv zot ase zenn. Petet zot pa pou ena enn lide exakteman seki ti pase. An 99, ti ena enn bagar apre enn match football, Scout Fire, ok, kot ti ena disorders dan pei, e kot zot kone seki inn arive, bon, seki inn arive, mo pa pran dan le detay. Ok, football inn arete, football inn arete pandan enn moman, kot mem Moris inn bizin al zwe so bann match internasional a La Réunion, tousa. Ok. Me kan nou get enn tipe football a sa lepok la ek football zordi, se enn mond de diferans. Kifer enn mond diferans, se ki mwa, mo ti enn fans enn lekip a lepok, mo sit li, hein, mo ti enn fans Scout Club, ok? Mo ti pe al get football, mo al get football, mwa, dirizan Scout Club a lepok, la MFA vann enn biye avek lekip, ti pe vann tou biye ar lekip la, li vann tou biye pou sa match la avek lekip, lekip vann sa avek nou. Ok? Le biye ti fixe, mo pe dir, mo pe koz 25 an de sela la, mo pe koz 25 an de sela. Le biye ti fixe a 100 roupi par la MFA, enn lexanp, ok? Nou, nou ti pe pey 200 roupi. 100 roupi rant direk dan lakes klib. E mo pa pou bizin dir zot a lepok komie dimoun ti pe vinn lor stad, kan ti ena Scout, Cadet, Sunrise, Fire, minimum 5000 dimoun. Ok? Si nou kalkil li, zis seki lekip gagne, ok, nou pran li 5000 dimoun, mo pe dir le minimum la, ena match ti ena 10 000 dimoun. Mo pran le minimum 5000 dimoun, enn match zwe, imazinn ou, li fer ou 500 000 roupi ki rant direk dan lakes klib. Dan enn mwa, ena kat match. Dan enn mwa, ena kat match. Imazinn zot kat match, nou miltipliye par sa, savedir enn lekip, a lepok, li ti kapav pe gagn dan le 2 milion roupi par mwa pou li zere. E lor enn sezon, imazinn zot komie li fer. Ouais. Non, non, mo dakor a sertin pwin ar twa, me selman les mwa aport enn ti eklersisman. Kan to pe koz lane 99, se lane kot mwa, mo ti pe zwe, pandan, mo ti pe zwe, dayer, mo ti pe zwe Junior Scout an lane 85, 94, 95. Ok? E les mo dir twa, sa ki to pe dir mwa, mwa, mo'nn konn dimoun ki al met lake devan Stad George V, mo'nn konn dimoun ki al met lake Teat Port-Louis pou aste enn biye. Se si to pe dir mwa koumsa, MFA ti pe vann tou biye avek lekip football. Anfin, mo pa tro dakor ar sa, parski mwa, mo'nn al divan Stad George V, mo'nn al aste, mwa. Non, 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 mo pa kone si ou'nn al aste biye Scout, oubien mo pe koz pou Scout. Mo pa pe koz pou lezot lekip. Si ou, bann kamarad, ena boukou bann kamarad ki pe get nou, ki dan letan ki ti la, si ena bann kamarad kapav aport seki mo pe dir, mwa, mo kone mo ti aste biye koumsa. Mwa, mo ti aste biye, mwa, parski kifer, a lepok, bann manm Scout, zot mem, zot ti deside ki, vwala, nou pou amenn enn plis, koumadir, pou lekip. Mo pe dir zis seki anplis ti pe gagne la. Mo pa pe dir ki seki ti pe aste lor gise. Ena kart ti pe aste lor gise, parski tou kart. Fer kouma dir demin, mo pran lexanp. Scout zwe kont enn lekip Fuel. Me Fuel osi ena so par biye ki li gagne. Me so par biye, Fuel pa pran biye la, li, parski li met biye la pou vann lor gise. Ou konpran la? Li met biye la vann lor gise, li, parski li pa aste li, bann gro lekip ki pe aste biye la. Ou konpran la? Me Fuel, li pa pou mete, li met li la. Aster fer kouma dir enn final. Sa osi, ou konpran, bizin partaz tou. Ena de lekip ki zwe, pa enn sel lekip, zwe, mwa, mo pe dir pou enn lekip. Ou konpran? E sa, se enn larzan ki zot ti pe gagne over and above ki larzan ki ti pe rant dan lakes la MFA, ki la MFA ti pe done apre. Wi, se sa, parski alepok, la MFA ti pe donn bann lekip enn parti reset ki zot gagne. Mo pa pe koz reset ki la MFA ti pe done a mwa. Mwa, mo ti panse ki to pe dir ki ena enn reset de match, to donn lamwatie Fuel, to donn lamwatie Scout. To konpran? Non, sa se lafederasion ki deza pe fer li sa. Mwa, mo pa pe koz sa, mwa, mo pe koz over and above. Sa ki to pe koze, twa, to pe dir koumsa, petet Supporters Club Scout, li pe vann so biye 200 roupi. Exactement, exactement. Se le Supporters Club ki pe fer. Ok, ok. At least nou kler lor la. Se le Supporters Club ki ti pe fer. Alor, wi, sa nou res touzour sur le sujet, Mister Samir, kouma nou dir o debi, kouma nou pe dir mwa, par rapor a bann kritik ki nou fer fas. Se pou sa ki zordi, ou ena anvi, kouma ou kone, mo dir sa tou bann invite ki vinn lor plato isi, tou seki ou dir lor plato Mika Football News, sa n'engage que vous, hein, sa n'engage que vous. Mo pran lantier responsabilite de tou seki mo avanse, e tou bann dokiman ki mo met an plas, mo pran lantier responsabilite bann reprezay, pa de problem. Ou dir mwa, Mika, ena bann dokiman ki mo anvi fer montre o piblik osi, ki bann la kapav gagn bann eklersisman bien kouma bizin lor la, ki bann la osi kapav trouve ki pe pase, e kot sa ou pe rod montre, kot defwa ou pe trouv zis kritik, Mister Samir Soba, Mister Samir Soba, Mister Samir Soba, alor kot, normalman la, ena dimoun ki pe anvi konpran, ena dimoun ki pa anvi konpran dan seki ou pe dir mwa. Eski ou pe dir mwa, parski ena defwa ou pe amenn tou prev ki pe bizin, me kanmem sa dimoun li pa pe trouv sa, kwa. Voilà, ena dimoun ki zot ouver zot lizie, zot trouve, zot konpran, ena dimoun ki pa anvi konpran, ki li pa pou konpran zame. E mo pa kapav obliz li pou konpran osi. Ou konpran? Zis pou dir ou ki, zis mo dir ou enn tipe kouma lafederasion marse. Apre, ena bann dimoun ki zot vinn la, zot vinn amenn zot servis o nivo de lafederasion. E nou, nou laport li ouver, nou ouver laport, voilà. Ena bann kiksoz. Kone enn prezidan, li pa kapav fer tou, li bizin koudme tou dimoun. Amwa tousel, football imans sa. Petet ena dimoun pa realize, zot panse ki li enn zafer, li enn ti federasion, li mari tipti, mari fasil pou zere, li enn zafer imans sa, bizin koudme tou dimoun. Ou konpran? Parfwa, ena bann dimoun ki vini, zot vini, zot amenn zot servis o nivo de la MFA, zot dir ou, voilà, mwa, mo kapav fer sa. Ok, ou ouver laport, ou fer bann dimoun la rantre, e alafin, ou trouve ou desi. Parski seki ou ti pe expect, pa li. Mo pou pran lexanp, parski zis kouma dir sa, depi enn moman, dimoun la, li tape, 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 ariv enn moman, ou krwar ki ou gagn degou. Ou kapav les enn dimoun fer li, parski ou pa anvi rant dan bann konfli ek dimoun. Mwa, e mo pa dan sa model dimoun la, mwa. Si zot inn remarke, mo pa pou vinn dan bann, pa mo labitid sa, pou vinn dir, pou vinn zistifie seki dimoun dir. Mo les zot koze. E pa mo labitid osi pou pourswiv dimoun, pa dan mwa. Zame ou pou trouv mwa al met kes, pa kont ki dimoun, non, pa, me selman kan li konsern mwa personel, mo aksepte li. Me kan li konsern lafederasion, lafederasion pa apartenir a Samir Soba. Alor, ena bann plas kot enn desizion kot bizin pran an ekip, voilà, enn desizion global ki pran e ki al de lavan. Mwa, zot kone, avek enn komite. Voilà, exactement. Dernierman, ti ena enn kamarad ki ti lor zot plato. Ti ena enn kamarad ki ti lor zot plato, an la personn de Jayus Rampadarat, ok, ki linn avans boukou bann kiksoz ki li tret mwa voler, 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 li ale mem, me mo pa gagn konpran, eski ou dir li verbalman, ena dimoun krwar dan seki zot tande, ena dimoun trap tande, ok? Me mwa, kan mo pa pou tret misie la voler, mwa, a okenn moman. Zis mo ena bann prev a lapwi, mo pou amenn li, mo pou montre li nwar sir blan. E apre, dimoun la, li, si kouma dir li trouve seki mo pe dir ek seki mo pe prouve, li fos, mo'nn magouye, ena bann instans ziridik kot li kapav pran mwa, li amenn mwa lakour, li amenn mwa lapolis. Mo pena okenn problem, mo pou asime. Mo pou asime, mo detakse tou dimoun de sa, mo pran lantier responsabilite de tou seki mo pe vinn dir e de tou seki mo pou vinn prouve. Ok? Ok. Zis pou dir zot. Enn ti kestion, Mister Samir. Donk, kan ou pe dir bann dokiman la, ou pou amenn sa, kot sa ou pou amenn sa? Isi dan Mika Football News oubien dan Non, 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 dan lakour, kot sa? Petet Mika kone, mo'nn avoy kot li tou bann dokiman ki mo pe dir. E ofiramezier ki mo pou koze, ofiramezier ki mo pou koze, mo ti kontan si zot prezant bann dokiman la, dimoun lir li, e li pou res lor zot paz la, dimoun kapav ale vini lir li, bann dimoun ki mo pe koz ar zot osi, zot kapav inprim li, zot al delavan ar mwa, zot fer bann pourswit, si seki mo pe pibliye, li fos. Mo pena okenn problem ladan. Ok. Ok? Ok. Zis pou dir zot, vwala. Alor, ki premie pwin ki ou anvi koze, misie Samir? De Drwa TV, kot misie Darius Rampadarath pe dir ki wi, li ena enn konpagni. So konpagni, se enn konpagni ki fer lapiblisite. Ok, zis pou dir zot, se ki misie Darius Rampadarath, li ti apros lafederasion, mwa personelman. Ok? Li ti apros mwa an zilye 2018. Li apros mwa an zilye 2018, e vinn dir mwa, vwala, ki li, li anvi gagn drwa TV de la MFA. Li pou difiz bann match an direk, ok? Li pou difiz bann match an direk, e ki dan premie lane, li pou ase difisil pou li, pou ki li donn enn reset la MFA pou partaz a tou bann lekip, ok? E nou, nou trouv enn konsansis avek li, parski ti enn kontra ki nou ti signe ant triparti, la MFA, la MBC ek Sport FX. Ok? Zis pou dir zot ki, kan misie Darius apros nou debi zilye, nou donn li nou lakor verbal, ok, ou kapav al delavan, nou pou dakor. Nou fer enn komite, nou aprouv li dan enn komite, vwala, nou pou donn sa dimoun la. Misie Darius Rampadarath, pou dir bien. Samir, Samir, mo kapav aret twa lor la, enn ti zafer, mo letan, hein. Anfin, mo zis amenn enn ti zafer, mwa. To dir mwa koumsa, ena enn kontra tripartit. MFA, MBC, FX Sport. Ok? Wi. Nou bizin bien kler, nou doleans, eski li kont FX Sport ouswa li kont misie Darius Rampadarath, sorry. Parski li de zafer diferan la, hein, tou dimoun bizin bien kler lor la, ki, kan nou pe koz avek enn dimoun, avek kan nou pe koz avek enn konpagni. Enn konpagni dan term legal. Yakin, mo pe vinn lor la, la, Yakin. Ok, se sa, mo pe dir sa parski nou pe koz Darius. Wi, ok. Ok. Vwala, misie Darius Rampadarath, ok. Li vinn zwenn mwa, ok, nou fini deal tou zafer tou, nou pas dan enn komite, ok. Misie Darius Rampadarath, li al anrezistre enn konpagni le 17, mem ane, le 17, savedir get nou debi zilye, le 17 zilye, li anrezistre enn konpagni o non de Sport FX. Ok? Ok. Li apros nou ankor, nou gagn boukou bann reynion, kouma sa pou deroule, tou sa, ki li, vwala, li kapav difiz bann foutbol la lor la MBC, ok? E ki vi ki nou, li ti ase konplike, parski nou ti pe bizin pey la MBC alepok pou difiz nou bann foutbol. Misie Darius vini, li propoz nou sa, e par laswit, mo dir bien, lasosiete Sport FX. Ok? La, mo pran li apartir le 17 zilye, mo ale, mo koz lakonpagni Sport FX. Parski nou, nou konn Sport FX, nou konn misie Darius Rampadarath. Nou deal avek li avan, par laswit, li vinn prezant nou enn konpagni. Ok. Nou deal avek zot, nou al delavan, ok, nou al delavan avek Sport FX, ok, ki nou sign enn kontra. Bon, mo ti avoy zot kontra la, si zot ti kapav montre kontra la, e mem ki, seki mo pe dir, ki kan lasosiete, parski misie Darius Rampadarath, li dir ou so sosiete pena nanye a fer avek le foutbol. Zis pou montre ou ki lasosiete inn emann apartir desizion ki le komite inn pran, le komite direkter de la MFA inn pran, pou donn misie Darius Rampadarath le drwa TV, ki par laswit ki Sport FX inn pran nesans. E se par la ki nou, nou sign avek zot enn sa tripartit ant la MBC, Sport FX e la MFA. Ok? Pou bann drwa TV. E kouma, wi. Ok. Non, non, mo pe dir ou zis ki Gauthier ankor pe, César pe tann enn tigit pou li load, ou kapav kontign koze, dokiman la pe tann enn tigit pou li load. Wi, wi. Non, mo pe zis dir ou sa, par rapor, wi. Ek par laswit, ki arive, se ki, vwala, ki lor nou kontra, kouma ou trouve, si ou lir li, misie Darius Rampadarath pran bann langazman avek nou, lasosiete Sport FX, ok? Parski nou pa kone kisannla ki direkter ladan, nou gagn zafer sa avek sa misie, ok? Li vinn la, li pran bann langazman, dapre le kontra, ki li pou difiz cinq match tou le semenn, cinq match Super League tou le semenn, sur televizion lokal ki la MBC, ok? Par laswit, eski se sa? To kapav zoom enn tigit, Gauthier, silteple, to kapav zoom enn tigit, si posib. Mo pa kone si to kapav zoom li, hein. Ah, eski se sa dokiman la ki ou pe koze la, misie Samir? Exakteman, exakteman, se sa dokiman la. Ok. Ok. Li pa pe kapav zoom li, li pa pe kapav zoom li, me bon, ou kapav explike touzour, explike touzour, wi. Ok. E kouma zot pou trouve lor la ki ena cinq match tou le semenn ki Sport FX sipoze difize lor latele nasional ki la MBC. Ok? E osi, kouma pou trouve, le premie lane, nou dir li, li stipile bien dan le kontra ki li donn nou 0 roupi, la MFA, ki nou sipoze partaz avek bann lezot ekip. Me kan ariv deziem ane, ok, ou pou trouve la ki, apartir la, se la ki Sport FX pran nesans. Lor deziem ane, li mete bien ladan, le premie lane deza, li pa respekte le cinq match. Bann kamarad ki dan Moris, zot pou kone, a okenn moman dan Moris, inn gagn cinq match Super League ki'nn difize a latele nasional. A okenn moman. Premie lane mem, li pa respekte sa bout la ladan, ok? Nou apel li, nou koz ar li, nou trouv enn konsansis, li dir nou, ok, pa de problem, sa lane la inn extra difisil, bien konplike, ok? E ki li pa'nn kapav fer li, deziem lane, lor deziem lane, li pou fer. Ok, nou atann deziem lane. Deziem lane koumanse, ok, ki parey, pou koumanse, ki a okenn moman, li pa resi difiz, nou sanpiona large pa resi difiz sink match lor latele, ok? E par laswit, ki arive, nou gagn bann sosiete ki apros nou, ena enn sosiete ki, mo sit li, Omnibox, li avoy nou enn mail, li avoy nou bann dokiman, kot li dir nou koumsa ki nou la MFA, lor nou infrastriktir isi, parski bann zwer foutbol pou kone, alepok, tou match ti pe zwe a la MFA. Vi ki ti pou ena Jeux des Îles, tou bann stad ti ferme dan Moris, ok, pou bann renovasion, pou organize, pou tousa, pou Jeux des Îles. Ok. Nou zwe enn sanpiona net isi a la MFA. E met bann lalimier, ti pe bat scaffolding, ti met boukou zafer, ok? Se Omnibox ki ti gagn kontra la avek Sport FX. Me li lor linfrastriktir de la MFA. Ou konpran? Kan enn problem vini, enn zour, nou la, nou trouv enn bann dimoun pe mont lor kolonn, pe koumans tir lalimier, pe ale, pe koumans kas scaffolding, pe ale. Nou apros bann dimoun la, parski li apartenir a la federasion, linfrastriktir. Kan li la, li pou nou. Se la ki bann la koumans dir nou, vwala, sa bann zafer la nou mete, zame pa'nn pey nou, e kouma mo'nn avoy zot bann resi la, kouma zot pou trouve ki a okenn moman, ena enn montan, mo krwar apepre 700 000 roupi, si mo pa tronpe, ki Omnicane pe reklam la MFA, ok, parski zot vinn tir lor nou infrastriktir, alor ki se misie Jayesh Rampadarath ki'nn pran langazman avek Sport FX pou pey zot. E la, nou retourn dan enn sitiasion ase kokas. Nou retourn dan enn sitiasion ase kokas, ok? E la, nou apel li, nou negosie avek li, nou dir li, vwala, vi ki li'nn deza fini met li la, ki li deza la, lor nou infrastriktir, nou dir zot, kouma, nou dir Omnibox, ok, be, nou ava trouv enn solision, nou ava pey zot, nou, parski zot inn deza fini met li lor nou infrastriktir, ok, ki nou pou pey li, nou. Nou pou pey, nou bizin peye parski li'nn fini met li la. Olie li pou al tir li, li pou kas li, nou dir li, ok, nou trouv enn konsansis avek li, nou pey li. Dakor? Dakor, lor sa zafer la, ok. Nou apel ankor misie Jayesh, parski nou pa konn okenn direkter, nou konn zis li. Nou apel li ankor, nou dir li, ale, vwala, ena tel problem. Si sa pou kontigne koumsa, nou pou aret sa, nou pou aret sa kontra la avek twa, parski to pa pe respekte kontra la. Premie zafer, to ti bizin difiz sink match foutbol sak semenn lor latele nasional, pa pe arive. Deziem zafer, to'nn met bann zafer ki la, bann dimoun la pe vinn reklam nou, e kot ena bann dimoun pe dir mem zot pou al delavan, kot zot vinn bann mizandemer lor lafederasion. Ok? Ok, li dir nou, ok, li pou regle problem la, tel, tel zafer. Ariv enn moman, apre, nou kontigne, kot zot pou trouve osi ki ti ena enn lekip ki ti la, ki se zot ki ti pe pran tou bann zimaz, ki par laswit ti pe donn la MBC pou difize. Bann la ti enn sosiete de prodiksion, ok? Ena papie la osi ki mo'nn avoy zot, kot bann la osi, a enn moman, zot vinn apros nou. Zot dir nou, kouma, pa lozik sa ki nou pe pran foutbol, parski bann la ti deza instal tou zot bann lekipman isi, dan lafederasion, e ki ti pe pran bann match isi. Kot zot vini, zot dir nou, kouma, li pa lozik sa ki zot inn met zot bann infrastriktir la, ki zot pe pran foutbol la, zot pe donn a Jayesh, ki foutbol pe difize lor televizion nasional, e ki zot pa pe et peye, ki ena enn montan ki dwa zot, ki apepre 3 500 000. E la, nou retourn dan enn sitiasion mari kokas. Nou retourn dan enn sitiasion mari kokas. Sa, zot pe reklam sa la MFA, sa kas la. Parski zot la, zot inplante isi, zot. Zot inn met tou zot lekipman isi. Ok, zot pe vinn dir nou ki, vwala, zot inn pran drwa dimaz, se misie Jayesh Rampadarath ki'nn apros zot, pa nou, zot kone sa, zot kone. Me foutbol, sa apartenir a ki? A la MFA. A la MFA. Ki foutbol ki zot pe difize? Zot pe difiz foutbol la MFA. Ou konpran? Se la foutbol la MFA ki zot pe difize. Se bann lekip de la MFA. E la, a se moman la, nou asize, sa se enn mizandemer ki sa sosiete la, kouma ou trouv li lor la, li met sa, li met enn mizandemer. Ou konpran, pou sa montan ki mo pe dir la. Ou konpran, ou trouv li lor la, li kler, ena enn lot paz osi sa. Ou konpran? Ki zot vini, zot met enn mizandemer. A se moman la, nou ki nou fer, nou, pou nou kapav kouver nou la MFA, nou osi, nou get nou mem de lwa, nou met enn mizandemer kont Jayesh. Nou met enn mizandemer kont Jayesh e Sport FX, ki vwala, ki to pa'nn respekte foutbol, ki sa bann dimoun la pe vinn reklam nou, ena enn pe reklam nou preske 700 000, lot pe reklam nou ziska 3 500 000. Ou konpran? Nou apel li, nou dir li, vwala li koumsa. La mem ki, koumadir, koumans ena enn bagar, koumans ena enn bra de fer ant la MFA ek Sport FX. Se koumsa ki sa koumans kre. Ou konpran? Me Samir, Samir, wi, dan tou sa la, mo pe tann zafer, li korek, to pe eklersi nou lor bann zafer koumsa, mo mari apresie sa, li donn nou tou enn enn limaz ki'nn pase. Me selman, kan mo pe get ladan mwa, hein, zame pena personn inn apros la MFA, inn dir la MFA, to dwa nou kas. Dimoun inn apros twa, inn dir twa ki Sports FX dwa kas, ouswa pa'nn onor sa, pa'nn onor kontra ki li'nn ena. Mo pa trouve, la kot li ete, dan term legal, ena enn zafer ki apel privity of contract. Savedir ki nou kat isi la, mem twa, nou tou, nou pa kone ki'nn pase ant sa konpagni Lightning la, Yatin, Yatin, Yatin. Ok, ale. Mo panse pou koumadir Yatin, li pa tro koup mwa. Zot bizin donn li bann dokiman la, parski ena bann mail ki esanze sa. Non, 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 ena bann mail ki esanze sa. Mo ena tou dokiman devan mwa. Lor Omnibox la, ena enn mail ki esanze sa. Kot Omnibox pe explik la MFA. Wi. Li noir sur blanc sa. Li bon si zot kapav pibliye sa osi, kot li pe explik la MFA ki vwala, ki nou, parski li lor nou infrastriktir. Wi. Li lor nou infrastriktir. Pe inport kisannla ki met li, pe inport kisannla ki apros zot, kan li vinn tire, li vinn tir kot nou. Wi, me selman, ena enn zafer ki dir, si twa, to pa donn lotorizasion dimoun rant dan to property pou tir kiksoz, pou met kiksoz, to ena to full drwa, lalwa trespassing apply. To kapav dir sa boug ki pe vinn tir to lalimier la, to pe trespass kont mwa, to ena enn problem, al deal avek Sport FX, pa vinn deal ar mwa. Sa, par la swit, kouma mo'nn dir taler la, petet ou pa'nn swiv mwa lor la, par la swit, se seki nou explik Omnibox, ki vwala, ki ou ena enn deal avek Sport FX, ou deal avek li, ok? Kan inn arive ki sitiasion la inn vinn konplike, ki li'nn amenn bann prev, li'nn vinn montre nou ki vwala, li ena so bann resi, tak, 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 ki li'nn met sa, li'nn aste depi Lasinn, li'nn pas komann, tak, tak, ki li'nn amene, li'nn met la. A se moman la, nou, nou bizin dir li, ok, pena problem, nou aksepte, nou pou pey li, vi ki ou'nn deza fini met li, parski kan li met li, Yatin, kan ti met li, nou ti la. Kan ti met li, nou ti la. Nou rekonet ki sa konpagni la inn mete, parski kan li mete, li vinn parey kouma ou'nn dir, kan li vinn met kot nou avek nou lotorizasion. Nou donn Omnibox lotorizasion pou vinn met kot nou. Parski li nou property sa. Fode nou donn li lotorizasion. Wi, me kisannla ki'nn contract Omnibox? Se pa twa, pa MFA ki'nn contract Omnibox. Vwala, exakteman. MFA. Non, se sa mo pe demann twa. Kisannla ki'nn contract Omnibox? Omnibox a été contacté par Sport FX. FX. Vwala, pou vinn met, Omnibox pa kapav mem, Jayes kontakte li, li pa kapav vinn met enn zafer kot mwa san mo lotorizasion. Wi. Demin ou dir mwa koumsa, ou pe aste enn lili, non, non, ou dir mwa, mwa anvi vinn met li dan mo lakaz. San mo lotorizasion, pa kapav rant met lili la dan mo lakaz. Fode mo dakor. E kan mo pe dir ou, wi, mo dakor, se ki mo kone dimoun la, vwala, ou sorti tel konpagni, ou pe vinn kot mwa, ou pe vinn met zistwar la kot mwa, mo aksepte. Me selman, mo Aster kan ou pe vinn dir mwa, ou pe vinn tir li. Ou pe vinn tir li. Mo deza kone mwa, fode pa mo deklar koumadir mo pa kone, mo kone kot zistwar la sorti. Ou konpran la? Mo kone ki li sorti pou. Wi, mo dir enn zafer, Samir. Mo kapav vinn met lili la dan to lakaz. Si nou ti pe dormi ansam, sa kontra ki dir twa koumsa MCB, MBC, Sport FX, MFA. Touletrwa pe dormi ansam la. E aster la ki fer, atann, aster ki fer mo pe dir twa sa. La, kan to pe dir mwa koumsa, eski sa kontra la, eski sa kontra la, eski sa kontra la, se sa de sosiete la, li Omnibox la, eski dan sa kontra la, eski se sa de sosiete la ki dir bann la vinn met li, oubien se Sport FX ki dir bann la vinn met li? Mwa, mo trouv sa koumsa, mwa. Ena enn proze ant MFA, Sport FX ek MBC, ok? Sport FX pou sa proze la al de lavan. Yatin, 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 Yatin. Ekout mwa, ekout mwa. Yatin, pa melanz bann zafer, pa melanz bann zafer. Non, non, mwa, nou ena enn kontra ant trwa parti pou difiz football, pa pou vinn met kiksoz lor terin. Nou pena kontra la, nou pa melanz bann zafer. Pa melanz zafer, par rapor a la MBC, MBC, li pena, li zis pe donn limaz la, li. Exakteman. Mem la MFA, mem la MFA, nou pa pe dir li al met lalimier lor la, li anvi vinn met lalimier. Ou konpran la? Fode pa nou melanz bann zafer. Fode, parey kouma kan nou donn li drwa TV. Nou pa dir li pran enn sosiete, amenn zot la, vinn inplant zot isi pou pran zimaz, pou donn la MBC. Nou, nou pa konn sa, nou. Nou, nou konn zis, to'nn pran zistwar nou, alafin de lazourne, to bizin difiz sink match, to bizin donn nou 2 milion roupi pou nou partaz ek nou bann lekip. Sa nou tou nou kone, nou. Nou pa bizin konn plis ki sa, nou. To kone, mo, mo pa bizin konn plis ki sa, nou. Wi. Mo pa tro konn inpe bann lozistik dan broadcasting. Me selman kouma enn layman, mo pe assume, si enn boug anvi fer enn bon difizion, si to dir mwa kot to terin ete, lighting pa korek, pena ase bon lalimier, pena ase bon lekleraz, me se enn zafer normal ki enn sosiete ki pe anvi fer enn Enn bon broadcasting, gete, gete. Mo met enn lalimier la. Voilà, exactement. Ou pe dir tou ou mem la. Ou mem ou pe dir tou la. Non, me sa, mwa, mo donn twa drwa TV. Apre, seki to anvi fer, pa mo problem sa. Kouma to anvi difiz li? To anvi pran li dan telefonn, to difiz li. To anvi pran li bon zimaz, to difiz li, sa pa mo problem sa. Fode pa mo rant dan problem Omnibox, mo rant dan problem ki li ena amenn enn sosiete la pou vinn fer prodiksion, pa mo problem sa la, mwa. Mwa, mo konn enn sel zafer, mwa. Li, li pran zimaz, kouma li pran zimaz la, pa mo problem. Li bizin, li pran, li dakor pou pran mo drwa TV, li pey mwa mo 2 milion ki mo bizin partaz avek mo bann lekip nasional, ok? E ena, kouma mo dir, zafer, ena sink match ki to bizin difize tou le semenn. A okenn moman to respekte sa. Ki mo bizin fer? Mo retir kontra la. To pa pe respekte mo kontra. Pou mwa, li koumsa, li. Mwa, an term legal, li. Lor la, mo dakor ar twa, Samy. Mwa, mo pe dir kan nou pe koz Omnibox, ki pena okenn privity of contract, nou pa kone ki'nn pase ant li avek so sosiete, nou pa kapav vinn dir li, e dayer, li pa parmi nou. Dayer, mo pa konn li, mwa, me li pa ar nou la, pou li defann li. To konpran ki mo dir twa? Si, koumsi to pe dir mwa, nou koz lor sa agreement ki ena ant triparti la, ant MBC, Sport FX and MFA, kot deziem lane, li pa'nn pey twa to 2 milion ki li'nn dir twa li pou pey twa. We, nou dakor diskit sa. Me nou pa kapav amenn Omni, nou pran Omnibox, nou Non, non, non. Yatin, Yatin, pa melanz bann zafer, pa melanz bann zafer, Yatin. Mo pa pe gagn konpran, eski nou pe koz, mwa, mo dir ou bien zafer, konpran mwa bien sa. Mwa, mo pe vinn zistifie kifer mo pran mo zistwar avek li. Pou mo vinn zistifie, mo bizin amenn bann prev. Mo bizin amenn bann prev. Dime, ou fer enn emision, ou invit Jayesh Rampadarath pou ou emision, ou dir li amenn Omnibox, mo pena okenn problem, mwa. Omnibox, ou répet seki mo pe dir. Nou les Mister Samir fini explik tou zafer la. Ok. Mo pena okenn problem ansam, mwa. Samir, mwa osi mo pena nanye, mwa mo pe zis. Si ou anvi, ou amenn, dime ou apel Jayesh Rampadarath, ou apel Omnibox, ou invit li osi, li vinn zistifie lor seki mo pe dir. Si zot trouve seki mo pe dir li ilegal, poursuiv mwa, frer, pena okenn problem. Poursuiv mwa, pena okenn problem. Pena okenn problem. Non, nou pa la pou sa. Selman zis, mo bizin zistifie seki mo pe dir. Non, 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 non. Mo bizin zistifie seki mo pe dir. Pou mo zistifie kifer mo bizin pran mo drwa TV ar li, vwala kifer mo pran mo drwa TV. Parski ariv enn moman. Mister Samir, Mister Samir, Mister Samir, ale, sa, sete le premie pwin la, ki ou pe koze lor la, kot ou'nn repran kontak avek Mister Jayesh, ou'nn dir li par rapor a seki sa de konpagni la pe reklam ou larzan, enn pe reklam ou krwar apepre 3 milion, lot la pe reklam 700 000, lerla ki'nn arive apartir de la? Ki Mister Jayesh inn dir? Bon, apartir de la, se la, ena enn bwa de fer ant la MFA e Sport FX, Jayesh Rampadarath, mo redir ankor, parski mwa, mo pa konn Sport FX, mwa, mo konn li, li tousel ti vini, toultan kan ena bann negosiasion, li vinn tousel, zis li met enn konpagni de lavan ki lor papie, vwala, li ti koumsa, ok? Par laswit, ki'nn arive, se zis ki, la ki interesan, ki bizin konpran, kan mo negosie ar Jayesh Rampadarath, kan mo negosie ar Sport FX, Sport FX pena nanye a fer avek Grande Rivière Sud-Est Wanderers, Rasta. Konpran sa bien. Kan mo negosie ar li, a okenn moman li pena nanye a fer li. Par laswit, kan ariv sa problem la, Misie Jayesh Rampadarath ki fer, li rant dan Rasta, li vinn enn manm dan Rasta. Parski nou'nn pran nou drwa TV ar li la. Kouma li kapav vinn difiz football aster? Alor ki ena enn ta sponsor pe sponsor li, kas pe rantre kot li. Li bizin kontign fer zot piblisite. Li rant avek Rasta, li vinn enn manm dan Rasta, e sa, tou seki mo pe dir, zot kapav verifie, pa enn problem sa. Mwa, mo amenn tou prev alapwi, mo pa pe vinn koze, ki mo vinn zis koze pou fer dimoun gagn bon non. Mwa, mo koze avek bann prev alapwi. Par laswit, li rant dan Rasta, ki zot tou kone, kot li'nn dir zot lor zot plato, ki enn manm de Rasta, Grande Rivière Sud-Est Wanderers. Li rant dan Rasta, li fer enn CSR, lor non Rasta, CSR, mo kone Corporate Social Responsibility, lor non Rasta, li koumans ramas kas. Me selman, a okenn moman, kas la pa rant dan Grande Rivière Sud-Est Wanderers. Kas la, li rant dan Sport FX. Kas la, li rant dan Sport FX. Ok? E se la ki misie la, li koumans fer larzan. Kouma li koumans fer larzan? Li koumans fer sa avek drwa MFA inn donn li. Lor ki zafer li fer piblisite? Li pran football lor so telefonn, li difiz li lor Facebook. Ok? Par deryer, li pas bann pano piblisiter. Mo pa kone mwa, se pa so bann sponsor ki ena, li pas sa bann pano la, e apartir la, bann la kontign donn li sponsor. Bann la kontign donn li sponsor, ok? Zistwar la inn deroule koumsa kot nou, alafin, nou pran bann desizion, nou, kouma zot kone, kouma misie la dir zot, nou sispann li. Pa mwa ki sispann li. Parski ou'nn dir gagn drwa fer, parski ou'nn dir gagn drwa fer live, me san ki met bann pano sponsorizasion, bann sponsor deryer, et cetera. Exactement, exactement, exactement. Demin, mwa, Mo ena football, mo pe get mo lekip zwe, mo ena fer enn ti live, mo met lor mo Facebook pou mwa. Ou konpran? Mo pa pe vann bann pano piblisite deryer sa. Mo pa pe vann bann sponsor deryer sa. Mo pa pe rekiper larzan lor federasion football oubien lor latet bann lezot lekip. Se koumsa ki zistwar la pase, parski Rasta pa zwe zis ar li tousel. Li zwe ek boukou lezot lekip. Dan enn sanpiona, ena nef match, ena nef lezot lekip ki li zwe. Kan li pran zimaz la, li pe pran drwa zimaz bann la osi, me li pa partaz kas la ek bann la. Alor ki alabaz, sa kas la ti sipoze et la, sa 2 milion roupi lor deziem lane la, pou partaz ek tou bann lekip ki ena dan le sanpiona. Me ki zame pa'nn arive, parski kas la osi zame pa'nn gagn li. Si seki mo pe dir, misie Jayes pa dakor, ha, li kapav vinn delavan, ok? Li amenn so bann papie ki li'nn pey la MFA, 2 milion roupi. Li amenn so bann, mo pa kone mwa, so bann prev, ki sink match tou le semenn, kouma stipile lor kontra la, ok, ki tou le semenn, li'nn difiz sink match de sanpiona. Me sa, Samir, kan nou pe koz 2 milion, nou pe koz lane 2019, 2020 la. Exactement. Ok. Me eski 2019, 2020, MFA inn respekte tou so bann match, li'nn zwe tou so bann match alapwi kouma ti bizin? Pardon? Savedir tou, eski sezon 2019, 2020, tou fixtures ki ti advertise par MFA at the beginning of the season, avan sezon koumanse, eski MFA inn al alafon, li'nn konplet tou so bann match li? Mo pe zis zwe lavoka di diab la, hein, to konpran? Mo pe poz lakestion. Bann bon avoka di diab. Bann bon avoka di diab. Parski sa zafer la pou kone, sa zafer la pou kone, san et an kontak avek dimoun la, ou pa gagn drwa konn sa ou. Ale, mo vinn lor la, pa grav. Non, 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 mo vinn lor la, pa grav, mo vinn lor la, pa grav. Me nou koz blan lor nwar, mo reponn twa. Non, non, ou mal mo poz mwa kestion la. Mwa, mo pou dir ou bien kouma ou ti bizin poz mwa kestion. Ale, ok. Mwa, la, mo pou dir ou kouma ou ti bizin poz mwa kestion. Ou ti bizin dir mwa koumsa, Samir, eski 2019, 2020, zot inn les Jayes difiz tou match sanpiona? Sa ki ou ti bizin dir mwa. Parski kifer? Non, non, parski, ale, si ou poz mwa sa kestion la, kouma ou pe poz mwa li, mo reponn ou direk. Wi. Ok. Wi, tou match inn ale. 2019, 2020, sanpiona ti termine. To'nn terminn to sanpiona. Se sa mo pe demann twa. Mo pena nanye pou dir twa, mo pe zis dir twa, parski mo kone lalig inn arete aster la, lane dernier, lalig inn arete. Mo enn tipe konfiz kot kan lalig inn arete, kan lalig inn rekoumanse, kan li rearete, to konpran? Se akoz sa mo pe poz twa lakestion. Nou respekte tou nou bann zafer, nou respekte tou nou bann zafer, nou. Apre, kan ena Covid, ena Covid, nou pa kapav fer otreman. Se le gouvernman ki nou demande pou arete. Wi, wi. Me o moman ki nou aret le sanpiona, o moman ki nou aret le sanpiona, Jayes ti deza out, nou ti deza fini donn li so fey de rout, nou ti deza dir li aret pran drwa dimaz la MFA. Parski nou ti deza fini, tou bann dokiman ki mo'nn avoy ou, nou ti deza fini gagn sa bann dokiman la avan, bien avan sa. Wi, Sébastien, Sébastien, enn kestion. Wi, enn ti kestion par rapor a tou seki zot pe koze, anfin, par rapor a seki ou pe koze isi, donk, sa zistwar live Facebook la e tou, e sispansion e tou. Ena enn zafer aktielman an kour par rapor a sa. Eski nou pa pe fer enn contempt of court la, par rapor a seki tou bann zafer ki nou pe divilge isi? Mwa, mo pe dir sa par rapor a, vwala, isi, lekip Mika Football. Vwala, contempt of court la, seki interesan. Ok, ok. La, pou le moman, li pena nanye a fer dan tou seki mo pe dir la. Li pena nanye a fer dan tou seki mo pe dir la. Parski si mo rant ladan, si mo pou al rant dan contempt of court, mo kapav, si misie Jayes Rampadarath pe ekout mwa, ok, si li kapav, vi ki nou pou lor plato, petet, mo pa kone mwa, enn er tan ankor ki nou pou la, si li kapav donn mwa li an ekri, dir misie Jayes Rampadarath, si li pena nanye pou, koumsidire, li pena okenn hidden agenda, li pena nanye pou kasiet, dir li fer enn zafer an ekri. Dir li donn mwa li an ekri, dir mwa li aksepte ki mo devwal tou bann dokiman ki mo ena lor li. So bann bank statement, so bann zafer, ok? Dir li si li dakor, pa de problem, vi ki kouma dir li pe dir contempt of court. Mo pa pou al rant dan bann size la, mwa. Me selman si li anvi mo rant ladan, dir li si li donn mwa li an ekri. Ena boukou kiksoz ki mo kapav vinn prouve. Ena boukou kiksoz ki mo kapav vinn prouve. Parski nou tien a dir, avan ki nou kontigne, Mister Samir, nou tien a dir osi, parski zordi, Biggy, ou trouve, mo pa pe tro, kouma dir, interonp ou, parski, kouma ou demann mwa, Mika, mo ena pou explik bann zafer. Par rapor a sa, kan nou fini explik tou bann zafer la, par rapor si nou, nou ena bann kestion, wi, vwala, pa de problem, pa de problem. Koumsa, parski kouma mo dir, mwa, tou seki ou pe dir, si ou ena bann prev ki ou pe amene, nou, nou pa konn sa bann zistwar la, nou pa konn zistwar misie Jayes ki'nn fer, ki li pa'nn fer, nou pa la pou dir seki Mister Samir Soba pe dir. Vwala, vwala, vwala. Li totally right. E mwa, mo pran lantier responsabilite de tou seki mo pe dir. Non, non, mwa, nou pe dir, mo pa kapav vinn dir osi, kot mo pe krwar misie Samir Soba a 100%, kan li pe rakont enn zafer, mo pe krwar misie Jayes a 100%. Nou, nou la pou ki tou dimoun tande, tou dimoun, nou la pou pret lorey. Normal, si ena bann ti zafer in between, nou pou bann ti kestion, bann ki pe fer, nou pou bann ti kestion, Se pou sa kot mwa, si zot pe trouv nou, lekip, nou pa pe tro, kouma dir, interonp Mister Samir, parski se lademann de Mister Samir kot vinn dir, mo pe vinn la zordi, Mika, avek bann dokiman, avek bann prev. Si dimoun la, li pa dakor, mo dir, Mister Samir, si li pa dakor, li gagn drwa al delavan, e mwa, mo ena tou prev ki pe fer, mwa, mo kone, mo fer tou zafer korek. Alor, se pou sa ki mo dir, Sébastien pe dir, ena enn contempt of court. Bon, mo pa pou al dan sa deba la. Parski sa deba la, si mo ale, an tan e lie, mo pou vinn lor la. E lor la ki mari interesan pou koze. Lor la, ena boukou kiksoz ki interesan pou koze. Zis pou dir zot enn zafer, zis pou dir zot enn zafer, se zis ki, mo pa pou rant dan sa deba la, me dan sa deba la, ena boukou kiksoz ki kapav vinn prouve kouma foutbol dan Moris, ou konpran ki, mo pran lexanp, mwa, mo pa pe dir ki ena ladan, mo pran lexanp, ena zwer ki zwe kot mwa, dan mo lekip, ki et peye par X konpagni. Mo pa pe sit li kisannla, mo pe dir, mo pou vinn prouv li, zis pou mo pa rant dan sa bann deba la, ena zwer ki zwe kot mwa dan mo lekip, ki et peye par X konpagni. Mo pa konpran kouma sa arive. Mo pa konpran, me selman, an tan e lie, nou pou vini lor la, nou pou gagn lokazion pou nou koz lor la, les sa zafer lakour la fini. Ok, nou pou gagn lokazion pou nou koz lor la. Ok, zis pou pa rant la. Bon, zis mo explik zot enn zafer. Bon, zis pou remet enpe le kontex, le titre de l'émission, c'est Exprime-toi, Mister Samir Soba. Donc, exprime-toi, Mister Samir Soba. Nou ale mem. Sa, Sébastien, mersi. Vwala enn tipe kouma sa inn arive avek misie Jayesh Rampadarath e ki nou rant dan enn ger e ki, kouma dir, par laswit, li inn al sispann. E ziska zordi, mo pa kone ki a okenn moman kot li ti gagn fine de 30 000 roupi si li inn peye. A ma konesans, li pa'nn peye. Alor, deza ki ena boukou kiksoz ki'nn arive e ni li'nn fer enn apel kan inn arive ki enn desizion inn tonbe, ok, dan enn tribinal darbitraz, ki li'nn vinn dir nou koumsa non, li'nn vinn dir bannla non, li dakor ek desizion la, oubien li pa dakor, non, mo pe konteste zot desizion parski zot dan lerer. Non, non, li osi, li ti pran sa om de lwa, li ti vini, zot inn diskite. Mo redir enn zafer, pa mwa ki pran ladesizion, ena bann instans indepandan ki pran sa bann desizion la. Mo pa pou rant dan bann zafer tribinal, mwa, pou al dir zot pran sa desizion la, pa pran desizion, pa mo travay sa. Mo pena nanye a fer mwa. Desizion la inn tom koumsa, inn tom koumsa. Vwala enn tipe lepizod Jayesh Rampadarath, kouma inn pase. Kouma lepizod la pase, e zis pou dir zot, se ki, zordi kan nou get enn ti zafer, bon, kouma mo dir zot, kouma Sébastien dir, mo pa pou al elabor plis lor la, parski ena enn contempt of court deryer ki deza pe vini, kot li bien, bien interesan ek bann dokiman ki ena, ok, e ki par laswit, zot pou konpran boukou, boukou kiksoz, kouma foutbol deroule dan Moris, e kouma mem kan nou pe dir foutbol amater, kouma ena larzan pe traverse agos, adrwat, pe al sorti isi, pe rant laba, pe ena, mo pa pou dir blansiman, mwa. Me ena bann kiksoz extraordiner ki pase dan foutbol. Ena bann kiksoz extraordiner ki pase dan foutbol Moris. Se pa ki, kan mo ferm mo labous, mo res trankil, mo pa koze, ki dimoun nek tape, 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 fer dimoun krwar seki zot anvi. Me mwa, kouma mo fek dir, mo lans enn defi misie Jayesh Rampadarath, si li dir mwa, ok, li sign enn dokiman la, ek zot trwa direkter Sport FX, zot dir mwa devwal tou bann dokiman ki mo ena an mo posesion. Ok? Mo pou fer li. Si misie la pena nanye pou repros li, si li pena okenn nanye pou li repros li, dir li sign li, avoy zot li, mo get li lor lekran, apartir de la, mo elabor lor tou seki mo ena pou dir lor li. Sinon, vremem, kouma Sébastien dir, mo pou al fer enn contempt of court, prefer mo pa koz lor la, mo koz ar li, mo koze an tan e lie. Ok. Me selman, Samir, kouma to pe dir nou la, get sa, twa. Nou bizin rapel, to ena de sapo ki to pe mete la. To ena enn sapo kom reprezantan Serk Joachim, to ena enn lot sapo kom le prezidan de la MFA. Kan to pe dir koumsa, zordi zour, mem foutbol pa profesionel, sa kantite kas ki pe travers ladan la. Me twa, antan ke prezidan de la MFA, ok, antan ke prezidan de la MFA, eski to pa enn instans regilater? Eski to pa ena enn lekip deryer twa ki pou dir koumsa, e nou al met enn lord ladan? Si nou pa kapav met enn lord, si nou kone ena magouy, nou al ICAC. Ena bann linstans dan Moris, nou dan leta de drwa dan Moris. An tan e lie, ou pou tande kouma mo fek dir ou. Se sa, parski pou le moman la, pou le moman la, tan ki mo ti pe koze, tan ki mo pa ti pe koze, mo ti pe ferm mo klape, mo ti pe res trankil, mo pa ti ena prev. La, mo ena bann prev tanzib aster. La, mo ena bann prev bien, bien tanzib dan mo lame aster. Se sa ki ou dir, ena kiksoz ki ankour la, ki ou pa pou temwagn lor la, sof si ou gagn bann signatir, et cetera. Mo pran enn sinp lexanp, mo explik zot enn zafer, si zot konpran li. Mo redir zot, mo pa pe rant dan sa size laba la, mo pa pe anvi al fer contempt of court, mwa. Si demin, mo pran lexanp, hein, enn lexanp sinp, pena nanye a fer avek sa zafer contempt of court la. Demin, mwa, mo pran lexanp sinp, ale, Yatin, ou ena enn konpagni, ok? Ou ena enn konpagni, ou ramas CSR. Ok? Ou ramas CSR. Mwa, Samir Soba, mo ena enn konpagni ki mo donn ou mo CSR. Ok. Dan mo konpagni, ena sink dimoun. Dan mo konpagni, ena sink dimoun, sink direkter. Mo konpagni tir CSR, mwa konpagni, mo pran X, Samir Company, mo donn Yatin. Ok? CSR, 350 000 roupi. Ok? Ok. E ki de zour apre, enn sek sorti depi nom Yatin, li vinn lor mo nom personel, Samir Soba. Enn sel direkter. Sa ve dir kwa? Non, me tou depan. Tou depan. Kom mwa, mo dir twa, anfin, kom mo met mo sapo legal, mwa, mo dir twa koumsa, enn dimoun avek enn konpagni, se de zafer diferan. Kisannla ki'nn donn twa sek la? Yatin inn donn twa sek la, ouswa Yatin's Company inn donn twa sek la? Si Yatin's Company inn donn twa sa sek la, se Yatin's Company ki redevab, pa Yatin. Yatin, a person is a separate entity, a company is a separate entity. To pa kapav melanz de zafer. Yatin, ou pe dir mwa li legal sa? Ki zafer? Ou pe dir mwa li legal sa? Non, non, mwa, enn konpagni, ekout mwa, ekout mwa, ekout mwa. Mo direkter dan enn konpagni. Ok, mo managing company, enn company. Pou mo konpagni donn ou CSR, konpran bien ki ete sa CSR la, hein. CSR la, se enn larzan ki al pou bann pov. Ki ou bizin donn CSR isi. Ok. Mo pa donn li CSR, mo donn ou, Yatin. Mo donn ou asosiasion. Parski konpran bien la, hein, ou enn company. CSR, se, ou pa gagn drwa ramas CSR si ou enn company ou. Deza li ilegal la. Ou pa gagn drwa ramas CSR si ou enn company. Ok. Ou pran kas la ou. Ok. Mwa, mo konpagni, a sink dimoun dan mo komite direkter, nou pran desizion pou nou donn Yatin kas CSR. Selman, de zour apre, kouma kas la vers lor ou kont? Li vers lor konpagni so kont. Ou tir 200 000 roupi, ou donn mwa personel, mwa, Samir Soba. Li legal, la? Non, li pa legal. Li pa legal ditou. Vwala, pa dir mwa ilegal, Yatin. Pa fer sa erer la, pa dir mwa ilegal. Non, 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 mwa, mo pe dir twa taler la, pa fer sa erer la, pa dir mwa ilegal. Non, kan mo pe dir twa koumsa, kan enn dimoun inn emet enn sek, swa enn personn inn emet enn sek, ouswa enn konpagni inn emet enn sek. Li de zafer diferan. Sa ki mo ti pe dir twa. Ah, dakor, dakor. Dakor. Sa ki mo ti pe dir twa. Parski nou bizin konpran zafer isi, Mister Samir Soba, parski li bon ki ena Yatin. Se parski bann kestion ki Yatin pe poze, petet se bann kestion ki lepiblik osi pe poze in between. Mem si nou les li ale koumsa, apre, e ki pe pa, nou pa pe dir sa pou, nou pa pe dir pa, atansion, Yatin, Yatin, non, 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 Yatin, dan kontex legal, non, non, exactement. Ou gagn drwa, ou gagn drwa explike li, lalwa bien, mo lalwa bien, mo pa pou vinn rakont zistwar divan dimoun, non, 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 mo konn lalwa ase bien, ou konpran la? Mo pa pou vinn dir bann zafer ki, ki mo pou vinn met kredi par la, non. Si enn zafer ilegal, mo pou dir ou ilegal, si li pa legal, mo pou dir ou li pa legal. Wi, parski Yatin est membre du Mika Football News. Isi, se soutien lekip Mika Football News. Donk, isi, se enpe so travay osi pou vinn poz ou bann kestion kot petet kan ou pe dir enn zafer, non, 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 non. Lepiblik, Mika, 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 mo redir sa, mo parfetman dakor Yatin, parski seki interesan ladan, se ki ou kone, ena bann dimoun, parfwa, ou krwar ki arive, kan ou diskit ar zot, zot persiste lor enn zafer, zot ale mem. Me Yatin, seki mo apresie ar li, Yatin, kan ou explik li bien, kan Yatin inn konpran, li dir ou wi, kot ou ena rezon, li dir ou wi, ou ena rezon. Kot ou dan lerer, Yatin dir ou wi, ou dan lerer. Samir, to kone, mwa, mo dan mo ti pei, dan South West, kamarad, mo pena okenn agenda, mo pena nanye, mwa, okontrer, mo Exactement, Yatin, exactement, Yatin. Mo dir, si to anvi aste enn t-shirt, taler rant an kontak ar mwa, avoy mwa to kont labank, mo vann enn t-shirt, sa pa enn problem. Me sa ki mo pe dir, mo pena okenn agenda. Pe fer so promosion, pe fer so promosion. Ay la, pe fer nou promosion. Ay la, an plis, enn zoli triko Lil Moris ki Yatin mem mete lor li, kapav. Wi, kapav, wi. Bon, kouma Me non, me les, nou amenn zis enn lapor pou tou dimoun trouve. Non, non, dakor, dakor. Non, Yatin, mo dakor avek ou, mo pa dakor. Li bon ki nou koz sa, li bon ki nou eklersi sa, lor sa pwin la, parski nou kone kot Mister Samir Soba, li pe met bann zafer an plas, me si arive demin apre demin, si kot ou koze, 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 e ki okenn manm de lekip pa mem dir, Mister Samir, me kifer sa koumsa? Bann la kapav dir nou, me kifer, kifer, e wi, me bann la pa Non, Mika, Mika, sa mem ki mo dir zot, Mika, Mika, mwa, Mika, pe inport seki zot pou dir mwa, mo pena okenn problem, parski ou kone kifer, mo dir zot enn zafer, mwa, at the end of the day, mo mari happy. Dan mo lavi, premie fwa mo pe gagn platform pou mo vinn exprim mwa. Mo la, exactement, deza pou mo gagn lokazion pou exprim mwa. Zame. Exact, exact. Premie fwa mo gagn lokazion, mo mari happy ar mwa. Mwa, mo mari, mo deza mari happy ar zot. Alor, mo les ou kontigne lor la, la ou koz, premierman, mo pa kone si nou termine lor sa size Mister Jayes la. Bon, mo panse ki bann dimoun bizin ase kler lor la. Se zis ki kan nou pou get kan, alafin, at the end of the day, kouma Sébastien dir, mo pa pou rant dan sa demars contempt of court la, parski sa, mo les li, se enn lot deba. Si zot pou donn mwa lokazion, petet, kan nou pou fini avans bann dosie, nou pou fini fer seki bizin fer, mo pou vini, mo pou vinn koz lor la, e touzour parey, kouma mo amenn bann prev, mo pou amenn bann prev nwar sir blan, mo pou vinn donn zot. Mo pou vinn donn zot bann prev nwar sir blan. Ok. Sir se, mo les ou kontigne, mo les ou kontigne dir ou bann lezot, parski ou dir mwa, ou ena plizier pwin a diskite zordi. Bon, vwala, apre, bon, mo pena gran zafer. Apre, se zis ki, bon, mo ti anvi elabor enn tipe, lot zour nou ti gagn deba, bon, mo ti dan mo loto, mo pa'nn gagn lokazion, ou konpran, bon, Yatin ti la li osi pou elabore bien lor sa bann zafer kontra la e tousa. Bon, kouma zot kone, mo'nn avoy zot enn kopi de kontra de de zwer ki zwe o Cercle de Joachim. Li bon ki mo fer resortir, se ki zot takse mwa Cercle de Joachim. Wi, mo Cercle de Joachim, parski san Cercle de Joachim, mo pa kapav retrouv mwa dan lafederasion. Sa, se lalwa nou pei ki dir sa. Se le stati de la MFA ki dir sa. Pa mwa ki dir sa. Ou bizin apartenir a enn lekip pou kapav retrouv ou dan la MFA. Me, seki mo kapav dir zot, zame mo pa'nn prezidan Cercle de Joachim. Ena boukou dimoun dir prezidan Cercle de Joachim, prezidan Cercle de Joachim. Amenn mwa legalman, lor papie, montre mwa kot sa mo prezidan Cercle de Joachim. Mo manm de Cercle de Joachim. Mo pa prezidan Cercle de Joachim. Fode pa dimoun melanz bann zafer. Fode pa dimoun melanz bann zafer. Ena boukou dimoun dir, "Wi, li prezidan Cercle de Joachim, prezidan." Montre mwa, nwar sir blan. Amene donn zot. Kot mwa, mo prezidan Cercle de Joachim, mo manm Cercle de Joachim. Parski pou mo kapav et a lafederasion, mo oblize et manm dan enn lekip e manm inflian. Savedir enn manm komite exekitif pou mo kapav et kandida a lafederasion. Li koumsa, ninport kisannla demin pou vini, li pou bizin emann depi dan enn klib. Me selman, lalwa ki dir ou, oka ou prezidan enn lekip, kan ou vinn la, ou bizin demisione antan ki prezidan lekip la. Pa dir ou kit lekip la, parski si ou ena enn deziem manda, ou pou touzour bizin al lekip la. Parski li dir ou bien, 2 an, de dernie lane avan ou et kandida, ou bizin deza dan enn lekip. Me ou pa kapav, mo pa kapav, mo eli zordi, mo demisione, prosenn manda, kan mo anvi repoz kandida, si mo'nn fer enn bon travay, mo pa kapav re-et kandida. Parski mo nepli dan okenn lekip. Sa, li, selon lalwa, li bizin koumsa. Selon lalwa, li bizin koumsa. Anfin, li koumsa, lalwa la, li koumsa. Ou konpran? Sa, lalwa, li koumsa. Ok? Alor, la, ou ti vinn koz par rapor o kontra, kot ti ena enn ti konfizion la dernie fwa. Voilà. Mo rapel bien, ti ena Damien ki ti vinn koze avek Doza. Voilà, ti ena Damien, e apre osi ti ena Marco Doza. E kouma zot kone, bon, bann la ti pe persiste ki mo'nn pey zot kas likid, ki zame zot inn tous enn sek de Cercle de Joachim, a okenn moman zot inn tous enn sek de Cercle de Joachim. E kouma zot pou trouve le kontra la, kouma mo ti dir Yatin, mo pa ti ena kontra la, sa zour mo ti pe koze la dan mo lame. Bon, mo panse ki la zot ena enn kopi, le kontra koumanse apartir le 1er septam, ok, e li termine le 31 out, ok. E kouma zot trouve, kouma bann la inn dir. 31 zilie, sorry, sorry. To kontra koumanse le 1er septam 2020, li fini le 31 zilie 2023. Ok, voilà, exactement. Pou tou le de, ouais, ouais. Le 1er septam, parski ki fer transfer ouver apartir le, savedir li ouver apartir le 15, me nou sezon normalman termine le 31 zilie. Ouais. Ok? Ok. Bon. Kouma zot trouve ki ena enn kontra ki la, ok? E dan mo kontra, li dir enn montan, enn saler ki, pou Marco Doza, ki li 15 400 roupi, e pou Damien Balisson, ki li 10 000 roupi, le kontra la. E kouma bann la inn dir, Marco Doza, mo'nn pey li 23 000 roupi, ok, pandan li, li'nn dir 8 mwa, me kouma zot pou trouve lor papie la, mo'nn koumans pey li, mwa, mo'nn dir kouma, oktob, novam, desam, zanvie, fevriye, mars, avril, se seki bann la inn dir. Me mo ena enn bank statement ki an zot posesion, kot ki ena lor la, septam, oktob, novam, desam, zanvie, fevriye, mars, avril. Ok? Ena li lor la. E zis pou dir zot enn ti zafer, se ki ena enn kamarad ladan, Damien Balisson, ki zot pou trouve ki mo kontra, li koumanse apartir le 1er septam, li fini le 31 zilie 2023, 3 an, ok? Me kan sa bann kamarad la ti lor zot plato, ti pe koze, zot ti pe koze sa mwa la, mwa zilie. Ok? Ouais. Alor ki sa bann kamarad la, mo'nn deza fini pey zot ziska le 30 septam. Ouais. Zot inn fini resevwar saler ziska le 30 septam 2021. Ouais. Deza ki sa de kamarad la, aler ki nou pe koze, zot deza dwa le Cercle de Joachim, bien pa mwa, le Cercle de Joachim, parski larzan la sorti dan Cercle de Joachim, zot deza dwa Cercle de Joachim 2 mwa, o moman ki zot pe koze. Ouais. Me, ou pou trouve Samir, la ki zot deza fini kolekte saler ziska 30 septam. Ouais. Get sa, to kone, mwa, mo pena okenn problem, anfin, mo get kontra la, mwa osi, mo trouv enn zafer. Me enn sel ti zafer, mo poz mwa lakestion, ok? Ouais. E la, mo pou demann twa, met to sapo prezidan de la MFA, nou koz lor la. Get, to gagn, nou ena de zwer divan nou. Petet kan nou pe koz sa, nou pe koz pou boukou bann lezot zwer osi ki dan mem sitiasion, hein. Bon, ekout mwa bien. Parski nou ena de zwer devan nou. To dir, ena de zwer vinn devan twa, dir twa koumsa, zot ti krwar ki zot kontra pe fini an zilie sa lane la. Am I right? Ok. Non, non, zot pa'nn dir mwa sa, zot, hein. A okenn moman, zot pa'nn dir mwa. Wi. Damien Balisson inn dir ou li pena kontra. Li pena kontra. Marco De Rosa inn dir ou li ena 2 an kontra. Li ena 2 an kontra. Me se sa. E kan mo pe get sa, kan mo pran sa an glob, to konpran? Mwa, mo pe dir koumsa, get sa. Petet ena boukou bann lezot zwer dan Moris koumsa ki zot pa mem inn konpran ki zot inn signe. To konpran ki mo dir twa? Li for probab. Li for probab. Kifer mo pe dir twa sa? Parski tou dimoun pa ena mem lasans pou gagn enn sertenn awareness, li pa ena mem lasans pou gagn enn sertenn ledikasion. Get kouma mo dir twa, kouma li fonksione isi dan Langleter. Dan Langleter, li koumsa, tou kontra ki to ena avek enn individi, lindividi bizin enn zafer ki apel impartial legal advice. Savedir, kan mo met enn kontra devan li, mo dir li koumsa, "La, Samir, to bizin sign sa kontra la, ala to kopi, pran to kopi," swa konpagni la mem ou sa lorganizasion la donn sa zwer la enn independent legal advice pou dir enn dimoun explik li pwin par pwin ki ete sa. To konpran ki mo pe dir twa? Parski get kot nou ete zordi, li kapav enn sinp ti problem. Li interesan seki ou dir mwa. Li interesan seki ou dir mwa. Selman, ou kone, mwa, mo pou explik ou enn zafer. Mo pran, bliye, mo met mwa dan lapo enn dirizan lekip. Ok. Kone, mo ti dir a Marco De Rosa lot zour la. Pa met kouto anba lagorz personn, mwa. Li ti gagn drwa dir mwa, ou kone, mo pa pou sign kontra la, aster la. Mo pou pran kontra la, mo pou al get mo legal advice, mo pou fer sign. Ok, li ti gagn drwa dir mwa sa. Ti ena enn kestion lot zour la ou ti poz mwa, par laswit kan nou koze, ou konpran la, par laswit kan nou koze, nou al bliye sa kestion la. Ok. Ou ti poz mwa enn kestion ki mari interesan. Ou ti dir mwa koumsa, eski sa bann zwer la, kan zot et peye, mo dir bien la, li, Marco ti dir ou koumsa, li enn zwer ki li zwe foutbol a plin tan. Li pa fer okenn travay apar foutbol. Me eski sa bann dimoun la, kan zot pe vinn koz profesionel, eski ou dan Wales laba ou pe travay, ou dan Ostrali, ou dan Belzik, kan ou travay, eski ou deklar larzan ki ou gagne, oubien ou pa deklar li, ou met tou dan ou pos, ou kasiet? To oblize deklare. Me dimann sa bann zwer la komie larzan zot deklare. Dimann bann zwer la. Zot koze, zot pe koze. Komie zwer ladan deklar zot kas? Personn pa deklar zot kas. Nek ramase met dan pos. Nek ramase met dan pos. Ok, mo pena okenn problem ar sa mwa. Mo pena okenn problem ar sa mwa. Me lalwa dan nou pei dir ou koumsa, ok? Mem ou pa pey tax, hein. Mo pa dir ki zot bizin pey tax, mwa. Lor sa larzan ki zot gagne la, zot pa pey tax lor la, hein. Atann, gran mazorite pa pey tax lor la. Me selman konpran zafer bien. Me selman, atann, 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 les mwa fini. Me selman konpran bien. Pena zis zwer foutbol dan Moris. Ena lantrener foutbol. Ena enn team manager. Ena asistan lantrener. Ena antrener gardien. Tou sa bann dimoun la, tou sa enn saler tou le mwa sa. Tou sa bann dimoun la, tou sa enn saler tou le mwa sa. E konpran zafer bien. Dan Moris, ena dimoun travay gramatin ziska tanto, ok, li travay 48 er tan par semenn, nou lalwa. Li tous minimum salary 10 200 roupi par mwa. Ok. Enn zwer foutbol, enn zwer foutbol, li antrene 1 er tan edmi par zour, trwa fwa par semenn. Komie li fer ou? 4 er tan edmi par semenn. Par mwa, komie li fer ou? 34 er tan travay. Ena zwer pe tous 23 000 roupi. 34 er tan travay. Konpran sa zis bien. Parski mwa, a ma konesans, dan le serk de Joachim, pena okenn zwer ki gagn anba 10 000 roupi. Zot kapav chek mo bann bank statement ki mo'nn avoy zot, zot pou trouv li, pena okenn zwer ki gagn anba 10 000 roupi. E sa bann zwer la, ena zwer ladan, mazorite, enn gran mazorite, ena 18 an, 19 an. Pe tous 18 an, 19 an, pe tous deza 10 000 roupi. Pou konpran bien seki mo pe dir la, 34 er tan travay. 34 er tan par mwa. Konpran sa bout la bien. Me sa demontre nou, foutbol Moris mari ris ta. Mo dan fos biznes, mwa, Samir. Pena enn ti plas mo vinn zwe kot twa. Me mo frer, me mo frer, mo frer, sa mem mo pou dir ou. Kone, kan ena dimoun vinn koze, aster mo explik ou enn sinp zafer ankor. Ena boukou dimoun ki zot fer. Zot deza ena enn travay, zot. Parski foutbol, ki ler nou zwe sa zistwar la? Ant 6 er ek 8 er, nou antrene 1 er tan edmi par, savedir trwa fwa par semenn. Ant 6 er ek 8 er. Me dimoun la, li lib, li, gramatin. Li lib gramatin, li, savedir li leve gramatin, ok? Li travay ziska tanto, li lib. Ou konpran la? Li lib, li. Dimoun la, li lib, li. Savedir, me selman mo de kamarad ki ti vinn lor plato la, zot dir ou, zot pa travay. Me selman enn kamarad la, ladan mo kone, mo sit so nom, Damien Balisson, ok? Toulezour, sak fwa ena seans dantrennman, li vinn tar, li. Parski li travay, li travay lwin. Li travay lwin, li travay bien, bien lwin, li bizin pran transpor, li vini, li vinn tar. Savedir si lantrennman koumanse 6 er, toultan li vini 6 er edmi, 7 er mwin 15. Enn labitid sa. Pou li, enn labitid sa. Ou pou trouve, mwa, ena boukou zwer dan lekip la, pena zis de zwer. Ena boukou zwer dan lekip la. E ou pou trouve, petet pou ena bann comment, ok? Si mo pe koz manti, bann dimoun la bizin vinn dir, "E Samir, to enn gran manter, parski nou osi nou dan lantrennman nou. Damien Balisson, li premie dimoun vinn lantrennman." E parey kouma dimoun la dir ou lot zour, li pran langazman avek enn lekip ki apel le Cercle de Joachim. Li dir ou kouma, "Non, mo pa ti al zwe foutbol, mwa. Samdi, mo ti zwe match kont Boulet Rouge. Dimans ki mo ti al zwe. Dimans, mo ti al zwe foutbol andeor." Me kan to'nn pran langazman, si to ti blese laba, ki ariv twa? Kisannla bizin pey sa, le Cercle de Joachim? Parski imazinn enn zafer bien, indirekteman apre li tom lor lafederasion sa, parski okenn lekip foutbol dan Moris pa pran lasirans zot. La MFA ki pran lasirans pou tou lekip isi dan Moris. Okenn lekip foutbol dan Moris pena lasirans zot. Se la MFA ki pran sa. Kan enn zwer ale, li blese, li vinn dan lantrennman so lekip, li fer sanblan li blese laba, se la MFA ki bizin pey sa. E enn loperasion ligaman krwaze dan Moris kout apepre 280 000 roupi. Se lafederasion ki pey sa. E zot permet zot al zwe bann foutbol andeor, alor ki zot deza pran langazman ek bann lekip. Ena dimoun isi dan Moris travay, atann, ena dimoun travay, gagn bann saler 30, 40 000 roupi. 30, 40 000 roupi legal, kot zot pe pey tax, zot pe pey NPF, zot vinn antrenn lekip, zot pe gagn 25, 30 000 roupi lapremidi ki rant direk dan zot pos ki zot pa deklare. Ki pa deklare sa. Rant direk dan pos. Me selman, ou kone, bon, pa pou al rant dan bann zafer la, dimoun koze, bann zwer koze. Eski sa bann zwer ki pe koze la, legalman, mo pa dir zot pa bizin peye zot, parski dapre norm saler ki zot gagn, zot pa bizin peye. Eski selman zot deklar li, parski gouvernman obliz ou, ou gagne, ou pa gagne, ou peye, ou pa peye, ou bizin deklar li, komie ou gagne. Ou bizin deklare. Wi, wi. Parski nou osi, nou pran larzan kontribiab, nou. Bann dirizan foutbol pran larzan kontribiab, sa pou donn zwer. Imazinn ou, mo dir ou enn sinp zafer. De zwer vinn koze. Ok. Enn zwer ladan, li gagn 150 000 roupi lapey dan enn lane la. Ok, an la personn de Damien Balisson. Ok. Enn lot zwer, Marco Doza, li gagn 184 000 roupi dan enn an. Ok. Akimil sa de som la, komie li fer ou? 300 000 roupi pou de zwer. 300 000 roupi pou de zwer. Dan enn lekip ena 25 zwer. Le gouvernman donn 900 000 roupi. Lamone, kouma dir, bann dirizan, kouma dir, lamone mandian zot gagne sa. Sa osi, le gouvernman, li pe zwe le jeu, li pena okenn obligasion pou donn sa, li kapav aret donn li dime li. Le gouvernman kapav aret donn larzan la ninport ki moman, li pena okenn obligasion pou donn sa li. Kan zordi bann zwer vinn akiz bann dirizan, eski ek 900 000 roupi ou kapav roul enn lekip? Alor ki zis de zwer dan enn lekip pe deza gagn plis ki 300 000 roupi ladan. Zis de zwer ladan zot bidze kout plis ki 300 000 roupi pou enn sezon. Aster pa bizin dir ou bizin pey transpor. Sak zwer res dan so kwin. Ou bizin pey zot transpor. Ou bizin pey medikal, ou bizin aste bann zafer medikal, ou amene, ou bizin donn manze, ou bizin donn bwar. Kas la kot sorti, Samir? Ena gouvernman met 900 000 roupi la, to pe dir mwa koumsa, we, nou pe pey bann zwer, me kas la kot sorti? Kot kas la sorti? Non, me sa, mo pe, be ale. Mwa, mo kapav koz seki pou mwa, mwa, mo kapav koz seki pou mwa, mo pa pou kapav koz seki pou lezot, mwa. Mwa, mo kapav koz pou mwa. Mwa, demin, ninport kisannla pou apel mwa, mwa, mo ena enn sosiete, ena enn sosiete offshore, mo pran mo kas, mo met ladan. E mwa, mo met mo kas, ninport kisannla vini pou mwa personel la. Mo pena partner, mo pena nanye dan mo konpagni. Ena zis mwa ar momem. Ena zis mwa ar momem. Me la, nou trouv enn zafer, Samir, get sa. E get, parey, mo pe rezwe lavoka di diab ankor, me si nou pe koz koumsa, si, koumadir, to pe montre mwa la, lakantite kas ki pe rantre, lakantite kas ki pe sorti, me kom enn instans regilater, Mauritius Football Association, eski ena enn zafer an plas ki koumsi nou al odit sa bann lekip la sak lane, ouswa nou al sak trimes, ouswa sak sezon, ena enn lodit? Eski sa bann lekip la, non, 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 nou deza, li deza an plas pou ki bann, lafederasion pa fer li, hein, sorry. Selman lafederasion, li zis ed le gouvernman. Parski ki fer, avan ki le, sorry. Avan ki prosenn sezon vini, ki le gouvernman reinzekte so kas dan lekip foutbol, parski konprann zafer bien, ena boukou dimoun koze, ah, gouvernman donn kas kontribiab federasion. Sorry, misie. Met sa bien dan zot latet, bann dimoun ki panse mo pe fer erer, zot koriz mwa, lafederasion pa pran kas gouvernman, li. Bann lekip, wi, pran kas gouvernman. Lafederasion pa pran kas gouvernman. Me selman bann lekip, zot viv avek sa kas gouvernman la. E sak lane, avan ki gouvernman redonn zot kas la, gouvernman dir zot koumsa, fer zot kont detaye. Donn tou detay, ki zot inn fer ek mo kas. Parski lodit gouvernman demande sa. Lodit gouvernman demande sa. Zot bizin donn tou detay. Ah, mo'nn aste enn boul foutbol, li kout mwa tan. Resi, ayla. Mo'nn aste enn soulie foutbol, mo'nn donn tel zwer, ayla, resi la. Mo'nn pey tel zwer tel saler, ay la. Ou konpran la? Li koumsa sa. Tou sa bann lekip la, nou la, se selman nou, pa nou ki demann li. Pa nou ki demann li, parski pa nou ki donn kas la. Kas la pa pas kot nou, sa al direk dan bann lekip. Selman zis pou fasilit bann lekip, nou dir zot tou, amenn zot dokiman, zot poz li la, nou, nou pran li, nou dispatch li o nivo di minister. Lodit minister, li verifie li, e apartir de la, ki sezon prosin, li redonn zot kas ankor, zot reinzekte dan zot lekip. E ena enn zafer ki boukou dimoun bizin konpran, konpran zafer bien, ki zordi nou, foutbol dan Moris, se sosial sa. Foutbol dan Moris pa pe fer larzan. Pena okenn dirizan ki fer larzan, ki met kas dan so pos. Kouma ena boukou zwer, ena boukou dirizan, ena boukou dimoun, bann, zot anvi vinn fer krwar ki dirizan pe ranpli zot pos. Ek 900 000 roupi pa ranpli pos sa. E dan enn lekip, se samem kas ki rantre. Parski enn lekip, li ena enn kont banker ki li bizin donn le gouvernman sak sezon avan koumanse. Ay la, 900 000 roupi rant dan ou lakes, ki ou fer ar li? Li bizin dir tak, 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 tak. E toultan, a ma konesans, zame mo konn enn lekip inn depans zis 900 000 roupi. Parski mo pou dir enn zafer mwa, sa bann dimoun, mo pe koz pou zot mwa. Mo pe koz pou zot. Mwa, petet, mo ena lemwayin, ok, ki mo kapav sibvenir bezwin mo bann zwer, mo lekip. Ena dirizan, konpran bien, ena dirizan zordi, zot pena nanye, se bann pov ki pe trase agos, adrwat pou roul enn lekip, pou fer plezir zwer. Ena boukou dirizan koumsa. Ena dirizan, mo pe koze, mo pe dir, lor fotey roulant. Lor fotey roulant, pe roul lekip. E zwer vinn menas zot dan zot lakaz. E, misie, nou bizin arete ar sa. Nou bizin arete ar sa. Samir, mo toutafe dakor ar twa, me selman, me nou bizin enn tipe mwin naiv osi, nou bizin enn linstans ki pou kontrol tousala. Si, get mo pe tann zafer, get mwa, par rapor a mo lexperyans ki mo ena travay pou enn county dan South Wales. Mo ti enn sports and business development manager, kot mo zer tou sort bann zafer, kouma nou al vann enn konpetision, kouma nou al apros bann azan, kouma nou al apros bann firm marketing, tousala. Me nou bizin bann zafer koumsa an plas, lontan, lontan dan Moris, lontan dan Moris, mo redir enn zafer avan lezane 99, ok? Boukou konpagni ti met boukou sponsor ti ena dan foutbol. Kan ou pas kot Stad George V, ou zis trouv pano piblisiter partou. Mo pa kone si zot pou rapel, pano piblisiter partou. Kifer? Parski lontan, bann lekip ti gagn drwa dedir sa dan zot tax. Lontan, mo vini, mwa, mo konpagni, mo vinn donn ou 300 000 roupi, ok, mo gagn drwa dedir li dan mo tax. Antan ki sponsorship, mo dir ou, zordi nou pa gagn drwa fer sa dan Moris. Okenn konpagni pa interese pou fer sa. Enn konpagni, zordi si enn konpagni vinn donn ou enn larzan, li bizin enn drwa de regar, li bizin vinn veye seki ou pe fer ou pa pe fer ar kas la. Konpagni la pa interese ar li, li prefer pran kas la, li kit li dan CSR laba. Enn fwa ki li kit li dan CSR laba, seki CSR fer ar li pa so problem. Seki CSR fer ar li pa so problem. Fasilit so travay. Nou bizin zis rapel ke, kouma Misie Samir pe dir, al vinn dan zot de, zis 900 000 roupi pou gagne. Zis 900 000 roupi pou gagne. Alor, imazinn twa si bann lekip la. Wi, par gouvernman, hein, par gouvernman. Si dirizan, si pena dirizan, savedir pena foutbol. Pa pena foutbol. Si, non, parey kouma si pena zwer, pena foutbol. Dan Moris, si pena dirizan osi, pena foutbol. Parski sa boukou sa kas an plis, sa, Yassine. Dan lemond antie, si pena zwer, pena foutbol, hein. Si pena zwer, pena foutbol. Me parey, dan Moris osi, parey, si pena dirizan, pena foutbol. E mo pe dir enn zafer, mwa, konpran sa bien. Pa dirizan. Dirizan pasione. Dirizan pasione. Parski boukou sa bann dimoun la gagn malad latet, zot. Zot gagn malad latet, sa, ou kone, parfwa, ou ariv lafin di mwa, ou pena kas. Ou kone, get sa mo dir ou enn zafer, konpran bout la bien. Le gouvernman, li donn nou larzan la, normalman, li donn nou sa bann peryod, parfwa arive desam, parfwa zanvie, parfwa, li depann. Kan zot ena kas la, zot donn nou. Ok. Me ou imazinn ou, enn sezon, lantrennman koumanse apartir septam, ou fini sign enn kontra ek zwer la. Be septam, oktob, novam, kouma ou pey zwer la? Kouma ou pey zwer la? Wi, me selman, to kone, enn zafer mo pou dir twa, kan to pe dir mwa sa, gouvernman donn 900 000. Ki bann lezot sours reveni? Parski to pe dir mwa sa, si enn zwer, to pe pey apepre 100 000 roupi par lane, to ena 20 zwer, twa, samem fini fer twa 2 milion, to ena enn defisit la. Mo redir ou enn zafer, mwa, mo konn, mwa, mo pa konn pou lezot. Mwa, mo konn pou mwa, mo pe koz pou mwa, mo redir ou enn zafer, mo ena enn konpagni dan offshore, mo pran mo kas, mo met ladan mwa. Mwa, mo'nn deza dir li e mo pe redir li. Mwa, gouvernman pa pou donn mwa isi, de lane li pa'nn donn mwa. Mo lekip inn kontign roule mwa. De lane li pa'nn donn mwa, mo lekip inn kontign roule mwa. Zot kapav dir seki zot anvi, zwer kapav vinn lor plato rakont seki li anvi, mwa, mo ena nwar sir blan, to'nn pran kas ar mwa, to'nn signe. Mwa, zordi, aler ki mo pe koze, de zwer ki vinn koze la, sa bann zwer la, deza, enn la, ladan dwa mwa 69 000 roupi, Marco Doza, legal, lor papie nwar sir blan, mo ena, ok? E kan li dir li pa'nn resevwar kas, ena enn madam ki apel Stéphanie, ki ena juice, zot pou trouve lor la, mo dir zot souligne li, si zot kapav montre, se Marco De Rosa so madam sa. Savedir avril, mars, avril, so madam inn resevwar kas de Cercle de Joachim. Parski li, li pena juice, nou ti an plin peryod Covid, nou pa kapav sorti pou al donn kas la, nou'nn avoy li par juice, selman zot inn gagn zot kas. Mem ki personn pa ti gagn drwa sorti, bann zwer la inn gagn zot kas lor zot kont. Mo koz pou linstans de Cercle de Joachim. Mo pa konn pou lezot lekip. Mwa, de sezon, mem mo pa'nn gagn kas, mo koz mo lekip. Se pou ou kone ou pe koze. Cercle de Joachim. Ok. Mo imam Cercle de Joachim, mo pe koz pou Cercle de Joachim. E mwa, si mo pe fer enn erer, alor, se sa ki ou pe dir nou la, Mister, voilà, Mister Samir. Etiennette Stéphanie Miss, se madam Dorjean. Ou konpran la? Se so madam, se li ki'nn resevwar larzan, zot trouve defwa, savedir mars ek avril, li'nn resevwar larzan direk lor so kont atraver Juice. Juice, se enn sistem ki nou ena dan Moris ki nou pey li direk, li resevwar li lor so telefonn direk kot li. Wi. Ok. Ok. Me, e sa, li legal, sa? Non, li legal, sa. Sa, se enn sistem banker, ou trouve la, se la MCB ki ena. Se enn zafer legal. Ou konpran? Ah, ba, non, mo poz lakestion koumsa parski pa madam la ki zwe football, kouma li resevwar kas sa? Se sa lakestion ki mo poze. Eski li, mo pe dir, pa madam la ki zwe football, pa madam la ki ena kontra, kouma sa se fe ke sa swa el ki resevwar larzan? Vi ki nou pa kapav fer le deplasman pou nou al get zwer la, nou demann zwer la. Nou demann zwer la kouma nou fer pou pey twa, parski Marco Doza konpran zafer, Cercle de Joachim trouv a Curepipe. Marco Doza abit lot kote Moris, li abit Flic en Flac. Li abit Flic en Flac. Zis pou li pran transpor, li vini, petet li bizin met 500, 600 roupi lesans. Nou demann li bien, kouma to anvi resevwar to kas? Li donn enn nom, vwala, avoy kas la lor sa nom la, nou avoy kas la lor sa nom la. Wi. Nou avoy kas la lor sa nom la. Ok. Apre, bon, dan term la, petet li pa legal, lor la mo pa pou kapav reponn, petet Yatin kapav reponn, petet li pa legal, me nou, nou fer li parski kifer imennman, dimoun la, li dan difikilte, li gagn fason. Se konprehansib kanmem. Wi, se konprehansib kanmem. Se konprehansib. Wi, wi, wi. Wi, se konprehansib. Enn ti zafer mo ti ena pou, avan ki Yatin, va dir, al lor so explikasion. Donk la, nou kone ki ave, ena enn ta dimoun pe swiv nou aktielman lor sa live la. Donk, ena enn ta kestion osi ki pe vini dan komanter. Donk, isi, nou pou les Mister Samir kontign exprim li, e par rapor a so diferan pwin ki zordi li lor plato, va dir pou li exprim li par rapor a tou seki ena dan so latet, dan so leker, e ki, kouma li pe boz sa. Donk, nou pou les Mister Samir, va dir, pou fini devlop tou sa la, e answit, pa kas latet fami, reste la mem, e nou pou pas bann de trwa kestion koumsa, e ver lafin de lemision. Mo la, ninport ki kestion ki ena, mo la, mo touzour la, mo pou reponn tou kestion ki ena. Li bon ki to met sa pwin la koumsa, Sébastien, parski mo dir lepiblik, petet ki zot pe trouv se pa Mika, se pa Sébastien mem ki inpe pli trankil zordi, parski sete sa le deal. Le deal, sete nou pe, Mister Samir pou vinn lor plato zordi, li ena bann zafer a dir, li ena zafer pou explike, kouma Mister Samir dir, zame li pa gagn lokazion pou vinn exprim li, sirtou ena bann intervenan ki vini, sak fwa nou gagn bann koupir, et cetera, li pa kapav fini koze la net kouma li anvi fini li. E se pou sa ki zordi nou dir, les Mister Samir explik li. Si par rapor kan li pe koze, ena bann ti pwin kot nou pe idantifie, kot nou kapav koup li, nou poze bann ti kestion kouma Yatin pe fer, pena okenn problem. Parski mwa osi, ena bann ti kestion ki mo osi mo dir, mo bizin demann Mister Samir par rapor a bann comment ki mo trouve ki lepiblik pe demande, ki Mister Samir kapav eklersi. Parski mo kone zis Mister Samir ki kapav eklersi sa bien kouma bizin. Se pou sa ki la, nou trouv nou inpe pli trankil, nou pe les ou exprim ou, exprim ou, exprim ou, pou ki ou resi debal tou kiksoz ki ou ena pou dir pou pa rat nanye. Se exakteman sa ki nou pe fer. Bon, vwala, zis mo panse ki ase kler ki kan bann dimoun vinn dir ek mwa ki a okenn moman zot inn tous enn chek, li bon osi ki zot ti kapav, si zot kapav montre bank statement ki mo ti avoy zot, kot dan enn sel mwa, kamarad Damien Balisson, li tous de fwa larzan. Ou mikro inn koupe la, ou mikro inn koupe. Ti mwa enn kou la. Koupe sa. Koz enn kou? Non. Ah. Bon. Ou pou rekonekte la. Wi, ou pou rekonekte. Alor, mersi a tou bann dimoun ki pe check nou. Wi. Mersi a tou bann dimoun ki pe check nou. Enn sel kou mo gagn so, mo pa gagn so par rapor a sa, mo pou pas du coq à l'âne par rapor a sa, seki mo pe swiv lemision la, alafwa an direk ek zot lafami, e ki an mem tan, la, kapav de trwa kou mo pe check bann komanter e tou. E la, kapav, pa kone kifer, pa kone kifer mo al fer sa. Pa kapav, mo sorti dan tou sa la, lor mo lot telefonn, mo al get, mo dir, mo check enn kout skor kapav la, Queen's Park kont Manchester. Ayo. Konbien? Pa dir mwa. Ki ve dir? 3-1. 3-1. 3-1. 3-1 ki? 3-1 ki? 3-1 Queen's Park, Queen's Park, man. Ta, ta, ta. Manti, manti, manti. Eh, get sa. Eh, ben, bon, bon, bon. Eski ekout, transpirasion. Ale, Ray. Eh, Sébastien, to bizin aret get sa football Manchester la. Dir zot, aret gaspiy zot letan, al pey enn abonnman pou al get Manchester. Bon, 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 bon. Ki'nn arive, ki'nn arive la, finalman? Enn ti problem, enn ti problem koneksion, nou pou gagn li. E pasiante, hein, pasiante, bann ki la, pasiante. Alor, nou tien a sa moman la ki, Mika, mersi, hein. Zis enn minit, atann, mo gagn sans fer enn ti kafe kan Samir pe pran enn ti poz laba. E an mem tan, nou signal zot ki ena boukou bann kestion ki zot pe poze. Ena boukou dimoun pe avoy mwa bann mesaz. Si mo pa res lir pa zot mesaz, savedir parski ena tro long ou li tro konplike pou poze. E oh, bann dimoun ki, non, tu rigoles, toi. Bann dimoun ki pa anvi pase, sorry, li inposib pou mo met zot, sa va pa. 4-1. Eh, al siport Leeds, al siport Leeds. Ouais, ouais. E bann dimoun ki pa anvi pas lor plato, hein. Bann dimoun ki pa anvi pas lor plato, e sorry, li inposib pou mo met zot parski se enn, ouais, se Misie Samir ki'nn fini deal par rapor, li'nn dir ke zordi li pou vini, nou pa kapav fer sa, kan enn deal, se enn deal, nou pa kapav met okenn intervenan, li'nn dir nou kot li la, zordi, pou koz tou seki ena pou koze. Se pou sa ke to trouve Mika, li pe res enpe pli trankil, li pe les Misie Samir dir tou seki ena pou dir par rapor a seki bann dimoun resi tande ki Misie Samir ena pou dir lor tou sa bann size la osi, pou ki mo pa koup li, koumsa li bliye kiksoz ki li prepare pou dir, antouka. Alor, nou anvi dir, nou remersie zot, hein. Enn ti poz, hein, tou bann dimoun, hein. Alor, ouais, ale, Mika. Nou remersie zot, hein, tou bann dimoun ki pe swiv nou aktielman, pa bliye like, like, like. Se pa apresie lemision ki nou pe fer, nou kone kot la, petet ena bann dimoun ki, on est pas mékontan par rapor a seki Misie Samir pe vinn deklare zordi, li normal, toutafe normal, tou zot lopinion konte, se pou sa ke nou, nou la, nou donn laparol a tou dimoun, si demin apre demin ena enn lot dimoun ki anvi vinn lor plato Mika Football News pou vinn koz sa ankor, li la bienveni, nou la pou ekoute, nou pa pe dir seki, kouma mo dir direkteman avek Misie Samir, nou pa pe dir ki se 100 %. Li vini, Misie Samir an plas? Non, non, li ale. Mo gagn ti problem koneksion. Alor, nou pa pe dir ki se 100 % sir, nou pe dir, seki nou pe dir 100 % sir, ou seki, whatever, seki vinn dir sa plato 100 % sir, nou pe zis dir koumsa, kot zot tou ena enn drwa de parol, si ena kiksoz ki ena a demanti ou kwa ke se swa, zot kapav vinn dir, alor, ti kapav ena enn ti rekol lor li, si zot pa konpran nanye, lor li, me kone nou, alor. Ok. Seki pli zoli zordi, bann la pe dir lekip Larenn pe bat lekip Larenn ankor. Lekip Larenn pe bat lekip Larenn. Ale, Ray. Lekip Larenn pe bat lekip Larenn. Non, non, mwa. Fer atansion so la, mo gagn so la, t-shirt Manchester la, met mwa kout alez. Ah ouais. Donk, alor, Misie Samir, mo krwar li pa pou tarde pou dekonekte, petet enn ti problem de koneksion. E pou vini vit fe, parski evidaman, ena ankor kiksoz ki ena pou dir, e li anvi zordi ki reponn maximum kestion ki lepiblik ena pou poze. E silvouple, kan zot avoy bann kestion sirtou, e pa ekrir enn long kestion konpletman pou nou, fer enn ti rekap ar li plito, ekrir li enn pwin direk kot Misie Samir kapav reponn zot o pli vit, koumsa tou dimoun gagn lasans pou poz zot kestion. Exakteman. Nou kone ki ena nou bann kamarad de Lil Rodrigue osi ki pe check nou an se moman. Alor, big up a zot, si zot ena enn kestion, nou kapav fer pas li, koumsa zot kapav fer zot request osi par rapor a seki zot ena pou dir Mister Samir, zot lor plato Mika Football News. E vwala. E nou pas enn apel osi kot nou pe dir zot, si kot nou pe fer enn apel a tou bann dirizan osi, bann dirizan ki anvi pas lor Mika Football News, pena okenn problem, zot la bienveni. Pou zot vinn eklersi osi lor seki Mister Samir pe dir zordi kot, forseman, kouma zot fer osi par rapor a sa, zot pa gagn gro lapey pou zer zot lekip, kouma zot fer, et cetera, kouma zot trase koupe pou zwenn le de bout. E nou invit zot osi, si zot anvi vinn dir enpe, vinn rakont zot lexperyans, sa fer nou enorm plezir. E antouka, ena bann gro, gro live. Ena bann gro, gro live ki pe vini. E, wey, sa nou gagn enn sirpriz pou zot. Apre Mister Samir, nou gagn enn sirpriz pou zot. Se bann live ki vreman pou fer zot plezir, se bann dimoun ki vreman zot pou kontan pou retrouv zot. E bann la pou pas lor Mika Football News pou vinn eklersi lesoz enn tigit. Alor, se Mister Samir ki dan laplas. Alor, Mister Samir, ziska ou'nn koupe, ou ti pe koz par rapor a hijack boukou. Avek boukou. Non, alor, zis pou revinn lor la vit fe, parski ou ti pe dir kot, ou'nn fini dir maximum pwin ki ou ena pou dir, mo panse. Oubien ou ena kiksoz a dir, parski, mo ena enn dernie pwin ki mo ti anvi fer, zis pou mo dir, bon, mo kav. Ok, ok, ok. Nou les ou koze parey. Mo panse ki lor zafer zwer la, li'nn kler ki, bon, pa pou ena okenn soz, zis ki mo kone ki le Cercle de Joachim pou servi bann papie legal, sa de zwer la, pou ki zot ranbours larzan ki zot deza dwa leklib. Ok, e mo ti kontan osi ki, vi ki kamarad Damien Balisson dir zame li touch sek, zot pou trouve ki ena trwa sek ki li touse dan la bank statement ki mo'nn avoy zot la, dan enn sel mwa li tous de sek, 15 000 roupi. Ok, e nou verifie sa, se enn zafer. E trwaziem zafer, mo ti anvi elabore, mo ti anvi elabore ki, kouma zot kone, ena enn paz, mo pou dir li bien, ki fer boum! Non, nou ki fer boum, hein. Nou ki fer boum. Nou fer boum. Kone ki ou pe dir sa, non, non, nou ki fer boum. Nou pa kone isi la. Avan nou koumans fer boum, ti ena enn lot ti pe fer boum. Ok? Non, boum dan ki fason ou pe dir la? Boum dan ki fason? Bann sansasion. Bann sansasion. Ah, si nou dir Mika Football, nou dir Mika Football News pou zot boum, e nou gagn bann oditer ki, zis pou koup ou la, pou mo rapel sa tou bann dimoun, nou gagn bann oditer ki avoy nou bann mesaz an prive, ki dir nou, mo pa gagn konprann, mo trouv plizier dimoun aster pe dir boum, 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 e nou, nou dir zot ki nou pa gagn, me bon, boum, se enn zafer ki tou dimoun gagn drwa dir, pa akoz Mika Football News, nou dir Mika Football News pou zot boum, ki personn pe kapav dir boum aster, me par rapor a sa, bann oditer ki pe check nou, sorry, sorry pou sa. So, Francis Eric, ki fer sa kan mo koz, toultan mo pe fer boum, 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 boum. Ale, right, ale, right. Alor, la nou trouv sa, Gauthier, si to ti kapav zoom li pou nou, par rapor a seki bann piblik kapav trouv sa. Si to pe kapav zoom li, avoy nou enn texto, nou fer nou enn sign ki to pe kapav zoom li. Alor sa, nou pe paret koumadir si enn bank statement. Se enn bank statement. Eski ou kapav, eski ou rekonet sa bank statement la, Mister Samir, ou kapav dir nou? Wi, wi, se enn bank statement ki mo'nn avoy zot sa, wi. Wi, ok. Alor, lor la ki ena lor la, se, ou pe dir ki Damien Balisson inn tous de fwa sek 15 000 roupi. Se sa ki ou pe dir la, hein? Li inn tous de fwa sek 15 000 roupi avek le Cercle de Joachim. E osi, dan le mem mwa, me selman sa bann, kouma enn kamarad inn dir dan enn comment, contempt of court, mwa pou al elabor lor la, li inn tous osi enn saler avek enn lot lekip. Ah, ok. Ah, ok, wi. Lor la, ou vinn dir nou apre, nou pa, tanki nou pa... Voilà, an tan e lie, an tan e lie, nou pou elabore lor la, kouma dir li kapav ena enn kontra avek enn lekip, e ki, anfin, petet pou li, li legal, seki li fer. Me bon, mo pa konn bann term legal. Zis mo ti anvi, kouma dir, elabor lor enn zafer, ena, kouma zot kone, ena enn paz lor Facebook, mo panse ki petet zot inn pas lor la, ki apel Maurice Football Fans. Ok? Wi, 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 wi. E zis mo dir zot, bon, kouma inn pase enn tipe, alepok, ti ena enn kamarad ki mo kapav konsider li kouma enn fami, apel, mo pa pou dir so nom, RJ, zot pou trouve partou dan bann mesaz mo'nn avoy zot, signe par RJ, RJ. Mo kamarad RJ pou rekonet li, parski li enn gran zournalis dan Moris, li pou rekonet li. E kouma pou trouve dan bann mesaz personel ki ena ant mwa ek li, ok? Ant mwa ek Maurice Football Fans, mo'nn avoy zot tou mo bann mesaz. Zot kapav montre bann kamarad ki pe swiv nou. Alepok, RJ, li ti pe diriz enn tipe football lokal. Ok? Parski li ti pe vinn dikte mwa ki zwer bizin met dan seleksion. Kot ou pou trouve ena plas, li dir mwa, "Mister Samir Soba, I love you." Zot pou trouve dan bann komanter la, Mister RJ ti pe dir mwa, "Mister Samir Soba, an 2017, I love you." Ok? E zis pou dir zot ki sa kamarad la, alepok, kan Moris ti pe zwe, ti zwe kont, enn match kont Moritani, ti donn 1000 pavion dan stad, ok? Ki ti kout 180 roupi enn pavion. Zot pou trouve dan bann mesaz, kamarad la ti apros mwa, se mwa ki ti debours sa larzan la, ti al aste bann pavion la, ti donn li, pou li donn dan stad. Ti ena enn moman dan stad, ti pe donn biskwi, tousala. Se sa kamarad la ki ti pe vinn dir mwa koumsa, Maurice Football Fans, ti pe vinn dir mwa koumsa, ok? Samir, nou bizin partaz manze dan stad. Samir Soba ti pe pran so kas personel, ti pe donn misie la, pou al partaz, pou fer partaz manze dan stad. Ok? Maurice Football Fans. Zot pou trouve la. Alor, se pa mesaz la ou pe dir nou la, hein? Se pa mesaz sa. Wi, ay la, la, la. I love you. I love you, Mister Soba. Finalman, nou pou trouv Kevin Bru. Parski bann la ti pe dir nou ki zwer nou bizin amenn dan seleksion. Kan mo ti pe ekout misie la, mo ti pe amenn, anfin, Kevin Bru, li merite vinn dan seleksion. Me selman ou pou trouve ki misie la, li vinn dir mwa, mwa ki zwer mo bizin amenn dan seleksion. Ki zwer bizin pa amene, ok? Mo ti extra bon avek zot. Zot ti pe ekrir bien lor mwa, ok? Ena bann plas ladan kot ou pou trouve, ena bann mesaz, si zot kapav partaz avek bann telespektater, ok? Kot zot mem dir mwa koumsa, ki dimoun mo bizin amenn dan stad, bann invite spesial pou zot. Ou konpran la? Ok. Kot ena plas, ena bann mesaz, kot zot pou trouve bann mesaz personel la, ki ant mwa ek Maurice Football Fans, kot li ti pe dir mwa ki, vwala, ena tel dimoun pe ekrir lor mwa, bizin pourswiv li. Zot pou trouve tou sa bann mesaz la, ena, mo'nn avoy zot tou, ena boukou mesaz personel pandan dezane ki zot inn avoy mwa, ki mo ti pe esanze avek zot avan 2017. Ok, kot mo ti enn dimoun mo ti parfe. Ziska zour kot Maurice Football Fans vinn dir mwa koumsa, mo bizin donn li sis pas zournalis pou li rant dan stad. Sis, lafederasion, sis pas zournalis pou li rant dan stad, pou enn match pas internasional. E la, ou pou trouve ki lor la, sa zistwar la, mo refiz li. Parski ki fer, la MFA donn enn pas par zournal. La MFA, li donn enn pas par zournal. Alor ki sa bann dimoun la, mo pa mem kone ki sa bann dimoun ki kasiet deryer sa la, li demann mwa sis pas. Ok. Li demann mwa sis pas. Kan li demann mwa sis pas, kan mo refiz li, ou trouv li dan bann mesaz personel la. Kan mo refiz li, misie la, le misie RJ, kan mo refiz li, li dir mwa koumsa, non, sorry, nou nepli kamarad. A enn moman, sa mem dimoun dan bann mesaz ou pou trouve, li ti pe propoz mwa, se misie zournalis la, pou li vinn travay a la MFA kom part-time. Dan bann mesaz ou pou trouve, kom part-time, li ti pou vinn travay communication officer de la MFA. Communication officer de la MFA. Ok? Ok. Li enn zafer ki, bon, mo refiz misie la. Ena bann kiksoz ki kapav fer, ena bann kiksoz ki pa kapav fer. Ena bann kiksoz kot ou pou trouve, kot li dir mwa zwer, li dir mwa donn mo kas. A lepok, Maurice Football Fans ti pe fer bann tiraz, ti pe donn bann dimoun bann ti koup meyer zwer, bann ti koup pou meyer siporter. Sa, Samir Soba ki ti pe done, Samir Soba ki ti pe sponsor sa. Samir Soba ki ti pe sponsor sa. Ti pe donn bann kart pou promouvwar football, bann kart telefonn, ou gagn 50 roupi, ou reponn enn bon kestion, ou gagn 50 roupi. Samir Soba ki ti pe done, ou trouve dan bann mesaz la. Zot ti pe demande, zot ti demande. Mwa, mo ti pe done. Mwa, mo ti pe done. Kan mo'nn aret done, mo'nn vinn le pir de konar ki ena dan Moris. Zordi, se pou sa ki Maurice Football Fans, li ena enn problem, li asosie li avek enn sertenn misie Jayesh Rampadarath, ki zot fer bann buzz lor Facebook. Me par kont, si mo ti kontign done, mo ti kontign pran mo kas donn zot, zot pou trouve osi lor la. Mo pou dir li bien. Se seki mo pe dir, si zot ena bann prev ki dir lekontrer, pourswiv mwa. A lepok dan stad ti ena bann konser, Alain Ramanisum ti pe vinn sante. Zoulou, zot pou trouv li dan bann mesaz la. Samir Soba ti pe pey ar so kas personel sa, pa la MFA. A la demann Maurice Football Fans. A la demann Maurice Football Fans. Samir, eski se bann match seleksion nou pe koze, bann match seleksion Moris? Seleksion nou pe koze la, bann match seleksion. Ale. Ok. Me se mwa enn zafer mo pa konpran. Mwa, mo trouve, ok, li bon de ta par, to pe peye, to ena anvi fer dimoun kontan lor stad. Me eski MFA, li pena enn bidze kan enn match? Eski Minister Lazenes e Despor pena enn bidze ki met an plas pou sa bann zafer la? Kifer to bizin tir to kas dan to pos pou to donn sa la, twa? Zis pou zot konpran zafer ki zot kone, kouma mo explik zot enn zafer. Depi ki misie Infantino inn eli kom prezidan de la FIFA, ena boukou kas aster dan football. Kan Samir Soba ti vinn prezidan de la MFA, CAF pa ti donn 1 roupi. CAF pa ti pe donn 1 roupi osi. Deziem zafer, la MFA, a lepok, ti ena enn bidze 250 000 dolar. Sa, la FIFA ki ti pe donn sa. Par lane. Zere par, pardon? Par lane, mo pe dir mwa. Par lane. 250 000 dolar par lane, wi. 250 000 dolar par lane, ki fer zot apepre 7 milion roupi. Wi. Ladan, nou ti pe bizin organiz football, wi, pey refri, pey bann salarie MFA. Wi. Ou konpran la? Ek tou bann depans ki ena. Wi. Ki deza 7 milion roupi, zis larzan refri. Kan ou pran li lor enn sezon, kantite match ki nou ena, zis saler refri apepre par lane tom apepre 1,5 milion a 2 milion roupi. Zis saler refri. Aster ena bann dimoun ki travay a plin tan dan la MFA, ena enn dizenn dimoun ki travay a plin tan. Ena sekreter zeneral, ena seki okip finans, ena bann dimoun ki fer organizasion match, ena boukou. Ou konpran la? E sa bann dimoun la, nou bizin pey zot, ena bann antrener seleksion nasional, ou konpran la? Sa bann dimoun la, nou ti pe bizin pran sa dan sa 7 milion roupi la, nou ti pe bizin pey sa bann dimoun la. Sa lepok la, e osi la FIFA pa permet nou pran kas pou al organiz konser dan stad. Wi. La FIFA pa permet nou pran sa kas la. Li dir ou kouma li met kas a la dispozision pou football, pou laformasion. Mem pou seleksion nasional, konpran sa bien, mem pou seleksion nasional, nou pa gagn drwa pran lakas FIFA pou nou organiz bann zafer. Parski dan organigram FIFA, li konpran li kouma la seleksion nasional, se limaz ou pei, li apartenir o gouvernman. Se ou gouvernman ki sipoze sponsor e fer tou bann zafer ki konsernan le deplasman, larzan ki ou donn bann bonis match, tou bann zafer la, se ou gouvernman ki sipoze donn sa. Ou konpran? E nou, normalman, nou pa, gouvernman pa donn sa, aster la, akoz sa, to bizin met to lame dan to pos, pran to pos. Non, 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 non. Mo redir zot enn zafer, konser, li pena nanye a fer avek MFA ou gouvernman. Konser, nou organiz enn konser pou dimoun vinn dan stad. Nou pa gagn drwa pran kas MFA, mo pa gagn drwa pran kas MFA, mo al fer konser. Mo ti anvi fer konser, a la demann, kouma mo redir zot, zot pou trouve dan tou bann mesaz la, a la demann Maurice Football Fans, ki, pou mwa, ti pe ed mwa alepok, li ti pe donn mwa bann konsey, vini Samir, to amenn Zoulou dan stad, dimoun pou vini, to amenn Alain Ramanisum, dimoun pou vini, e mo'nn fer li, ek mo kas. Parski sa, personn pa pou kapav vinn dir mwa ki mo'nn pran kas MFA, mo'nn fer li, mo'nn pran li ek mo kas, mo'nn pey bann dimoun la, mo'nn invit zot dan stad. Non, me mo konpran twa, to met enn incentive laba pou amenn pli boukou dimoun. Vwala, pou amenn dimoun dan stad, vwala. Me selman, Yatin, konpran mwa enn zafer. Kan mo amenn dimoun dan stad, dimoun la ti pe pey zot biye a lantre. Pa'nn pran kas la zame, selman mwa, kas la rant dan lakes MFA. Lakes MFA, ok. Indirekteman, mo'nn pran mo kas, mo'nn met dan MFA. E zis mo pou fer resorti enn zafer osi. Sa, mo'nn gard mo bank statement bien. Ou konpran, mo'nn gard li bien. Kan mo rant dan la MFA, alepok, la MFA dwa bann larbit depi 2 an. Bann larbit ki la, ki pou la, pou kapav kone. Alepok, kan mo rant dan la MFA, ti ena enn gro trou. Zordi, ena boukou milion dan la MFA, zordi, dimoun koze. Kan mwa, mo ti rant dan la MFA, nou ti andete kan mo ti rant dan la MFA. 2 an, larbit pa ti gagn kas. Mo ti pran mo kas personel de mo konpagni, mo ti pey larbit. Mo ti pey larbit alepok. E sa, bann larbit ki kone, zot kapav komant, zot kapav dir li, e bann dimoun ki pa dakor osi, amenn bann prev vinn dir lekontrer ki MFA ki ti pey zot. Parski kan mwa mo ti vinn a lafederasion, bann larbit ti dir zot pa pou soufle match ankor. Tan ki pa pey zot sa 2 an ki ti dwa zot la. E dayer, zordi, si to gete, se enn larbit mem ki pe fer nou fierte nou football, se enn fam ki Jeux Olympiques zordi. Me Yatin, ou trouv li koumsa, ou trouv li koumsa. Ena zournal pa'nn sorti kont fam la dan Moris. Olie bann la promouvwar ki fam la inn al Jeux Olympiques, zot pe dir ou fam la inn al an katimini. Me ki kalite zournalis nou ena dan nou pei? Ki kalite zournalis nou ena dan nou pei? Non, me se, madam la, li parey kouma lot fwa la, li parey kouma lot fwa la, kouma zot pou kone, ti ena beach soccer. Mo panse zot inn swiv, mem lafinal, ti ena enn larbit morisien dan beach soccer, li fer lafierte nou pei sa. Zournalis isi pe tir manze. Boug la inn ale, kifer li inn ale, li inn al an katimini. E be, sa bann dimoun la fer fierte nou pei sa. Nou bann zournalis bizin konpran, bizin ekrir dibien lor zot. Tou seki konsern football, pa bon. La, madam la inn ale, mo pa kone si mo gagn lokazion lir lapres morisien. Lapres morisien pe tape kifer madam la inn ale an katimini. Me ki madam la ki bizin fer? Ki li ti bizin fer? Pa ti bizin ale. Fer zot plezir. Sa bann kiksoz la fer fierte nou pei sa. Me ena boukou dimoun pa dakor li, malerezman. Me mo panse, mwa personelman, again, mo pe pran li lor momem. Get sa, to kone, dan tou zafer, to pou ena enn bann dimoun ki pou koz pozitif, to pou ena bann dimoun ki pou koz negatif, ok? Mwa, malerezman, pena pozitif isi, ena zis negatif. Wi, me le problem, Samir, kouma get depi, kouma dir, kouma nou dir, kouma enn helicopter view, mo pe gete depi lao, mo pe get sa depi isi, mwa. Si, mo pe zis fer enn sipozision la, Samir, to aret mwa si mo pa lor on track. Si lalig ti pe kontigne, dimoun ti pe zwe football, to konpran, to ti pou donn dimoun mwins sans kritike. To konpran kouma mo dir twa la? Se piti la pe zwe so football samdi, li pe fer so bann zafer, li pe antrene, li pe fer so bann, li pe zwe so football. Me kisannla, Yatin, kisannla ki anpes zwe football la, mo pa konpran. Non, me lalig pa'nn arete la. Be lalig la inn arete. Eski nou dan sezon 2020-2021 la, pou mo kontign sezon 2020-2021? Non, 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 se sa mo pe, sezon dernie ki pa'nn konplete la. Sa mem kestion mo pe poz ou la, la li le moman, la li le moman pou nou kontigne la. Ok? La nou ti bizin kontigne parski aster la stad nouvo apartir le 1er zilie. Eski nou ankor dan sezon 2020-2021 oubien nou finn ariv dan sezon 2021-2022? To kone, se sa, li vinn enn zafer plis lor teknik ki bann let. Se sa, ena boukou dimoun pa konpran sa, ena dimoun koze pa konpran, zot bizin konpran realite la ki ete. Parey kouma enn pake dimoun pou koze, zot dir kouma ti ena enn let an katimini inn avoy laFIFA. Mika, si ou kapav rann mwa enn servis, pibliye let la zordi, ok? Kot laFIFA inn demann nou fer enn kont randi football morisien, pibliye li. Pibliye, mwa mo pe donn zot, pibliye li, pou dimoun aret koze. Kan zot dir mwa ki nou pa'nn fer li. Parski ena le moman, ena kiksoz, ou normalman, enn korespondans ant nou ek laFIFA, nou pa sipoze mem divilge li. Me la, mo permet divilge li, pa de problem. Sa, par rapor sa ki to'nn dir, nou fini rant dan sezon 21-22, les mo dir twa enn zafer, mwa. Kifer nou pa ti fer li mem stil kouma la Ligue 1 an Frans ti fer li. Kan Covid inn bate, li nom Yatin, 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 mo frer, mo frer, mo frer, dir mwa enn sel zafer, Yatin, mo frer, dir mwa enn sel zafer. Pa fer sa erer la, frer. Pa konpar nou avek la Ligue franse. Rann mwa enn servis. Nou football, li amater. Tou la lig dan lemond, vinn montre mwa enn sel la lig dan lemond amater ki kontigne, montre mwa. Pa ekout dimoun koze, aret ekout dimoun koze. Wi, me sa kantite kas ki to pe montre mwa pe rantre, pe sorti la, kouma nou kapav dir nou amater, Samir? La kantite kas ki pe rantre, pe sorti dan sa football. Me mo poz ou enn kestion, mwa. Ena 10 lekip zwe dan la Ligue, Premier League. Ok. Mo montre ou kontra, mo ena kontra 12 mwa ek zwer. Hein? Ena, mwa, mo pou dir enn sel zafer, mwa. Ena zis trwa lekip, mo pou sit li la, mwa. Ena zis trwa lekip ki ena 22 zwer ki ena kontra profesionel. Apre, tou lekip, zot ena zis trwa, kat zwer ki ena kontra profesionel. Savedir trwa, kat zwer ki ena kontra profesionel la, zot gagn drwa zwe mem si enn sezon kontigne. Ok? Me tou lezot 19 zwer ki pena enn kontra an bonne et due forme, kouma mo montre ou enn kontra, zot pa gagn drwa zwe football ankor, zot. Sa sezon la, zot pa gagn drwa zwe football, zot. Parski deki la sezon termine, deki la sezon termine. Sa se lalet, ou pe dir mwa la, misie Samir? Sa se lalet, zot pou trouv li ladan, si zot kapav zoom li, zot pou trouv tou bann ladres lao la. Fatma Samora, sekreter zeneral, tou, e get, let la bien date, ki dat? 21 juin 2021, 14h32. C'est à la requête de la FIFA, c'est à la requête de la FIFA ki nou avoy li sa, li dir nou fer enn kont randi, ok? Football kouma ete dan Moris, nou fer enn kont randi, sitiasion net dan Moris, pou nou demann enn extansion. Pou nou demann enn extansion. Sel problem ki ena, la FIFA dir ou, wi, li donn nou extansion. Si bann dimoun lir, zot konpran angle la bien, ok? Li dir ou kouma li donn nou enn extansion a kondision ki tou zwer ena enn kontra profesionel. Ok. Li dir ou, a kondision tou zwer ena enn kontra profesionel, nou kontigne, li donn nou enn extansion 3 mwa, pa de problem. Me kan zwer la fini lib, kan tou zwer inn lib dan enn lekip, ena lekip dan Moris la, dan Premier League la, ena apepre kat, sink lekip, pena kontra ditou ek okenn zwer. Wi, to kone, sa bann teknikalite la, sa bann teknikalite la, nou met sa dan kwin la. Les mo explik twa enn zafer. Kifer nou pa, mwa, mo pe dir, kom enn layman, again, Samir, mo pe dir twa, kifer nou pa fer li, lekip ki'nn fer sanpion sa sezon la, kot li'nn arete la, donn li so sanpion, donn li so koup, les li al Koup d'Afrik. Me pli inportan, sa lekip deziem divizion la, sa lekip deziem divizion, Union Sportive Beau Bassin Rose Hill, ki bizin monte la, ki bann la inn trase, inn trime pou vini la. Me nou les zot monte. Kifer nou pa fer sa? Yatin, eski legalman mo gagn drwa fer li? Eski kan mo donn enn lekip sanpion? Non, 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 non. Stati MFA kler ladan. Stati kler ladan. Li dir ou bien, enn lekip ou kapav deklar li sanpion a kondision ki le sanpiona inn termine, ok? E ki lekip ki fini, rules of competition, mo pe koz ar ou la, ki signe par tou bann lekip avan konpetision koumanse. A kondision ki lekip ki gagn pli boukou pwin, ki termine an tet, fode le sanpiona termine, la ou gagn drwa deklar li sanpion. Wi. Me ok, sa to donn mwa sa pwin la. Les mo pran not, mo pran artik 2 de Rules and Regulation of the Mauritius Football Association. Donk, mo pou dir li an angle, apre mo pou tradwir li an kreol. Rule, article numéro 2, section A, to improve the game of football constantly and promote, regulate and control it through the territory of Mauritius in light of fair play and its unifying educational, cultural and humanitarian values. Me kan mo get sa, lor enn baz imaniter, lor enn baz fair play, ena de lekip ki nou tou pe dir koumsa, li fer sanpion, ale si al Koup d'Afrik, kouma nou kapav al Stad George V, nou siporte inpe, be li res be sa mem li. Be Yatin, Yatin, mem la CAF zame pou aksepte enn lekip ki pa'nn fer sanpion pou vinn partisip dan so tournwa. Konpran sa bout la. Nou pe dir li pou al Lafrik. Kouma li pou al Lafrik? Fode li fer sanpion legalman. Fode li terminn sanpiona pou li ale. Samir, kisannla ti pou kapav ratrap li kot li ete la? Kisannla ti pou kapav ratrap li? Yatin, mo pe dakor parfetman ar ou, mwa mo pena okenn problem lor la, mwa, seki ou pe dir, exactly. Seki ou pe dir, exactly. Konpran zafer. Li aranz komie lekip sa? Li aranz enn lekip. Li aranz enn lekip. Mo poz ou enn sinp kestion. Ena nef lekip deryer. Ena nef lekip deryer. Kan nef lekip la pa dakor pou zwe, ki mo fer mwa? Savedir parski zot dan zot drwa legal. Lamazorite, zot pa'nn fer kontra ek zwer, mwa, mo dir, mwa, mo tournwa, la MFA, li dir mwa le tournwa, li koumanse apartir, mo dir, le 1er septam, li fini le 31 zilye. Ok? Kan boug la so bann zwer ki li'nn fer kontra ek li, kan boug la pena zwer li, e ki transfer ouver, mo pou pran enn sinp lexanp, mwa. Nou dir le 15 zilye transfer inn ouver. Mo pa pou sit non lekip la, mwa. Me selman ena enn lekip. Dimoun la inn asize divan so ordinater, kouma transfer inn ouver, linn fer transfer enn zwer ki pe zwe an Frans, enn zwer internasional. Linn fini fer transfer zwer la, li. Savedir pou li, linn fini rant dan sezon 2021-2022, li. E sa lekip la, mo pou dir bien mwa, sa lekip la, li parmi enn bann lekip ki ti sipoze promot depi anba pou mont lao. Wi. Me bon, mo trouv, to kone, mwa, kom enn pasione di football, mo trouv sa enn tipe, to kone, parey kouma dir, to ena avoy to zanfan aprann lekol, depi first ziska siziem, kan ariv fer CPE, to dir li koumsa, e, to kone kave, nou cancel lexame la, to rebes dan first. Li pa bon. To pa dir li sa, ki to pou dir li la. Li pa koumsa, li ate, nou pe pran li koumsa, ou, kouma dir, ou pa kapav. Non, non, mo pe donn twa, ou pe dir ou zanfan, mwa, li aprann first ziska li vinn form, li vinn sinkiem, siziem, mo pe dir li. Me si lekol ferme, kot sa ou fer li pas lexame la? Me se sa, ala, dan lakaz. Non, to poz mwa enn bon kestion. Avek teknolozi, les nou avanse, aster tou ki ena online. To kone, mo dernie lane letid avoka, mo fer sa depi lakaz. Yatin, Yatin, la, Yatin, nou pe koz lekol avek football, pa parey sa, frer. Football, zwe lor terin, sa pa zwe online, sa, frer. Non, non, seki Yatin pe rod dir, se kapav trouv enn solision. Enn solision, ala, li la. Non, Mika, mo rod enn zafer, Mika, Mika, mo rod enn zafer, mwa. Solision la, nou sey trouv li, nou. Dimoun dir, get parey kouma enn pake dimoun ti pe tap lor zafer let, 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 amoun. Nou, let la, nou pibliye li. Dimoun trouv aster la ki mo'nn avoy li. Ou konpran? A okenn moman, mo pa'nn fer soz, mwa. Mo rod dir enn zafer, mwa, tou seki ti bizin fer legal, mo'nn fer. Tou seki ti bizin fer legal, mo'nn fer. Malerezman, li pa'nn tom mwa ki mo pou fer. Eski mwa ki desid sa? E aster mo dir enn zafer. Li pa enn desizion ki mwa, mo rod dir zot enn zafer. Li pa ki la MFA inn aret le sanpiona, non. Kisannla ki vinn dir zot ki nou'nn aret le sanpiona? Nou'nn dir nou pran desizion nou aret le sanpiona, non. Zis ki le 15 zilie, nou'nn retrouv nou dan enn lot sanpiona, 2021-2022. Sorry. Li koumsa. Parski kan le gouvernman inn ouver terin, Yatin, ou ti enn zwer football, ou konpran. Mo explik ou enn zafer. Se le 1er zilie. Eski le 1er zilie, kouma ouver, mo kapav dir tou zwer mont lor terin koumans zwe pou organiz konpetision la? E to trouve, sa mi, tou ti deza ferme. Wi, mo pa la pou kritike, me selman mo dir enn zafer. Kouma enn instan. Konn larealite, kone dan le fon. Football, kan nou get li, mwa, nou trouv li mari fasil. Ena bann kontrint ki zot mem zot pa kapav konpran. Ki dimoun pa pou konpran li. To kone si dime mo ti ena lasans met to sapo, ki mo ti pou fer, mwa? Ki mo ti pou fer? Tou sa lekip ki deryer twa la, ki sipoze travay, pa pe fer, fer kout bour, tou deor. Nou amenn bann zenn ki ena anvi travay. Inposib sa, frer. Inposib sa, frer. Pe inport kisannla pou vinn, pe inport kisannla pou vinn dan la MFA, fer zot konpran sa bien e konpran li bien zot osi. Pe inport kisannla pou vini la, mo trouv Stéphane inn postil li, seki li pe dir paret interesan. Enn sel zafer zot bizin konpran. Pe inport kot zot pou ale, ena 39 delege dan la MFA, sa 39 delege la pa sanze, li res mem dimoun. Sa 39 dimoun dan MFA la, li pou res toultan lamem li. Samuel Soba, li fini de manda li. Li pou ale la la. Ok, mo pou ale. Selman mo pou res, mo pou ena enn drwa de vot, mo pou res dan le football, mwa, parski mo pou form parti dan 39 la. Enn dimoun, li anvi, li pa anvi, li pou oblize travay avek mwa, li dakor, li pa dakor. Ninport kisannla pou vini sa. Ninport kisannla pou vini. E konpran zafer. Ena dimoun, mo'nn arive, inn gagn, bon, mo dir mwa la MFA depi 2013, mo nouvo dan football. Ok. Me ena dimoun konpran bien, ki depi isi, ki isi depi 35, 40 bann ane. E zot touzour la. E bizin travay avek zot. Ou dakor ou pa dakor. Ou dakor ou pa dakor, ou bizin travay avek mwa. Ou dakor ou pa dakor, ou bizin travay avek tou bann dimoun ki la la. Sa pena sanze, sa pena sorti de la. Ou pou dir mwa zordi, Samuel Soba ale, ok. Samuel Soba pa pran desizion li tousel, li dan komite Samuel Soba, ena 19 dimoun. Dan sa komite Samuel Soba, ena 19 dimoun. Lot prezidan ki pou vini la osi, li pou ena 19 ankor parey kouma mwa. E li pou ena 19 sa bann mem dimoun ki ar mwa la. Li oule, li pa oule. Li oule, li pa oule, li pou ena mem sa mem 19 dimoun la avek li. Alor, bon, sa pa problem sa. Mwa, mo dir mwa. Mwa, mo asime, parski kifer, mo konpran mwa bien bout la. Mwa, mo asime tou seki zot dir pou mwa, tou seki zot dir lor mwa, pa de problem sa. Mo asim tou mwa. Selman enn zafer ki dimoun bizin konpran. Dan MFA, mo pa pran desizion mo tousel, ena 19 dimoun deryer ki pran desizion ansam avek mwa kan mo pran desizion. Si mo pe pran wrong decision, 18 dimoun gagn drwa dir mwa non, to pe fer erer, sorry, nou pa pou al ar twa. Non, me se, to kone, get mwa. Mo pa pe fer diktater, non. Non, mo toutafe dakor a enn serten pwin avek twa, Samir. Me selman kan to get sa dan loptik, ena bann zenn la ki koumans enn plato, zot ena sa lamour pou fer sa football la devlope. Ok? Wi. Ena bann dimoun dan Moris ki dir twa koumsa, e lontan, to ti ena Sunrise ti pe zwe kont Zamalek, Fire ti pe zwe kont L'Espérance de Tunis. Zordi, tan ki tou Komor, ki nou ti enn manze garde, nou ti pe bate toultan, li so football inn avanse. Me nou, nou regrese. Fode pa nou konpar sa bann kiksoz la, parski mo dir enn zafer. Ena bann kiksoz ki li odela de zot konpreansion, ki zot pa pou konpran. Kan nou dir Komor, fode pa nou dir Komor. Lontan nou ti pe bat Komor ek Komorien. Zordi nou bat Komor ek Franse. Konpran sa. So 22 zwer, se bann zwer ki zwe dan Lerop, se bann zwer ki sorti dan Lerop, pa ne mem dan Komor sa. Inn ne dan Lerop, mem zot inn fer enn lekip dan Lerop. Me sa, sa, sanze, listwar la pa parey. Me, Samir, se sa ki mo apel vizion football, asosiasion football komorien. Le problem, Yatin, get kan nou get parmi sa bann pei la. Ena pei, mazorite sa bann pei la. Kan boug la pa ne dan Komor, li ne dan Lafrans, li enn Komorien, li enn Franse. So gouvernman aksepte natiraliz li. Natiraliz li, se vre. Be, eski mwa, mo gouvernman pou permet mwa natiraliz dimoun? Be, bizin koze. Non, be, Samir, mo pou dir ou enn zafer. Mo pou dir ou enn zafer, pran li sinp. Ou kone, mo pa panse ki zot osi bet ki sa. Mo bizin koze, non. Parski mwa osi, mo panse, mwa osi, mo ena anvi. Mo ti anvi football reisi, non. Parski enn moman, mo ti pe toulezour, mo ti pe ale, mo ti pe sipliy le gouvernman. Ena bann zwer ki natiralize. Mo pran, ale, Lindsay Rose, ti deza enn Morisien, li. Ok, ti deza enn Morisien. Me eski Kevin Brut ti enn Morisien? Non, ti enn Franse. Eski Jonathan Brut ti enn Morisien? Non, ti enn Franse. Me eski dernieman la, kisannla ki zot natiralize? Ena? Non. Wi, me non, me sa, ena bann zafer ki bizin fer. Kone, arive, kone, ou anvi fer bon, ou anvi fer bon, ou anvi fer bon. Arive enn moman, kan ou trouve koumadir ou kapav kwinse. Ou konpran? Ou trouve koumadir kapav pena ki ou fer. Me par rapor a, non, ena Mika, ti pa Mika, nou pe tann twa, nou pe tann twa. Vas-y. Wi, Mika. Wi, vas-y, poz to kestion. Non, mo, par rapor a seki ou pe dir, Mister Samir. Mo toutafe dakor lor la. Parski ou pe dir ki sa 39 dimoun la, li res touzour intak la mem. Se sa ki ou pe dir la. Wi. Setadir, si mo ekout ou koze bien, ou pe dir mwa koumsa, si demin, nou pran enn lexanp, hein, enn lexanp, parski enn dimoun, pou lemoman, se enn sel dimoun ki poz so kandidatir pou le prosin eleksion ki vinn. Non, li pa poz so kandidatir, li pe postil pou et enn kandida. Li pe postile. Ou konpran ki mo pe dir ou la? Se enn sel dimoun ki fer sa pa la deza la. Me seki ou pe dir mwa, setadir pou ou, vi ki ou, ou pe dir ki ou ti ena bann lespri, bann lide pou fer football lokal, ki fwa dan enn lot fason, enn lot nivo. Me par rapor, ou pe dir pa Samir Soba, li tousel ki pran sa desizion la, me ninport kisannla ki pou vini apre, pa finn fer foot, enn fason koze, enn manier. Dir li kler, Mister Samir. Se larealite football morisien, sa, mo frer. Non, se sa mo dir. Se larealite football morisien, sa. Non, se larealite football morisien, li koumsa. Seki ou pe dir nou. Mo pa kone ki bann dimoun. Non, mo pa pe dir ou, pa pou kapav fer foot, mo pe dir ou koumsa. Ou kone, get kouma sa bout la. Kapav, get sa mo dir ou enn zafer. Ena dimoun, li posib, hein, mo pa kone mwa. Non, non. Ena dimoun, zot pans ek mazi nwar, zot kapav vinn enn boul an kristal, non, non, ki li kapav vinn konvink sa 18 dimoun la, seki li pe dir, sa bizin fer. Mo pe dir ou enn zafer, mwa. Mo pa kone kisannla ki anplway sa 39 dimoun ki ou pe dir la. Mo pa kone ki anplway zot. Non, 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 Mika, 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 Mika. 19. Mo fer enn ti eklersisman lor la. Mo fer enn ti eklersisman lor la. Mo eklersi enn zafer lor la. La MFA, personn pa et peye pou siez dan enn komite. Met sa bien dan zot latet la. Pa fer erer. Se sosial, sa. Se bann dirizan, sa. Se bann dirizan, se sosial. Konpran zafer bien. Enn sel privilez ki dirizan gagne isi, kan seleksion nasional ale parfwa, ou bizin al ramas boul, ou gagn vwayaz, ou al Zimbabwe. Sa enn privilez ki zot gagne. Me apar sa, pena okenn privilez ki bann dirizan gagne. Konpran sa bout la bien. Ok. Wi. Me mo permet mwa, par rapor a seki Mika pe rod explike e tou la, e mo krwar, Mika, nou lor lamem longer de lign, d'orizon, se ki nou ti pe dir, bann lezot dimoun ki, zot va dir, depi lepok dinozor, zot ankor dan zot siez, zot pena sa siez ezektab la, ke zot la. Non, non, non. Atann, mo explik ou enn zafer. Li pa enn kestion si pa bann dinozor, pa ki zafer. Kone, mo explik ou enn zafer, enn zafer ki nou bizin konpran. Ena dimoun anvi vinn fer sosial. Ou asize deor, ou koz koze, koz koze, koz koze, pa sanz nanye, ha. Vini, vinn pran enn lekip. Pran enn lekip depi, mwa, get sa mo dir zot enn zafer. Mo lekip sorti dan rezional. Mo lekip, Cercle de Joachim, sorti dan rezional Curepipe, enn site a Site Joachim. Li sorti dan rezional Curepipe an 2001. Li vini, li vinn fer sanpion Moris. Ok. Mo'nn al pran enn lekip dan rezional. Si enn dirizan, li anvi vinn dan football, vremem li anvi vinn ed dan football, al pran enn lekip osi, vini parey. Si personn pa le fer li, personn pa interese. Kone, le problem, enn zafer ki dimoun bizin konpran bien dan football. Ena enn kalite dimoun, zordi ki a la federasion, ok? Nou vinn la, nou fer enn travay, Ok, ena boukou dimoun ki anvi, petet ena boukou dimoun ki ena lemwayin, li pa bizin biye davion. Mwa, mo pou dir enn sel zafer ankor. Si ena kikenn ki kapav vinn prouve wit bann ane ki Samuel Soba dan federasion, federasion inn deza pey enn sel biye pou li, pou li vwayaze, amene vinn prouve e vinn kras dan mo figir. Si enn sel dimoun kapav vinn prouv sa, ki enn sel fwa mo'nn pran biye davion, mo'nn vwayaze avek la MFA. Non, li pa dan sa. Kan mo'nn vwayaze avek la MFA, Samir, li pa dan sa pwin la. Atann, atann, ou rapel mo ti al Komor, mo ti pey mo biye davion, mo ti al ek seleksion nasional. Mo pe dir kan mo'nn vwayaze ek lekip nasional. A sak fwa kan mo'nn vwayaze, mo'nn pey mo biye. Zame mo'nn vwayaz bos MFA mwa. Sa personn pa kapav vinn dir ki dan Moris, ena enn biye davion ki sorti lor mo nom, ki la MFA inn pey pou mwa. Sorry, misie. Me pa pou sa ki nou pe koze la, nou. Pa pou sa ki nou pe koze la, nou. Ki swa Mika ou mwa, nou pe poz lakestion par rapor a bann prosin, parski la, ou pe dir ou pe ariv alafin ou manda, kot ou pa pou renouvle ou manda ou kwa ki se swa. E nou, kestion a nou, se ki, a enn moman done, dan ou fraz, ou dir ki ena bann dimoun ki zot la depi lanwit de tan. Mo pou reitiliz sa term. Se bann dimoun ki'nn res la, mo pe vinn lor la mem la. Se bann dimoun ki'nn res la, ki'nn kontign fer sosial. Zot inn kontign fer sosial. Mo apel sa sosial, mwa, zot pe fer sosial la, zot. Ou konpran la? Si bann dimoun la, personn pa interese pou vinn ranplas zot. Mo lafot? Li lafot? Non. Non, sa ve dir, la ou pe dir, la, parski ki fer ou krwar? Konpran zafer bien. Kan mwa, mo dan serk, mo dir enn sipozision, mo dan Serk de Joachim, lekip la apartenir a mwa. Ok? Si demin, Mika vinn dir mwa, Samir, pran enn ti repo, papa, les mo pran labar enn tigit aster. Ok. Me lekip la, pou mwa sa, si mo interese donn Mika, mo donn li, si mo pa interese donn li, mo pa donn li. Parski pou mwa sa. Ou konpran la? Malerezman, li koumsa. Enn dimoun, li pa kapav vinn pran lekip. Mo pa pou kapav dir enn dirizan, to pran lekip, depi 40 bann ane, to la, to la, kit lekip la, to ale, non. So bebe sa. Ok. Ou konpran? Me nou pa koz lekip. Ankor enn fwa, non, non, Sébastien, se bann dirizan. Se sa mem ki bizin pou et a la MFA. Se sa mem ki bizin pou et a la MFA. San sa, ou pa kapav et dan la MFA. Ok, ok, ok. Ok, aster la mo konpran. Ok, ok, aster la mo konpran. Aster la mo repran sa fraz ki ou ti dir pli to la, kouma ou fer parti de manm exekitif de Serk Joachim, se pou sela ki ou kapav postile pou vinn dan la MFA e ki ou vinn prezidan. Exactement, mo kapav postile. Parski pe inport kisannla pou anvi, boukou dimoun kapav anvi postile zot. Ena boukou bann kamarad ki koumsa, zot deor, bann kamarad footballer ki ti zwe football a lepok, dir ou koumsa, ah we, be les met nou. Be zot gagn drwa vini. Zot pran lekip dan rezional, zot fer lekip la mont dan nasional, ok, zot depans zot larzan, zot pey zwer, zot al rod kas agos adrwat, zot al fer mandian, zot vini, zot pey zwer, zot resi monte, zot pou vinn, zot pou gagn laposibilite pou vinn dan la MFA. Parski ou kone, ena boukou dimoun ki koze otour. Mwa, pou mwa, lagrann mazorite dimoun ki koze otour, zot pe deza pran larzan, zot pe gagn larzan avek football. Non, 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 zot pe koze. Mwa, mo dir enn zafer, mwa. Zordi bann vre dimoun ki pa gagn kas ek football, se bann dimoun ki dan bann lekip, bann dirizan lekip. Ou pa kapav dir mwa ou ena enn akademi, mo fer enn akademi, ok? Mo fer enn zanfan pey 2000 roupi par mwa pou vinn antrene dan akademi. Mwa, mo dir non, mo pe fer football sosial. Mo pe fer football sosial. Non, pa sosial sa. Non. An ka sa zanfan la 2000 roupi, sa mo poz enn kestion. Ki zanfan ki kapav pey 2000 roupi pou li al dan enn akademi? Ki kalite zanfan ki pou kapav pey sa? Wi, difisil, li difisil. Non, non, me Samir, se enn zafer ki ladan ki tre inportan. Ki lepiblik osi pe ekout sa, li tre inportan osi. Parski la, ou pe dir ki demin, kan ou manda pou fini, anfet, ki dat le prosin eleksion? Ki dat sa? Parski boukou dimoun pe demann sa. Se zin 2022. Zin 2022. Ok. Parski, sa ve dir, seki ou pe dir la, ou pe dir koumsa, mwa, mo koz par rapor a sa, mwa. Sa, se enn travay, pe travay pou lepep la, parski nou pe anvi football evolie, nou pe anvi football avanse, nou. Se sa ki nou pe rode, Adrien Antoine. Se sa ki nou pe rode. Sa, se enn pwin. Aster, si ou pe dir mwa, demin, apre demin, Mister Samuel Soba, li fini so manda, enn lot dimoun ki vinn la, ki se swa Stéphane Buckland ou ki dot ki pou pran sa plas la, li pou travay lor sa 39 dimoun la, ki, ou pe dir, non, ou pe dir ke ou isi, ou ena mem bann lide, ke petet sa bann dimoun la, zot pa aksepte li, ke ou pa kapav al delavan, ou isi, enn fason koze, e sa fer nou per. Sa fer nou per. Parski sa ve dir sa bann dimoun, sorry, hein, sorry, sa bann dimoun ki pe asiz laba, parski non, non, fode pa ou fer sa erer la. Me donk, kan ou pe, ou pe, enn zafer, mo poz enn kestion. Kan ou pena lemwayin, fer kouma dir dime, ena, mo pran enn exanp sinp, Cyril Moudine. Li ena boukou lide parski li ti enn zwer football, li. Li ena boukou lide, sirtou football feminin. Be, kan ou pena lemwayin, ou kapav dir ou ena kas, ou gagn kas ek FIFA. Ok, ou ena kas, ou gagn kas ek FIFA. Me ou bizin bann infrastriktir. Zordi la, nou konstrir trwa stad, nou konstrir trwa terin lao pou fer bann la zwe. Ok. Kelkepar, nou ena bann infrastriktir pou nou kapav zwe. Me konbien dimoun kapav zwe lor enn terin? Lor trwa terin ki nou ena, nou, trwa terin ki korek. Konbien dimoun kapav zwe lor la? Eski se mem dimoun ki bizin pou zwe dan Moris? Non. Nou bizin kapav ramas tou dimoun. Exactement. Nou bizin kapav ramas tou dimoun pou nou kapav fer kiksoz. Ou konpran la? Pou sa bann kiksoz la avanse, bann dimoun ki la la. Seki par rapor a seki mo pe dir, mwa. Zot kapav avanse. Get mo dir enn zafer, zot kapav avanse. Me selman konpran zafer bien. Tou dimoun pena mem lide. Non, me sa mo dir ou la. Par rapor a seki mo pe dir ou. Mo dir ou enn zafer. Mo dir ou enn zafer. Mo pran lexanp sinp. Ok? Zordi, mwa, mo'nn koz trwa topik. Ay. Dan la MFA, kan ou vinn dan enn komite pou koze, ou gagn bien tigit letan pou koz foutbol. Ou gagn bien tigit letan pou koz foutbol, kifer? Misie Jayesh Rampadarath, li met enn kes lakour kont la MFA. Be kot sa pou diskit sa? Dan komite la. Be pou pran enn er tan la pou koze sa tousel ki pou fer, kouma pou atake, ki pa pou atake, ki isi, ki laba, amenn om de lwa vini. Gagn letan koz foutbol? Zordi, aler ki nou pe koze la, ena sipa sink, sis kes kont la MFA, ou gagn letan koz foutbol? E tou sa bann dimoun la, zot kone deza zot. Sa bann kes la, demin kan pou al, demin apre demin kan pou al devan lakour, pou tonbe sa. Pou tonbe sa, parski kifer ou krwar? Ariv enn moman, leziz pou dir koumsa, wi, ou sorry, ou pena locus pou met sa ou. Ou sorry, ou pa kapav met sa parski dan stati FIFA, dir ou fode pa ena third party interference, ou pa gagn drwa lakour. Wi, Samir. Samir, mo dakor lor twa enn serten pwin. Ou konpran la? Mo dakor lor twa enn serten pwin. Eski ou gagn letan koz foutbol? Pa gagn letan koz foutbol. Non, non, atann, atann, mo explik twa kouma to pou koz foutbol. Mo toutafe dakor sur serten pwin, to ena telman boukou kiksoz lor to azanda, to pa kapav diskit foutbol. Am I right? Non, mo pa dir ou pa kapav, mwa. Mo pa dir ou pa kapav, mwa. Nou diskite foutbol. Nou diskite foutbol, me selman ena lezot kiksoz ki pli preokipan. Ou konpran la? Sa ki mo dir ou pa kapav, ou ena enn match internasional. Vandredi, ou ena enn match internasional, dimans. Vandredi, ou pe bizin galoup al lakour, ou pe bizin fer demars al lakour, get avoka, get isi, get laba. Ou gagn letan get match sa, ou pa gagn letan get match sa. Me atann, aster la, get kot mo vinn kritik sa komite ki deryer twa la, la. Pa twa, mo pa pe kritik twa, mo pena nanye kont twa. Exactement, exactement. Mo pe kritik Samir la. Kot mo vinn kritik sa komite la, kot mo vinn kritik sa komite la, mo'nn travay avek Welsh Football isi, mwa, dan Wales. Mo pa'nn travay direkteman avek zot, me par mwa, ok? Kan mo ti sa council, mo ti pe travay dan Wales, sa Blaina Gwent Council, nou ena enn meeting enn fwa par mwa avek Welsh Tourism Board. Nou ena enn meeting par mwa avek the Financial Board in Wales. Nou ena enn meeting avek Welsh Football. Nou ena enn meeting avek Sports Wales. Tousala vinn ansam, kot nou diskit bann diferan zafer. To konpran ki mo dir twa la? E anplis de sa, si mo poz twa lakestion zordi, to komite ek MFA, li redevab anver ki? Kisannla to bos? Le boss de Samir Soba, se ki? Yatin, mo poz ou enn kestion. Ok. Ou kapav reponn mwa? Pena problem. Ou fer tousala sosial ou kado? Non, non, mo travay. Ena bann dimoun ki travay. Bann la pey ou? Wi, wi. Hein? Dan la MFA. Tou sa bann dimoun ki la la, zot travay kado zot. Eski mo kapav obliz enn dimoun kit so travay vinn okip foutbol? Me si personn pa et peye isi. Ok, se sa mo pe dir twa, inn ler pou reform sa, la ou pou dir mwa koumsa, si pa pe kapav, bizin ale. Si pa pou kapav, mem dimoun mem ki pou ena la, pena ale sa, ki pou ale? Me se sa mo pe dir twa, me savedir nou pa, mem dimoun, mem dimoun. Me pa pou ena reform dan foutbol la, savedir sa. Exactement. Parski ki fer ou krwar? Non, ou pa pe konprann zafer ou. Non, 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 zafer. Ou konprann zafer. Ekout mwa, mo explik ou enn zafer. Ekout mwa, mo explik ou enn zafer. Atann, mo explik ou enn zafer. Li sinp. La MFA, li pran desizion. Ok. Mo pran desizion, mo bizin met enn seleksion nasional, mo met enn dimoun so latet. Ok la. Mo amenn enn antrener, mo rod enn antrener ki dapre mo bidze, mo kapav peye, hein. Parski normalman, enn antrener nasional peye par le gouvernman. Malerezman, isi, zot kone, nou dan enn sitiasion difisil, e osi, nou gouvernman pena enn bidze pou pey enn antrener nasional, enn bon antrener nasional, ki korek, ki ena enn non, ki kapav vini. Ok. Mo met li la. Eski se mo travay oubien manm komite mo travay pou al okipe seki boug la pe fer lor terin? Eski mwa, mo pou bizin dir a bann dirizan la, non, kit zot travay, e ou pese ou. Ou pa, fode pa ou al lapes zordi. Mo pou kapav dir dirizan, non, ou pese ou, fode pa ou al lapes. Vinn vey lantrener nasional. Aster mo poz enn lot kestion. Mo poz enn lot kestion. Mo met enn DTN. Atann, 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 atann. Atann, mo met enn DTN. Atann, mo explik enn zafer. Mo met enn DTN alaplas la. Ok. Mo met enn DTN. Li sipoze enn direkter teknik nasional. Li okip tou zafer ki apel formasion. Formasion vas net sa. Tifi, garson, mwin 12, mwin 13, mwin 15, mwin 8, tou ena ladan. Mem boug la, li vinn la, li, ok, boug la fer so travay, li, ok, li vini, li vinn fer so travay, li. Dakor? Li enn etranze, mo amenn li la, mo pey li enn gro larzan. Boug la, li pa konn larealite morisien, li. Mem si mo pran enn seki morisien, mo met li la, li konn larealite, li. Eski ou krwar dan sak rezion ki ena dan Moris, nou ena 13 rezion, ikonpri Rodrig. Dan preske sak rezion, ena sink lekol de foot. Wi. Boug la kapav al veye lor sak lekol de foot, hein? Si pa bann lekip la pe antrene, eski boug la kapav fer ali? Me ale, mo retourn sa kestion la ver twa, Samir. E mwa, mo pou dir ou enn zafer, mwa, mo pe dir li, atann, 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 mo fini ekraz zafer la. E mwa, mo pou dir ou, mwa, ena mem lekol de foot dan Moris ki fiktif, li existe, li. Zame selman ena enn lantrener ki tous kas lor la. Me selman, zame inn ena lantrennman lor sa terin la. Parski ki fer, mo vinn dir ou demin, e ou kone, mo pe vinn fer inspeksion kot ou, parski enn boug la, enn DTN li. Mo dir ou komie lekol de foot ena, dan komie rezion ena. Boug la, li pa kapav partou li. Dan enn sel zour, li pa kapav partou li. Aster mo pou dir ou enn lot zafer, mwa, dan Moris, se enn realite sa. Se enn realite sa. Nou, nou travay, nou bann zanfan lekol, ki ler? 9 er. 9 er, wi. Oubien 8 er a 2 er 30. Ok. Isi, ki ler nou bann dimoun fini travay, nou? Ke se swa dan minister, ke se swa dan ninport ki kote, ki ler? 4 er, 4 er. 9 er a 4 er. Exakteman. E sa zistwar 9 er a 4 er la, mem dan football, li koumsa li. Wi. Boug la, li kapav travay enn minister, li. Ok. Oubien li travay la MFA, li. 4 er, li ale, li dir, "Wi, mo pou al fer inspeksion la," li. Mo kapav al vey boug la, mo pa ena fer inspeksion la, oubien non? Be, ale. Kapav met enn GPS ar li, non, non, pou fer kone Samir, to pa bizin fer sa la, twa. Twa, to enn businessman, twa. To ena enn konpagni offshore, kouma to dir mwa. Eski to pa, dan to travay toulezour, to pa delege, pena delegasion? Wi. Si koumsi to amenn enn DTN, to met la, ena enn piramid anba DTN la, anba DTN la, ena bann business development person, anba bann business development person la, ena bann ofisie rezional, anba zot, ena bann antrener. To konpran, tou enn piramid, li boug la, lao, li pe gete, li parey kouma mo direkter, mo pe travay pou Blaina Grant Council isi, ena enn direkter ki pou dir mwa, Yatin, ok, departman spor ki... Ale, Yatin, ale, Yatin, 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 mo poz enn sel kestion, nou kalm repons sa. Ok. Ok. Mwa, mo ena enn rezion ki apel Vacoas. Wi. Ok. Dan mo rezion Vacoas, mwa, la MFA, mo ena enn CTR. Wi. Savedir, li okip tou bann lekol de foot ki laba. Wi. Ok. Mem zour ki li okip lekol de foot, li lantrener dan Liverpool Academy, mem ler. Be ena enn problem. Me se sa mo dir ou, Samir, be ena enn problem kot zot pa pe kapav fer pou sa travay la. Non, me ale nou. Me a enn moman done, zot bizin realis. Parski seki nou pe rode nou, seki football lokal avanse. Alor, si sa bann dimoun la, non, non, si sa bann dimoun la, zot pena lekapasite. Eski mwa ki pey enn CTR? Non, non, mo dir, si bann dimoun la, zot mem, zot pena lakapasite. Pa ki zis vinn la, dir, "Wi, mo pe kas enn fo, mo ladan." Non, si ou pena lakapasite. Be mwa, kouma ou pou tou bann kritik ki ena lor mwa lor Facebook lot swar la. Kan bann kritik ki ou gete, get bann kritik, bien bann ansien kritik la. Sa enn problem ki mo ena mwa. Mo tro vie dimoun souvan. Mo ena gro problem la, mwa, parski mwa, ou kone ki mo problem ki ete. Kouma mo trouv bann zistwar la deroule. Zot pou dir mwa, non, ti bizin donn dimoun la letan. Mo pa gagn letan donn letan, mwa. Mo vire, mo nek met lot, me le problem, sa mem mo problem. Ou konpran la? Non, seki zot pe dir mwa ki enn problem la. Mo deza fer li, mwa, mo bann kritik lor Facebook, sa mem zot pou trouve. Ah, li met tel dimoun, li pa trouv bon, li met deor. Me si pa bon, pa bon. Mwa, mo panse, Samir, mo pa, e kan dimoun la, bon, mo ti amenn enn dimoun ki ti mari korek, ki ti pe fer so travay mari bien. Nou gagn rezilta ar li. Sébastien Siro. Mo pa kone si zot inn tande. Parski dan lezanal di football, nou al fer enn final COSAFA, mwin 17 an. Nou fer enn semi-final osi dan so mem period. Zordi bann zenn, kouma ou trouv ena zwer, ena zwer Lalmagn, ena zwer la, zordi, ki dat? Le 24, zordi, Jordan pe vwayaze, pe al, petet li pou sign Ajaccio, ok? Me tou sa bann zwer la, inn sorti sou Sébastien Siro. Malerezman, ki'nn arive? Li'nn gagn meyer of ayer, li'nn ale. Ou konpran? Ok. Li'nn gagn meyer of ayer, li'nn ale. Me kan nou gagn bann dimoun ki ena konpetans, nou pa kapav gard zot. Parski ki fer? Eski seki sa bann la pou donn li laba? Be pou nou, li enn mwa, enn an saler isi. Seki bann la pou donn li dan enn mwa. Atann, mwa, sa ki mo dir twa, mwa, sa ki mo trouve, sa ki pe let you down, sa ki pe met Samir dan lakle, kouma nou dir an kreol, se sa komite ki ena deryer twa la, Samir. Li kapav, to pa fotif, twa. Si koumsi. Non, Yatin, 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 Yatin. Mwa, mo dir ou enn zafer, mwa. Mwa, mo dir ou enn zafer, mwa. Konpran mwa bien. Mwa, pou lezot kritik komite la, parski ki fer, mwa osi, mo form parti ladan. Mwa, pou lezot dir mwa koumsa, ki Samir, twa, to apar, komite la bez twa dan lakle. Non, mo form parti dan komite la. Kan ou dir mwa, dir mwa mem direk. Dir mwa mem direk, parski mo, komite la, mo form parti, mo osi ladan. Ale, les mwa met, les kouma nou dir, nou vinn lor the nitty-gritty. Samir inn fer 10 an prezidan MFA zordi. Am I right or not? 10 an, 10 an to fer prezidan MFA? Non, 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 8 an. 8 an. Ale, 8 an to fer prezidan MFA. La, mo fer 8 an. Korek. Samir, zordi lor plato, nou ena 227 dimoun ki pe get nou. Donn mwa trwa zafer pozitif dan foutbol Moris ki'nn arive. Ale, explik nou 227 dimoun ki Samir Sobha inn amene antan ki prezidan. Zis trwa zafer, nou pa bizin plis nou. Donn mwa trwa zafer ki'nn amene, dimoun dir, "Wi, ayla, nou rekonet Samir pou sa." Ala, plato pou twa, Samir. Be, mo fek dir ou la. Eski Moris inn deza partisip dan enn final lor kontinan, non? Dimoun oule pa oule, futsal mo met an plas. Apre 42 an, Moris inn partisip dan enn tournwa interkontinantal. Mem ki dimoun pe dir zordi, mo'nn pran lekip la, mo'nn al kit li dan Layoun, mo'nn al touy dimoun dan enn teritwar interdi. Eski zordi, lopinion internasional, bann la ti pe kritik mwa, lopozision ti dir dan Lasanble, Samir Sobha laont pei. Zordi, Lamerik rekonet Layoun apartenir a Marok. Lafrik disid rekonet ki Layoun apartenir o Marok. Zordi, Izrael rekonet ki Layoun apartenir o Marok. Eski Samir Sobha, li'nn mal fer? Eski foutbol ek politik, nou kapav melanz li? Non. Non. Bann dimoun inn fer erer, inn fer mwa retir lekip dan, pe inport, nou ti pou gagn bate tou match. Nou ti deza fini zwe enn match, nou ti gagn bate. Pe inport, mem nou ti pou gagn bate tou match. Nou'nn partisipe, mo'nn met foutbol sa, mo'nn met futsal an plas. Mo'nn partisip dan Koup Dafrik futsal, mo'nn amenn lekip la, pe inport seki dimoun anvi dir. Parski mem kan laseleksion nasional foutbol a 11 ti partisip dan Koup Dafrik, touzour ti ena enn lekip ki ti retir li, e Moris, vi ki li ti zwe kont sa lekip ki ti retir li la, li ti gagn so lasans pou li partisip dan Koup Dafrik. Parey inn arive pou futsal osi. Mo'nn ekrir listwar 42 an apre mwa. Dimoun dakor, pa dakor. Dimoun inn kritik mwa, Facebook inn tape, wi, mo'nn amenn bann la dan swa ki la fer. Be zordi, lopinion internasional ki dir. Eski nou ti bizin melanz pou lapolitik avek lespor? Non. Nou pa ti bizin fer sa lepok. Parski zordi, lopinion internasional donn mwa rezon. Donn mwa rezon. Me selman kot nou get, kot nou foutbol ete la, Samir, to mem to dir, bon, anfin, mo pa tro swiv futsal. Mo pou dir twa fran, mo pa tro swiv futsal, me kot to gete, kot nou ranking FIFA dir tou. Kan to ti pran 8 an de sela, kot ranking ti ete Moris, kot nou ranking ete zordi. Se lor la ki mo servi enn channel pou dir twa sa, si to fer enn bon travay. Non, zot pe fer erer, non, zot pe fer erer, pa fer sa erer la, zot. Pa fer sa erer la. Pa fer sa erer la, parski FIFA mem pa get li dan fason la. Ou pe get ranking FIFA, ou pe get lekip nasional. Foutbol, fode pa nou ziz li, enn federasion pa so rol sa. Si ou koz ranking FIFA avek mwa, demann gouvernman ki li pe fer pou seleksion nasional, parski seleksion nasional ki amenn ranking FIFA. Pa lafederasion. Lafederasion, so travay se promouvwar foutbol zenn. Pa nou rol sa, al get lekip nasional. Pa fer sa erer la, fode pa zot melanz, mix issues la. Pa mix issues. Ranking FIFA, pa mo problem sa. Pa lafederasion so problem sa. Pa mo travay sa pou fer sa. Sa se lekip nasional. Lekip nasional sipoze et finanse, okipe ek fer tou par Leta, parski sa apartenir a Leta, se limaz de Leta. Mwa, mo travay, se konbien li, ou kone kouma ou get enn federasion? Ou get enn federasion par nomb lisansie ki ena. Lafederasion morisienn ena apepre 10 000 lisansie. Koz mwa lor la, mo ena apepre 10 000 lisansie. E nou profit lokazion, pa kone si pa Misie Samir ena ankor kelke soz a debat ankor pou Li bon, li bon, li bon ki Misie Samir pe, Wi, wi, bien sir, bien sir. Parski boukou dimoun, e kouma nou dir, kouma nou dir taler la, donk, nou, bann dimoun la, sa fer biento 2 er tan 15 ki zot pe swiv nou aktielman. Donk, mersi boukou. Piblik la pe kontign ogmante aktielman. Donk, nou 240, la, fek la, Yatin ti pe dir 227, nou finn ariv lor 240. Donk, Gauthier, si to'nn pare, va dir par rapor a kelke kestion ki nou to'nn fini garde la, taler la. Donk, si nou kapav fer enn kestion-repons la vit fe. E ou a kone si zot pou al pli lwin par rapor a lemision isi. Mo zis fer zot kone ki a enn moman done isi, Zafrelom pe bizin, va dir. Well, donk, Gauthier. Alor, avoy to premie kestion, silteple. Alor, nou ena bann kestion, laplipar bann kestion ki pe sorti lor Rodrig. Alor, nou ena enn kestion, se enn ti group Rodrige ki met an plas, ki, vwala, ki zot inn kontakte mwa. Deziem ti kestion. Alor, Mister Samir, dezan ki ou manda kom prezidan de la MFA, ki kontribision ou inn amene dan football Rodrig, apar resaman laniliasion de nou sanpiona, e nou ankor pe rod, e nou ankor rod kone kifer MFA inn pran sa desizion la? Pou koumanse, ki mo inn amene pou Rodrig, bon, alepok, mo pa kone, pa zot, petet le prezidan aktiel, li ti dan le komite direkter, kouma ti fek rant dan la MFA. Ok? Kot mwa, mo'nn pran le football, mo'nn pran enn final, mo ti amenn zwe dan Rodrig. Petet bann Rodrige, pou zot pa inportan sa, me pou mwa, mo ti trouv li inportan parski zot form parti kom enn rezion de Moris. Dan konzonktir ki nou ete aktielman, zot enn distrik, ok? Mo ti amenn football ver zot, mo ti pran enn final, mo ti amenn laba, mo krwar alepok la SPL 2000, ti zwe kont Pamplemousses FC, kot dan toule de lekip ti ena bann Rodrige ki deza evolie dan sa de lekip la, e mo'nn amenn sa ver bann Rodrige. Ek deziem zafer, mo ti an diskision, mo ti dir le prezidan, mem mo ti zwenn komite Rodrig, ok? Kot nou ti an pourparle pou fer enn terin sintetik dan Rodrig. Parski, alepok, pa ti ena terin, e mem le terin kot nou ti zwe, bon, mo pa pe dir terin la pa bon, me selman, nou ti kapav ena mie ki sa, ou konpran? E kot nou ti vinn, mo ti vinn ver zot pou vinn fer li. Malerezman, proze la pa'nn al de lavan. Apre, inn kapote, bon, ti ena eleksion, ena bann zafer ki'nn sanze. Zame komite Rodrig osi inn pran kontak avek nou. E osi pou dir zot ki zordi, tou bann lekipman ki ena dan komite rezional Rodrig, se mwa ki met tou an plas, se mwa ki donn sa bann dimoun la. Zot kapav al chek li avek komite Rodrig. E pou laret sanpiona, mo redir enn zafer ankor, mo redir enn zafer ankor. Rodrig demann nou, Rodrig konn bien, enn sezon, kan zot dir Rodrig covid free, zot mem zot pe dir la, Rodrig covid free. Be zot kone enn konpetision, enn sezon, li sipoze koumanse le 1er septam, li sipoze termine le 31 out, le 31 zilie. Be kifer zot pa'nn termine, zot ti covid free? Kifer kan sezon fini sanze, le 15 zilie, nou'nn ariv sezon 2021-2022, aster la zot anvi termine? Kifer zot pa ti termine alepok la? Pa ti ena covid dan Rodrig? Enn sipozision, enn sipozision, atann, atann, atann. Enn sipozision, mem dan Moris, enn sipozision, mem dan Moris pa ti ena covid. Ok? Si Rodrig, mem, fek mo dir pa ti ena covid ditou. Fek mo dir pa ti ena covid ditou. Be zot pa ti terminn zot sezon le 31 zilie. Be otomatik, nou pa ti pou kapav pran zot sanpion. Otomatik, nou pa ti pou rekonet li. Parski pa mwa ki dir sa. Legal ki dir sa. Pa mwa. Transfer ouver lor TMS pou tou. Ou bizin respekte sa period la. Eski si demin rezional dan Moris, li vinn dir mwa kouma mo sipoze fer interrezion an avril, mwa. An me, li dir mwa, aster la, mo'nn fini mo sezon, pran mo sanpion. Mo pa kapav pran li. Parski period la inn fini. Nou andeor period la. Eski sa se mo lafot si zot pa'nn terminn zot tournwa? Zot ti bizin terminn zot tournwa. Donk, sa ve dir, zot dimann nou enn extansion, zot dimann nou la MFA. Nou, nou pe dimann FIFA enn extansion. Rodrig, komite rezional Rodrig ekrir nou enn let, dir nou donn li extansion ziska oktob. Be sezon fini aster la, la, le 15 zilie. Kouma mo kapav donn twa oktob, kan FIFA mem pa permet mwa pou al zwe ouver transfer la? Kouma mo kapav donn zot extansion? Me, savedir, ou pe dir ki bizin fer mo period transfer la, mwa. Ou pe dir personn pa Fek mo dir enn zafer, fek mo dir demin lekip ki premie la, li. Ok? Enn sipozision, lekip ki premie la, li. Transfer inn ouver la, ena transfer la, bann lekip pe deza fer transfer dan Moris la, sakenn pe met for, pe gagn for la. Korek? Fek mo dir enn lekip ki premie dan Rodrig, Saint-Étienne. Mo pran so sink meyer zwer, mo dir bann la, zot anvi sign ar mwa, mo pe met zot aster la la, mo fer papie la, MFA, mo met zot dan mo lalis zwer. Ki li fer li? Li gagn drwa zwe sa bann zwer la? Pa gagn drwa. Non. Me li pa gagn drwa. Savedir, ou pe konfirme Eski sa osi mo lafot? Selman, ou pe konfirme ki se pa lafederasion ki dir zot arete ou kwa ke se swa. Ki zafer? Aret zot tournwa ou kwa ke se swa. Mo redir ou enn zafer. Kan lafederasion ti enn kominike, li dir koumsa, ki zot pe koz covid, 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 covid. Li pe dir mwa covid free. Kan lafederasion ti enn kominike, dir kouma nou andeor period transfer. Eski ou gagn drwa servi enn lisans 2021-2022 pou zwe dan transfer window 2021? Eski ou gagn drwa servi enn transfer, enn papie, enn lisans 2020-2021 pou zwe dan tournwa 2021-2022. Nou pran lexanp sinp pou zot kapav konpran. Demin, mo ena enn kart ATM, li dir mwa kouma li fini zilie 2021. Si le 1er out 2021, li dir ou le 31 zilie 2021, li fini. Mo pran li, mo met li dan laparey la. Eski mo kapav tir kas ar li? Oubien laparey la ramas kart la? Pou enn zwer osi, li parey, so lisans. Pou enn zwer osi, so lisans parey. Parski tou sa bann lisans la, li elektronik aster sa. Mo pa donn mo lame, mo pa ekrir, mo pa donn zot sa, li elektronik, a met li dan laparey, li sorti la. Sa ki dimoun bizin konpran. Ena enn paket dimoun koze, koze. Eski zot kone kouma tir enn lisans? Eski zot kone kouma nou feed pou gagn lisans? Non. Li elektronik sa. Kan FIFA aprouv li, li donn nou so approval. Pa donn nou an ekri sa. Li aksepte li kot li, TMS. Lerla nou, nou kapav tir enn lisans. Lerla lisans la tonbe isi kot nou. Ok. Li koumsa sa. Ok. TMS pans koumsa. Donk, an gro, savedir ki, an gro, mo revinn lor la ankor enn kout. Donk, alor, Soraya Chatten, labank ti donn, atann, atann enn kout, Gauthier, avan to met sa mesaz la. An gro, si Rodrig pa ti aret so sanpiona, alor ki li ti covid free ou kwa ki se swa, li ti kontign so sanpiona malgre ki Moris ti arete, donk zot ti kapav terminn sa avan le 15 zilie. Aster la, li tro tar, on va dir, pou revinn an aryer. Non, mo pou dir enn zafer, pa le 15 zilie. Li ti ena ziska le 31 zilie pou li termine. Li ti ena ziska le 31 zilie parski sezon termine le 31 zilie. Period transfer ki ouver le 15. Selman konpran mwa enn zafer bien ki mo dir zot. Apartir le 15, vi ki Rodrig, okenn so bann zwer pena kontra, apartir le 15, fer kouma dir mwa, mo pran lexanp, mo pran lexanp la lor momem, mwa Cercle de Joachim, mo deside pou pran 22 zwer dan lekip dan Rodrig. Mo ti gagn drwa permet mwa pran li. Mo kapav permet mwa pran 22 zwer parski dan Rodrig, okenn zwer pena kontra laba. Me fode bann la aksepte osi. Fode bann la osi aksepte. Pardon? Parski, mo dir, fode osi bann la aksepte. Si dir mwa, dir mwa, Zinfelo, mo anvi aste ou dan mo lekip, mo dir, mo pa anvi dan mo lekip. Zinfelo, mo explik ou enn zafer. Mo explik ou enn zafer. Korek. Konpran mwa sa bout la bien. Fer kouma dir demin ou lekip dernie ou. Fer kouma dir demin ou lekip dernie ou. Korek. Ou dir mwa koumsa, get sa. Period transfer inn fini, tou mo bann zwer inn gagn transfer, bann la pe demann transfer, tou mo bann zwer pe ale, mo pe libere tou mo zwer, mwa. Mo nepli ena zwer. Pa pou zwe. Mo dir, mo obliz ou. Alor ki ou dan ou drwa. Dime ou lekip dernie dan sanpiona, ariv le 15, transfer ouver. Ou dir mwa, mwa, mo pena kontra ek okenn zwer, mwa, tou mo zwer lib. Ki mo pou dir ou? Non, to oblize zwe. Parski mwa mem, mo'nn permet ou fer sa. Kan mo'nn donn ou lisans, mo'nn donn ou lisans la, lisans la termine, le mwa ki lisans ki la MFA inn donn ou. Mo'nn donn ou lisans la termine le 31, le 31. Ou konpran? Ok. Savedir, next transfer window, kouma arive, zwer la lib li. Mwa, mo'nn permet ou fer li. Mo krwar ki tou bann dimoun, tou bann dimoun de lil Rodrig ki pe atann repons de sa, mo krwar zot ase kler lor la. E de tout fason, nou pou fer enn platform kot nou pou invit zot osi, zot kapav vinn exprim zot osi. Mo dir zot, zordi, ena Mister Samir Soba ki ar nou lor plato. Alor, li pe vinn, li ena mem boukou prev osi, li montre nou. Alor, ninport kisannla, hein, parski tousala nou angaz ki Mister Samir, kouma nou dir o debi. Alor, ninport kisannla, kouma Mister Samir dir, ki anvi vinn demanti seki Mister Samir pe dir, li gagn drwa, Mister Samir dir li gagn drwa, li kapav vinn. Me selman li meyer si kan zot vinn demanti, zot pa vinn zis koze, amenn bann prev vini, kouma mwa, exactement. Kouma nou dir la, enn fason koze, si demin, apre demin, Mister Jayes, li anvi partisipe, li anvi vinn dir fer bann eklersisman lor seki nou dir, ou mem Maurice Football Fans, par rapor a le mesaz, par rapor a seki nou dir, pena okenn problem. Zot gagn drwa, le plato res ouver, nou, nou pena nanye kont pou vinn dir, non, nou pe pran tel dimoun, non, non, le plato res ouver a tou lemonn, parski seki nou pe rode atraver zordi, se ki zot tou gagn eklersisman lor sa football lokal la osi, ki dimoun aret poz zot kestion. Mo panse zordi, nou tir boukou pwin kot bann dimoun inn konpran inpe kouma sa pe deroule, mem konsernan prosin eleksion, parski nou ti inpe dan le flou par rapor a bann dimoun ki deza laba la, kouma nou pe dir, nou pa kone, parski pou nou, nou pe panse kot sa bann dimoun la pe travay pou lepep, e se zot devwar, se zot devwar aktiv zot, se zot devwar met serye, kouma nou dir, pou ki football lokal lev lao e amenn enn maximum kreativite pou lev football lokal lao. Me par rapor a seki ou pe dir zordi isi, se bann travayer sosial isi, kot ou pena okenn drwa pou fors zot, pou fer zot al fer bann kiksoz. Tou dimoun, mwa, mo redonn zafer, mwa, mo konvinki de seki mo pe dir. Enn dernie zafer mo pou dir, mo konvinki de seki mo dir. Si tou dimoun mars ansam, ke se swa lapres, ke se swa bann antrener, ke se swa le dirizan de la MFA, ke se swa bann zwer, nou kapav fer boukou kiksoz. Me selman ladan, ena sakenn get so gin personel. Sak parti de seki mo'nn site, get zot gin personel. Kot sa aranz zot, kot zot gin personel, zot get pou zot. Zot pa gagn traka lor football. Sakenn tir so kanet danze ladan. Dirizan football tir so kanet, dirizan Lekip tir so kanet, zwer tir zot, sakenn ris dan so kote. Lantrener, li ris dan so kote, li gagne, mo gagne, right, mo gagn lapey, korek la. Parski imazinn zot enn zafer, zordi alafin de lazourne. Eski mem dan Rodrig, kisannla ki'nn fer lisans D dan Rodrig? Samir Soba, inn avoy so bann DTN, inn avoy tou zafer, inn fer lisans D, pou ki fer? Pou ena formasion. Zordi, mazorite bann antrener ki dan Liverpool, mem pran Clarel Biarry, par exanp, li ena enn lisans D, kot sa li gagn sa? Dan la MFA, selman kot li travay? Dan enn akademi prive. Non, me li osi, li bizin fer enn lavi, selman Samir. Selman li pa pe gagn trakas laba, li pe gagn Yatin, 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 mo parfetman dakor ar sa mwa. Mo parfetman dakor ar sa mwa. Mo parfetman dakor ek ou mwa. Selman seki mo pe dir ou, sakenn get so lintere personel, aret kritik zot kamarad. Me selman, mwa, aret kritik zot kamarad, sakenn get zot lintere personel. Parski kan mo'nn gagn lisans la ek la MFA, fek mwa dir, mo'nn donn ou enn lisans. Enn sipozision, mo donn ou enn lisans, mwa, ou vinn kot mwa, mo pa pran nanye ar ou, mwa. Ou fer kour la, ou vini, mo donn ou enn lisans, alafin, ou sorti, ou gagn lisans. Ou al travay dan prive, ou drwa sa. Selman aret kritike. Parski ou si ou vini, ou pran la, kan ou pran la, ou fini. Ou ale. Mika, mo kapav dir enn ti zafer, Mika. Mwa, mo zis enn sel zafer, mwa, Samir. Ok. Sa ki to pe dir, to ena rezon parsielman. Mwa, mo zis, si to ti met enn plan dibout, kouma enn template. Zordi, mo'nn ouver paz 1. Mo kone premie lane MFA pou fer kwa. Mo'nn ouver paz 2. Mo kone deziem lane MFA pou fer kwa. Mo'nn ouver paz 3. Mo kone ki pe fer pou bann zenn, kouma pou promouvwar football. Mo frer, mo frer, mo frer, mo frer, mo frer. Mo frer, mo frer, mo frer, pa de problem, mo frer. Mo avoy ou enn bilan ki mo'nn fer lor 8 an, ki mo'nn avoy FIFA, ki'nn aprouve par FIFA. Ou pe bizin li sa osi, mo avoy ou. Non, mo pa pe dir. Mo avoy zot, Mika. Mwa, mo dir zot enn zafer, mwa. Kan mo'nn vinn dan la MFA, kan mo'nn vinn dan la MFA, mo ti ena mo plan bien etabli, mwa. Mo ti ena mo plan bien etabli, mwa. Parski ou kone, enn zafer ki nou bizin konpran la, sakenn get so lintere personel. Parski football, kan mo dir mo ti amenn football, zordi mo pou dir, mwa, bann football rezional ki nou dir pou bann zenn. Sa mo ena plan la, mwa, ki aprouve par la FIFA. Ok? Selman, ena enn group dimoun ki sa aranz zot o nivo di minister ki'nn pran li, parski ki fer, kan zot, zot organiz li, zot et peye par le minister. Si mwa, mo organiz li, zot pa pou et peye par la federasion. Vwala. Sakenn kot zot kapav, sakenn kot kapav gagn so bout, get so bout. Me wi, me sa bann dimoun, to kone, Samir, mo dir enn zafer. Les mwa aret la. Sa bann dimoun la, se bann karapat de nou football morisien. Sorry, si ena pou name and shame, mo prefer to name and shame bann dimoun koumsa, ki nou vinn koz kontra X, kontra Z, to konpran? Parski an globalman, nou pe koz football an zeneral, ki bann dimoun ki pe anpes football promouvwar, kot isi, to ena enn mazorite ki ena anvi football la fleri, to konpran? Sa ki mo pe dir twa. Mwa, mo pa la pou dir koumsa X, Y, Z bon, lot la pa bon, me selman, nou tou bizin trouv enn sel direksion. Enn sel direksion la, se kwa? Ena enn plan datak ki nou pou fer pou grassroot football, ki to pou kone, se enn zafer ki Non, Yatin, Yatin, petet larealite, zot pa kone. Nou ena grassroot football dan Moris. Tou le lane, nou fer grassroot football. Nou pran, se nou lafederasion ki fer bann zenn 5 a 8 an zwe dan bann lekol. Nou, nou fer dan 300 lekol, nou fer tou le lane. Petet zot pa kone. Nou fer tou le lane grassroot. Kone selman ou pa kapav. Petet ena enn problem piblisite, ena enn problem kominikasion. Se sa, ena 300 lekol ki nou travay ar zot dan Moris. Nou rant dan 300 lekol, nou, tou le lane. Mo ti a kontan ou inform nou, ou inform nou de sa, nou kapav, bann meyer zwer ki ena, inform lepiblik osi. Alor, eski Gauthier la, to kapav koumans, to kapav met inpe komet vit fe pou Misie Samir kapav reponn sa, par rapor bann dimoun ki res ar nou pandan tre lontan la? Par kont, bann komet, telman ena komet ki aplikasion la, li siprim bann lezot, anfin, li pa siprime, hein. Dikou, li pa paret plis ki sa 150 komet. Me ena bann komet la ankor la, hein. Sinon, nou ena enn de komet ki mo resi gade an atandan. Se par rapor a, alor, dezord, hein. Ti minit avek zot. Pa bizin okenn komet ki to pe kapav afise? Non, non, pena okenn komet mo kapav afise. Anfin, ena bann komet, me bon. Non, me ou kapav poz mwa bann kestion la, mem ou pa afise, pa enn problem. Ouais, ouais. Ouais, de tout fason. Non, li bon ki zordi, Misie Samir vinn eklersi nou lor boukou kestion ki ti pe poze par rapor a, kouma mo dir zot, parski boukou dimoun ti pe poz bann kestion la. Nou ena bann kestion, nou ena bann kestion par rapor a vaksinasion pou prosenn sezon sanpiona Moris. Savedir si bann zwer pa vaksine, et cetera. Se par rapor lavaksinasion. Wi. Mo panse ki nou ase kler lor la, ok? Ki ena bann kamarad ki vinn lezot plato, ki zot mem zot inn dir ou ki de dernie match, avan sanpiona, zot pa'nn zwe parski Covid ti koumans vini, zot inn gagn per. Ok, ki se mem sa bann kamarad la, zot mem premie dimoun, zot inn al fer vaksin, parski zot travay obliz zot pou fer vaksin, sinon zot pa gagn drwa travay, kot zot gagn pin toulezour. E sa mem bann kamarad ki zordi pe vinn dir, bizin pa fer le vaksin. Mwa, mo pe dir enn zafer, pe inport seki pou arive an Frans, ou koriz mwa si mo fer erer, Gauthier, ariv enn moman, dimoun pa pou kapav vwayaz dan metro, pa pou kapav al lopital, pa pou kapav rant dan sant komersial, pa pou kapav fer nanye. At the end of the day, tou dimoun pou bizin fer li. Mo panse ki nou, le football, pou demin, kan pou ariv enn sitiasion, zot pa pou bizin vinn dir mwa, "Ah, ou kone, mo pena vaksin, mo pa zwe." Mo met mwa dan safe side la, hein, o nivo bann lekip, mo met mo sapo antan ki prezidan federasion, mwa. Demin, lekip pa pou kapav vinn dir mwa, "To kone ki arive? Sorry, mo pa pou kapav zwe, mo bann zwer pa'nn fer vaksin." Oubien, zot dir mwa fer tes PCR. Kouma mo al dir enn lekip fer tes PCR, ok, pou to zwer kapav zwe? Mo bizin, alalimit, mo met zwer la an karantenn 3 zour avan ki to fer to tes PCR, to rant la, mo veye ki to pena Covid, apre mo fer twa zwe. Eski mwa, lafederasion, mo bizin fer sa la pou mo kapav fer sanpiona? Mo bizin kit sa enn tipe lor bann lekip. Mo pa kapav al rant dan enn zafer, mo pou al fer konsesion pou lekip la. Non, to kone twa, to tel zafer. Me par kont, mo kone pou ena bann ka eksepsionel ki pou arive. Kot pou ena lavi medikal pou dir mwa, boug la pa kapav fer vaksin. E pou sa bann ka eksepsionel la, mo pou bizin pran bann desizion eksepsionel, normal. Me selman, si koumadir mo pou les li ouver, koumadir enn bazar, mo pou trouv tou dimoun pe vinn ek tes PCR, lerla ou kone ki dirizan pou vinn dir mwa, "E, 10 zwer kot mwa pe dir zot pa pou kapav fer vaksin, zot pou vinn zwe ek tes PCR, lerla ki mo fer, mo pran 10 zwer la, mo met zot an karantenn 3 zour avan match la. Apre 3 zour, lerla mo pou kapav fer zot zwe." Li vinn konplike, ou konpran? Me si zame, me sa, mo Me par kont, demin, zwer vini ek lavi medikal, ki boug la pa kapav fer tes, li pa kapav fer vaksin. Be otomatik, mo pa kapav anpes boug la zwe. Mo pa pou kapav anpes li, ki koumadir, ou pa kapav pa vinn ek enn tes PCR. Mo terminn avek sa kestion la. Demann minit, atann, Gauthier. To kone, to lalig pourre koumanse an oktob ou novam, am I right? Me mo panse bizin enn protokol an plas la, kominike avek Minister Lazenes e Spor, kouma pou lans sa lalig la an novam. Se aster la ki bizin koumans fer sa. Ou sa nou pou atann novam, lerla nou pou gete. Pa grav, mo pena li ar mwa la. Selman si zot permet mwa, taler mo fer zot gagn li. Nou fini fer li, nou fini fer li, nou. Taler. Non, me se sa. Me se sa mo pe dir. Mo pe kritik nanye, mo pe dir li bon ki nou kominik li la. Non, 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 atann, tousala nou fini met an plas, tousala nou fini met an plas. Ok, pena problem. Ale, E li bon ki nou kone ki, vwala, vaksinasion, li pa obligatwar, mo pans pa ki obligatwar. Me si zame tou bann zwer inn vaksine e ki sanpiona inn repran e ki nou kone ki ena katriem vag, sinkiem vag Covid ki pe vini, e evantielman ki li pa pou fini aster la, tan ki dimoun pa vaksine. Si zame tou bann zwer inn vaksine e an kour de rout, eski pou ena enn anilasion sanpiona, parey kouma sa sezon la? Redir mwa. Non, mem bann zwer inn vaksine, se mem bann zwer inn vaksine. Mo fer konprann zafer. Zordi, kan nou get enn tipe sitiasion dan Moris, ena bann dortwar kot ena bann dimoun inn vaksine. Ok. Kot nou pe gagn mari boukou ka, ena, inn gagn 400, 500 ka dan dortwar, me selman sa bann dimoun la, zot pa pe bizin al dormi dan lopital. Parski kifer, zot deza vaksine. Nou pe trouve zordi ki kan dimoun vaksine, ou konpran, zot on the safe side. Ou konpran? Parski kifer, ariv enn moman, maladi la pou reste, li pa pou ale, li. Ariv enn moman, nou pou bizin aprann viv ar li, non? Me selman, li pou vinn parey kouma, ariv enn moman, li pou vinn kouma enn lagrip sezonier. Savedir kan ariv sezon, ti pe sanze, nou bizin fer nou vaksin. Ou konpran, nou fer nou vaksin, nou on the safe side. Be mo panse ki ariv enn moman, dimoun pou bizin aprann viv ar li. Mem ou pou gagn li, li pou vinn kouma enn lagrip. Eski kan nou gagn lagrip, sa anpes nou zwe? Non, nou zwe. Ok, savedir pa pou ena okenn, lalig pa pou arete an kour de rout, savedir. Non, non, mo pa kapav dir lalig pa pou arete. Si demin gouvernman pran enn desizion, vinn dir mwa koumsa, mo oblize aret lalig. Si demin ena kouvrefe dan pei, pe dir ou kouma lockdown, eski mwa, la MFA, mo kapav al kont desizion gouvernman? Non. Ok. E nou ena enn dernie kestion ankor, e li konsern seki size la, se par rapor bann sponsor. Se Mervyn ki pe poz sa kestion la. Eski lekip ki deklar so kas, ki gagn, ki sponsor donn zot? Eski, mo panse bizin fer enn return, non? Pardon? Mo panse sak lekip bizin fer enn return. Mo fek dir taler la, ou kone sponsorship, konpran sa bien zafer. Sponsorship dan Moris, li preske inexistan aster, parski tou dimoun donn li atraver CSR. Kan ou ena enn kod CSR, ou oblize fer enn return pou dir ki vwala, mo'nn resevwar sa kas la avek sa. Sinon, CSR, li atak lakonpagni direk. Alor, lakoz samem lamazorite konpagni, zot prefer pa donn bann lekip, pa donn bann zafer sosial. Zot prefer donn li direk laba. Parski laba, zot trankil. Ou konpran la? Me par kont, ena konpagni ki touzour zot zwe le jeu. E sa, bann lekip, zot pran zot responsabilite. Kan zot ena kot CSR la, zot bizin ranpli li, zot bizin donn tou zot detay, kaski zot inn gagne tel sponsor. Vwala, mo'nn gagn kasa, kasa, mo'nn depans li tel fason, tel fason, tel fason. E otomatik, zot kapav chek li o nivo CSR, si bann ena sertifika CSR. Ok. E kouma mo redir zot enn zafer, konpran sa bout la bien. Tou lekip, avan li resevwar larzan avek le gouvernman, li oblize fer enn kont, li donn le gouvernman ki odite par bann oditer di minister pou gete eski vremem seki li pe dir li vre, eski tel lekip li pe dir li pey 30 000 roupi, mo pran enn lexanp, City Sport, pou soulie football, eski li vre, eski resi la, vwala li match, wi, li pran sa. Ou konpran? Ok. Avan sak sezon, avan sak lekip zot gagn zot kas, sa lexersis la fer sa. Ok, ok. Savedir, bon, zordi, li kler e net, par rapor a seki ou'nn dir zordi, ou'nn amenn boukou prev, ou'nn eklersi nou boukou kiksoz. Par rapor a, mo kone ki mem nou bizin fer rapel a ou, Mister Samir Soba, ou pou touzour reponn prezan, mem si arive, mo telefonn Mister Samir, e non, li inportan, seki mo dir, mo dir zot enn zafer ki bien inportan. Bon, nou ena enn platform, nou gagn platform atraver zot. Tou bann kamarad ki la, Sébastien, Gauthier, mem Yatin, mem osi Mika, mem Abel, bann kamarad ki pa la, ok, zot inn fer enn zafer extraordiner, enn plato. Mwa, mo dir zot enn zafer, mwa, ninport kot sa zot ena dout, fer apel a mwa, mo pou la, mo pou eklersi zot. E kot zot trouve osi, mo pa pou la pandan lontan. Petet mo pou la pandan lontan osi, parski mem si demin mo pa prezidan, mo pou touzour ena mo drwa pou res dan komite. Ok. Parski sa, se pa lopinion piblik ki pou ziz sa, se enn komite, se enn lasanble de 39 dimoun ki pou deside, se pa, mo kapav touzour reste oubien non. Pa antan ki prezidan, hein, parski antan ki prezidan, mo pa pou reste, mo kler lor la. Antan ke manm, antan ke manm. Antan ke manm de la MFA. Ouais. Vwala. Non, parski sa, se lasanble ki pou desid sa. Seki ou pe redir mwa, mem Mister Samir, kouma dir, ou ankor touzour ena sa gou, ena sa lamour pou fight pou sa football lokal la, parski li, ou pe dir mwa, ou pe res touzour dan sa football lokal la, parski kouma ou dir mwa, ou mem, ou fer fas a boukou kritik, me enn dernie kestion, mo zame pa... Mika, mo zis rakont enn ti anekdot, zis pou ou kapav konprann zafer. Mo kone kot sa ou anvi vini. Mo zis rakont enn ti anekdot, zis pou ou kapav konprann zafer. A lepok, an 2015, enn dimoun vinn apros mwa, mo pou sit so nom, Misie Georges Tiang, li mem ki fer football profesionel dan Moris. Ouais. Ok. Li vinn dir mwa, Samir Soba, Cercle de Joachim, ok, mo pou pran 8 milion roupi, mo pou met dan Cercle de Joachim depi mo konpagni, ok. Samir, silteple, nou fer sa lekip la al zwe dan Lafrik. Nou pey tou zwer profesionel, nou fer sa lekip la al zwe dan Lafrik. Kone ki mo dir Georges Tiang a lepok? Georges Tiang koriz mwa si mo fer erer. Mo dir li, Georges, ena enn sel lekip dan lalig, Benefla ki fer zwe. Mo pou ena tou meyer zwer kot mwa. Mo pou kapav pey zot gro, gro saler profesionel. Benef lekip la, la ki fer zwe. Mwa, mo pou antrene gramatin tanto, parski tou mo bann zwer bann profesionel. Lerla mo dir Georges Tiang, kouma Georges, to kone ki to fer? Nou trouv enn lot fason, nou donn tou sa 10 lekip la. Nou fer tou le 10 lekip vinn profesionel. Se koumsa ki lalig profesionel ne. A la baz, ti pou enn sel lekip sa. Les mwa aret twa lor la. Ok? Les mwa aret twa la. Mo pou donn twa enn ti apersi. To al chek sa apre. To kone kan Georges Tiang inn dir twa koumsa, nou met enn sel lekip dan Lafrik. Mo donn li 100% rezon. Kifer, les mwa explik mwa, kifer mo pe dir twa sa. Si to get la Nouvelle-Zélande, la Nouvelle-Zélande, tou dimoun zwe rugby laba. Personn pa zwe football. Tou dimoun zwe rugby dan Nouvelle-Zélande. Lostrali ti fek fer enn zafer, enn sanpiona ti apel A-League. Kot Nouvelle-Zélande, li, so sanpiona football pe degringole, pe ale, li. Ki li'nn fer? Li'nn met enn sel lekip, apel Auckland Kings. Li'nn fer enn sel lekip pou sa gran Nouvelle-Zélande la, la. Li, enn sel lekip profesionel ki ena, ki al zwe dan Lostrali. E sa, sa inn donn li telman ouvertir, telman kas inn rantre ek sponsor. Kot li'nn ed so bann komite rezional, li'nn ed so bann komite anba pou promouvwar football depi grassroot monte mem. Aster la, to get sa, mo touzour atase, mwa, avek enn lekip dan Nouvelle-Zélande ki apel Halswell United. Si enn zour mo pou share sa avek twa, Samir, to get lankadreman ki zot ena, pran depi zot ti pousin ziska zot lekip premier. Me mwa, mo'nn zwe pou sa lekip la an 2001, 2002, ok? Zordi, nou an 2021, savedir 20 an apre. Kan mo get sa bann la ki'nn fer avek enn lekip ki'nn avoy enn sel lekip dan pei pou al zwe dan sanpiona, be li ena, petet, to kone kouma nou dir, petet twa, to'nn pans, kouma mo, petet to'nn pans sa nef lezot lekip la, zot osi bizin gagn par dan sa gato la. Me sa ki mo pe donn twa, ke sa enn lekip la osi, li marse, hein. Donk, mo pou share bann dokiman, twa. Mwa, mo dir enn zafer, petet ou kapav arive parfwa dan lavi, nou fer bann erer. Sa, mo pou rekonet ki enn erer mo ti fer. Sa, depi zordi, mo rekonet ki enn erer mo ti fer. Parski ki fer, kan Georges ti pe dir sa, li ti deza tro lwin, li, parski li enn gran biznesmenn, li enn konseye o nivo biro di Premie Minis, li ti ena boukou lide, kan li ti amenn sa, li ti deza tro lwin, li. Alepok, 5 Plus ti apartenir a li, li enn gran dimoun, li enn gran dimoun, vreman dan lemond di finans, li enn gran ekonomis, li ti trouv lwin. Me mwa, mo pa ti trouv sa. Zordi, mo trouv li, wi. Me alepok, mo pa ti trouv li. Sa, enn zafer. Deziem zafer, kan Georges Chang ti vini, ti dir koumsa, se sa mem ki fer li kit foutbol ale. Kan li ti dir kouma bizin met betting dan foutbol, sinon, zame foutbol pa pou reisi dan Moris. Dan lemond antie, ena betting dan Moris, ena betting dan foutbol. Zis ki bann zournalis inn mont enn kabal kont li, parski boug la, li deza ris, li enn vie dimoun, li pa bizin kas betting, li. Selman, li ti anvi ki foutbol reisi. Li ti anvi ki foutbol reisi, li ti met tou le mwayin pou foutbol reisi. Malerezman, ena bann dimoun ki otour, mo pou redir, boukou bann zournalis ki alepok ti kritik li, ki li pe vinn met betting pou ranpli so pos, e boug la, alafin, li'nn degoute, li'nn ale. Wi, exakteman. Lor sa kestion degoute, lor sa zafer degoute, mo terminn mo kestion, apre nou kapav fini lor la, misie. Vi ki ou mem, mo fer, se parey, mwa, mo chek boukou bann rezo sosio, seki bann dimoun fer, seki bann zwer, mem bann lezot oditer komant, et cetera. Vi ki ou pe dir mwa par rapor a tou sa kritik, tou sa, bizin dir, kouma pou dir sa, magouy ki ou trouve, ki ou kone, ki ou gard pou ou isi, ki ou pa dir tou seki ou kone isi. Eski enn moman done, ou kone ki ou ena enn manda ki pou fini lane prosenn, se sa? Lane prosenn. Eski enn moman done, ou mem, ou pa'nn remet ou mem an kestion, ou dir, kouma dir, be, eski misie Samir limem bizin dir, be, plito mo demisione mo mem? Oubien zame ou pa'nn pans sa, zame dan ou latet? Mo bizin demisione parski boukou dimoun, zot pe kritike, zot pe ziz mwa, parey, exakteman lexanp ki ou pran lor Georges Chang, exakteman parey la. Eski ou osi, a enn moman done, mo pou dir ou enn zafer, mwa, Mika. Mo pou dir ou enn zafer, mwa, Mika. Mo pou dir ou enn sel zafer, mwa. Mo pou dir ou enn sel zafer, mwa. Komie dimoun met komant lor bann rezo sosio ki pe dir mo bizin demisione? Boukou, hein? Boukou. Komie? Boukou la, komie? Be, mo dir ou, be, la mazorite, hein? Mazorite, kouma pou dir la, ou... Non, boukou la, komie? Non, mo pe dir ou boukou la, komie? Mo pa kapav donn enn sif, misie Samir, me mo pe dir ou, bon, Non, kouma ou dir mwa boukou, komie, komie? Enn 100, 200 000? Non, non, mo dir lor 100 %, ena pou enn bon 70 % ki dir lor bann rezo sosio, kot misie Samir pe dir koumsa, be Samir inn touy foutbol. Me Mika, mo dir ou enn zafer, mwa, Mika, Mika, mo dir ou enn zafer, mwa, Mika. Mo pe dir zis, kouma dir, ena 100, 200 dimoun, mwa. Non, non, exakteman, nou pe koz 100 %, ou mem ou dir ki kominote foutbol la, li pa gran. Mo pe dir ou, par rapor o piblik, mwa, pa mwa ki pe dir kritik la. Mo poz enn kestion, mwa, dan sa bann dimoun ki komant la, komie ki foutboler, komie ki lantrener, komie ki dan roaz foutbol ladan? Wi, sa se enn lot zafer. Me pou dir non, mwa, mo kestion li sinp. Reponn mwa kestion la, komie dimoun, bann dimoun ki met komant, komie dimoun ki konn larealite foutbol, ki dan foutbol? Exakteman, misie Samir. Zordi, ou pe eklersi. Non, mwa, mo dir ou enn sel zafer, mwa, mo get seki otour mwa, mwa. Mwa, mo get otour mwa, mwa. Mo trouv kat, sink zwer, zot pa reprezant kominote zwer, ki kapav pe dir mwa bizin demisione ale. Me selman, sinserman, mo dir ou enn zafer. Bon, apar Kazer inn dir li, li net fran, li inn dir li, ok? Li kler, mo pa trouv okenn zwer inn met komant ki inn dir mwa ale. Non, non, eski, non, mo pe dir, mo dir sa bann la. E kan nou get bien, kan nou get bann lantrener, nou get tou bann seki ena anba, ke se swa bann refri, ke se swa sa, tou bann dimoun ki otour de foutbol, ki vreman dan foutbol, ki dan le roaz la, la. Mo pa trouv personn inn dir mwa. Mo trouv bann dimoun andeor, ki lamazorite pa kone, ki pa kone kouma sitiasion la deroule. Les reponn mwa mo kestion. Li mwa sinp kestion la. Reponn mwa zis sa kestion sinp la. Li vre ki ena bann kritik ki fer. Ou konn laverite, ou konn bann lezot kiksoz, bann prev ki ou vinn demontre zordi par rapor a seki ou pe dir zordi. Sa nou dakor, nou tou dimoun dakor avek sa. Mo pe poz enn kestion ki boukou piblik kikfwa zot pe imazine. Mo pe dir ou koumsa, par rapor a ou mem, vi ki ou trouve lor social media kouma sa, bann rezo dir, misie Samir, misie Samir, misie Samir. Non, mwa, mo pou dir ou enn zafer, mwa, mo kapitenn dan bato, mo pa pou kit bato la, mwa. Parski ou kone, kan mo vinn dan enn komite, kan mo eli par enn komite, kan mo eli par enn lasanble, se enn group dimoun ki eli mwa sa. Mo pa kapav kit zot ater, mo pa kapav ale, mwa. Kan mo manda fini, mo pou ale. Ou konpran la? Sa bann dimoun la, si demin sa bann dimoun la, si demin 19 dimoun ki otour mwa, 18 dimoun la, bann la fer enn petision, dir mwa Samir Soba, e zis bann la tousel ki kapav fer sa. Zis bann la tousel ki kapav fer. Apenn, apar bann la, pa pou ena personn ki pou kapav fer sa, mo redir zot. Sa bann dimoun la fer enn petision, amenn mwa, dir mwa Samir, to bizin demisione, nou pa le twa. Mo ale. Pena problem. Non, se sa, se sa mo kestion. Pena problem, par rapor a presion, par presion o kritik. Non, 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 non. Mo dir ou enn zafer, mwa, Mika, mo dir ou enn zafer, mwa, Mika. Ke se swa, pe inport, pe inport kisannla pou fer presion, sinserman, mo dir ou enn zafer, pou mwa, sa pa sanz nanye. Mwa, mo konpran sa zafer, mwa. Non, c'est bon. Le chien aboie, la caravane passe. Kouma ou dir mwa, la, ou pran lexanp, la, se sa, mo servi sa mem lexanp la isi, ki ou dir mwa, ki sa dimoun la ti pe anvi sanz football, li met boukou plas dan football, me a enn moman done, kan zournalis inn koumans dir sa, dir sa, dir sa, dir sa, li'nn degoute inpe, li'nn lav lame, li'nn dir, mo pe dir par rapor, eski inn ariv ou enn zour, ou'nn gagn sa resanti la, kan ou trouv bann dimoun pe met sa, met Ti deza, apre 3 an manda, kan, apre 3 an manda, ti deza arive ki mo ti deside pou demisione, mo ti ale. Me selman, Ok, ok. Se la tou bann kamarad ki ti deryer mwa la, zot ti dir mwa, kouma, twa ki inn amenn nou la, to pa gagn drwa kit nou ater, to pa gagn drwa ale. Wi. Ok. Me selman, demin nou, nou dir to ale, to ale. Ouais, Samir, me selman, to dir enn zafer, le chien aboie, la caravane passe, les mo dir twa enn zafer. Le chien pe kontign abwaye, li, selman kan inn arive la karavann la, so kat larou inn plat, li pe stagne an plas, li pa pe bouze. Mo pe dir twa, kan inn arive la, sa karavann la, so kat larou inn plat, li stagne. Yatin, Yatin, Yatin. Eh, mo frer, eh, mo frer. Ou pe asize laba, ou pe donn mwa leson isi. Non, mo pa pe donn twa leson, non, mo pa pe donn twa leson. Vinn fer seki nou fer, frer, lerla ou koze. Vinn fer seki nou pe fer. Ou kone, fasil asize, koze. Vinn fer seki nou fer. Pran lekip osi parey kouma mwa mo pe fer. Al pey zwer, kan pena kas pou pey zwer. Kan bann la pe vinn tap laport divan ou, pe vinn met lake divan ou. Lerla nou koze, frer. Non, nou kone ki bann dirizan fer enn travay, fer enn travay formidab. Amir, mo pa pe dir twa sa, mo pa pe dir twa sa, par rapor, football pa pe bouze, hein. Football pa pe bouze. Travay ki to pe fer, zwer ki to pe peye, parski mo redir ou enn zafer, mo redir ou enn zafer, football la, pa zis sa, Samir pa met soulie dan lipie pa zwe li. Samir pa met soulie dan lipie pa zwe li. Kan enn boug li pran langazman, kan li pe pran langazman ek ou, si li respekte li, li amenn enn rol profesionel. Lavi pou deroul profesionel. Kan enn boug li dir ou koumsa, ou kone, mwa mo gagn tan kas. Selman ou travay zis. Ou kamarad pe travay 48 er tan, ou travay zis 7 er tan par semenn, ou pe vinn koze, al koumans travay parey kouma li, antrenn gramatin tanto, mo dir ou enn zafer, mwa, se enn zwer. Li koumans antrene parey kouma li pe pran kas profesionel la, li. Li koumans antrene gramatin tanto, li antrene sink fwa par semenn. Boug la pa pou vinn boukou pli bon ki li ete aster la? Be kifer li bizin antrene zis lantrennman lekip la? 1 er tan edmi par sesion, trwa fwa par semenn. E mo panse, pena plan an plas pou li, Samir. Ena plan, ena, non, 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 non. Se mem plan, li al fer so zimnastik. Si ou dir mwa koumsa, si ou zwe football alepok, alepok, ti ena zwer pa ti pe gagn kas. Boug la kone gramatin, li bizin leve, li bizin al galoupe. Wi, dakor, Yakin, Yakin, kone li bizin fer li, parski kifer ou krwar, so gagn pin sa. Enn fwa ti koze, parski mo pou dir ou enn zafer, mwa, si gramatin ou pa leve pou al travay, eski ou patron pou pran manze pou vinn kit dan ou lakaz? Non, ou bizin leve, ou bouz lekor. Lor la, Mister Samir ena rezon. Parski si to profesionel, to deside pou zwe football, to anvi zwe football, le sakrifis dwa et fe par twa osi, Yakin. To pa kapav dir mwa, se la, bann la, si mo bizin fer so, mo pran enn sinp lexanp, mo ena enn de bann meyer zwer ki ena kot mwa. Sak kou mo al lor so kont Facebook, mo trouv li met, li pe pibliye, li pe bwar labier, li pe bwar divin, li pe bwar wiski. Epi ki limaz sa done la? Non, me sa, se enn seleksion nasional, sa. Sa, se enn problem intern. Sispann li, bout li deor. Be ki mo pou fer, mo sispann tou? Non, non, me se sa, la, se sa ki mo pe dir. Ou kone konbien kouzin ena? Ou kone konbien kouzin ena? Sistem la pa bon. Pa betiz pa grav mwa. Ena zwer, ale, mo poz enn sinp kestion, mwa. Ladrog deza ilegal dan Moris. Ena zwer, ou trouv zot koumadir ou pa grav, zot pe pran match, zot pe fime, pou zot koumadir zafer normal sa. Me pa bon. Zot pe vinn zwe match. Normal sa, pou zot normal sa. Me kom regilater, ki nou pe fer? Kom regilater, ki nou pe fer? Be par kont, get mo pou explik ou enn zafer. Dan koumansman, si ou pou get bien, mo pran lexanp la, tou mo dir ou. Ti ariv enn bann moman, ti ena enn bann zwer ti sispann. Mo pran lexanp la, Aboubakar Augustine, Fabrice Pitia, ti ena bann zwer ki ti sispann a enn moman. Be ou kone, letan koumadir ou koumans sispann, letan ou pe get bien. Pena nanye. Be, pena nanye, parski kifer ou krwar, si pou sispann, bizin sispann tou, parski zot tou fer mem zafer ki li. Sa de zwer ki nou sispann la, afen, nou bizin lev sispansion la, kifer ou krwar? Si nou pou sispann, nou bizin sispann tou. Mazinn ou, nou pe zwe lalig, zordi ti met enn lalwa an plas, dan so Rules of Competition, football profesionel. Li dir ou koumsa, ou pe pran larzan, ale, ou pa gagn drwa zwe enn tournwa. Korek? Ekout bien seki mo pe dir zot la, e zot al verifie li, seki mo pe dir zot. Korek? Li met sa dan so Rules of Competition, li. Enn lekip dan le sanpiona vinn prouve rasta tou so zwer, ti al zwe enn final Village Council Flacq. Boug la ki bizin fer? Ki bizin fer? Non, me par laproval rasta, non, me par laproval, ou sa kont laproval rasta, zot inn al zwe sa final la? Non, non. Avek laproval rasta. Rasta inn zwe li, so bann zwer, inn port 8 an so bann zwer. Misie Rex Diopane vinn koriz mwa. Misie Rex Diopane vinn koriz mwa si mo fer erer. Rasta pe zwe la, li dan sanpiona profesionel. 8 so bann zwer pe zwe dan tournwa vilaz. Pa'nn vini. La, la, ena enn problem. Koriz mwa, dir misie rektifie. Non, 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 mo pe koz manti, vinn koriz mwa. Samir, mo pe zis poz enn kestion, mwa. Kouma to dir, mwa, mo isi, mo pe asiz la, an se moman, mo pe poz twa lakestion. To, li bon, to pe donn nou bann eklersisman. Non, mo pa pe kritik twa lor la. Se enn gro travay, se sa ki mo dir osi. Non, parski mo dir enn zafer, mwa, dan Moris, get sa mo dir enn zafer dan Moris, dan Moris, ena boukou dimoun ki viv avek 10 000 roupi. Bann per de fami, mo pe koze la. Parski enn labourer, so saler, se 10 500 roupi. Enn labourer, li nouri so fami avek 10 500 roupi. E li pe bizin travay gramatin, 8 er, toulezour, li pe bizin ale 8 er tan, ladan ena 1 er tan manze, 9 er tan, enn dimoun pe bizin al travay. Enn labourer. Be ou imazinn ou, enn zwer foutbol, li gagn 10 000 roupi. Li travay zis 1 er tan edmi par zour, trwa fwa par semenn. Ok. Ok, Mister Samir. Me seki mo kapav dir ou, Mister Samir. Mersi boukou. Dirizan pa bon? Non, ale, Mister Samir. Anfin, mwa pe koz pou mwa, mwa. Mwa, mo dakor, zot, si mo pa'nn zwe, dir mwa koumsa ki mo pa'nn donn zot. Me mwa, mo pe koz pou sa nef lezot lekip, pou tou sa bann lekip ki ena premie, deziem divizion la, mo pe koz pou zot, mwa. Mister Samir, eski ou ti ena enn, nou kone ki nou pe, enn mo de la fin. Ariv pre trwaziem tan, trwaziem tan live. Eski ou ti ena enn mo de la fin a dir, Mister Samir, a tou sa bann dimoun, mo kone ki koze, ou fer enn ti summary, a tou sa bann dimoun ki pe get nou la, parski ena ankor boukou dimoun ki pe get nou an se moman. Non, mwa, Mika, enn sel zafer mo ena pou le mo de la fin. Ena bann karapas, ena bann arivis ki pena nanye a fer dan foutbol, ki pa konpran foutbol. Zot rod vinn, kouma dir, kwa ka, zot rod vinn koz lor ou, kouma dir, vantouz, pou zot gagn personel. Mwa, mo dir lakominote foutboler, ke se swa bann antrener, ke se swa bann dirizan, ok? Zot anvi, zot, mo kone zot foutbol tien a ker, ok? Si zot anvi foutbol la kontigne dan pei, foutbol pou kontigne li. Pou arive, pa pou arete, dimoun pou dir mor, pa mor, sa zistwar mor la pa existe, foutbol pou kontigne li. Kan dimoun dir mor, dime pou ena de dimoun zwe foutbol osi, dan enn terin osi. Parski kone, dan Moris, ena federasion existe, ki pena okenn pratikan. Dan Moris, ena federasion, pena okenn pratikan, selman federasion la existe. Ou konpran la? Pou ena pratikan, pa pou ena pratikan. Federasion pou existe, foutbol pou kontigne existe li. Parski pou ena touzour de zanfan ki pou bat boul par la. Mwa, mo dir zot enn zafer, zot anvi kouma dir foutbol, kan nou pe koz foutbol, nou bizin konpran zafer bien ki nou pe koze. Nou pe anvi koz foutbol, nou pe dir kouma ki nou fer foutbol promouvwar, ki vremem, an Afrik, dan lemond antie, dimoun rekonet nou kalite foutbol, rekonet nou pei atraver nou foutbol. Si nou pe koz sa, tou dimoun bizin travay ansam. Mo redir, tou dimoun bizin travay ansam. Kan mo pe dir tou dimoun bizin travay ansam, fode pa ki, kouma dir, ou kwa ka ve, ki zot pe vinn ziz zis dirizan, non. Pa fer sa erer la. Dirizan pa zwe foutbol li. Dirizan amenn lemwayin, li met la li. Selman si tou dimoun pa travay ansam, li pa lozik ki mwa, mo organiz enn tournwa, mwa, mo organiz ti tournwa vilaz. Ok, mo pran de trwa zwer rezional. Mo rod kat, sink zwer ki zwe dan nasional. Mo fer bann la vinn zwe ar mwa. Mwa, mo pou dir ou enn zafer, mwa, lor terin Kan Diab, lor terin Kan Diab, mo'nn deza al tir zwer foutbol ki zwe dan mo lekip. Mo sipoze zwe landime. Lor terin Kan Diab, bann la pe zwe enn final. Mo al tir zwer, letan zwer tournwa vini, pe galoupe, pe rant dan karo kann, mo kapav sit bann zwer la, zot non tou. Pe galoupe, pe rant dan karo kann, bann zwer seleksion nasional sa. Lavey enn match la, zot pe zwe lor enn terin, zot pe zwe dan enn ti tournwa, zot. Me fode kouma dir, ou kwa ka ve, li koumans par la. Kisannla ki bann akter dan foutbol la? Se zot. Se zot ki akter dan foutbol la. Be si zot mem, ou kwa ka ve, ki zot pa fer sa zefor la, dirizan kapav fer seki li anvi li. Dirizan kapav donn seki li anvi li. Be si kouma dir, alabaz, ou kwa ka ve, zistwar la pa marse, be li pa pou marse. Parski pe inport seki nou anvi dir, nou kapav dir foutbol inn mor. Non, kifer foutbol inn mor? Minister fer formasion li, ena akademi Liverpool. Redwir fer formasion li, ena akademi laba. MFA fer formasion li. Foutbol pa mor li, kisannla dir foutbol inn mor? Kisannla ki pe dir? Zot, zot anvi dir sa parski kapav zot anvi koze, zot anvi fer buzz. Ki foutbol inn mor? Parski partou mo trouv pe zwe foutbol, mwa. Mo trouv foutbol, mo trouv Liverpool Academy inn repran lantrennman, ena pa komie zwer, ena pa 300, 400 zwer. Mo trouv laba dan Redwir pa komie zwer ena, dan MFA nou repran lantrennman, mo trouv pa komie zwer ena. Partou, tou lakademi, partou kot mo pase, mo pas la Racing, mo pas Racing la, be mo trouv zot pe antrene, mwa. Patrice Davalpour, tou bann zanfan, plin. Kisannla kifer zot pe dir foutbol inn mor? Mo pa konpran, mwa. Ok, Mister Samir Soba. Be, nou tien, Sébastien, wi, mo dir an mem tan, parmi mwa, mo fer kouma Yatin, mo fer lavoka di diab ou kwa ki se swa, me parmi kamarad dimoun ki touzour pe komante, pe feed, pe exprim zot. Ena boukou exprim zot deryer lekran, e nou, lekip Mika Football News, e nou pa kasiet figir akoz sa, nou la isi, nou fer nou platform, nou pe koze an direk la, koumsa, man to man, e kot nou, malgre ki nou, nou pe koze an mod fas a fas. Nou pe konverse. Me par kont, parmi bann dimoun ki deryer zot lekran, ki zot pe ekrir e tou, nou bizin kone osi ki, il est vrai ki pena boukou dimoun ki pe zwe, ki ansien zwer foutbol ou ki zwe foutbol, me ena boukou pasione parey kouma nou isi dan lekip Mika Football News, kot nou mem pasione du football, e se pou sela ki nou fer, a la baz, nou fer Génération 2.0, nou fer lapaz Mika Football News, e la isi, avek sa nouvo ribrik, Exprime Toi, se ki nou pe fer Exprime Toi, parski ena boukou dimoun zordi, zot pe dir, eh, Mika res trankil, Zephelon, Sébastien res trankil, zot pe zis gete koumsa, pa dir nou, nou invite dan lemision la. Non, se pa sa, le frer, hein. Nou bien kone ki nou fer zordi, nou les Mister Samir exprim li, parski, vwala, kouma li dir pli to dan lemision, e rarman li gagn lokazion, on va dir, dan enn platform, on va dir, vinn exprim li. E donk, vwala, zordi, sirtou, li gagn drwa koze. Donk la, nou pe biento lor 3 er tan. Wi. E erezman, kan mo ti dife anba, parski sinon sa, manze la, makaroni la, lontan brile la. Ah, be, kouma Mister Samir dir sa, Sébastien, whatever ki to fer, whatever ki nou, nou fer enn plato la, kot nou fini dir depi o debi de lemision, kot le deal avek Mister Samir, e mo espere ki Mister Samir kapav dir nou respekte sa, kot nou dir nou pa pou ena Mister Samir, nou pa pou koup ou laparol, nou pou les ou koze par rapor a tou ki seki ou ena dir, e nou pa met okenn intervenan, se sa ki arive. Nou respekte le deal, sete sa. Plizier fwa, Mister Samir Soba ti vinn lor emision, toultan ti ena intervenan, li vinn poz kestion, kwa ki se swa, bann dimoun kapav dir, mo krwar sa fer la katriem fwa ki Mister Samir Soba li retrouv lor plato Mika Football News. Wi, egzakteman, parski toultan kan mo vinn lor zot emision, toultan, kouma dir, kwa, kan dimoun vinn poz kestion, mwa, mo zis reponn. Alor, kouma nou dir, nou, to fer kiksoz ki bon, mo trouve lor bann rezo sosio ki dir, wey, Mika Football News, se bann boufon sa. To fer seki bon, to fer seki pa bon, to fer seki bon osi, to met zafer an plas si dimoun li la, li pou kritik twa, li pou fer whatever. Dimoun li koze. Wi, seki li pou koze. Wi, dimoun li koze. Imazine, Mister Samir Soba, si nou, nou pe fer enn travay koumsa la, kot nou pe esey kre bann lien, nou pe met sa koumsa, dimoun trouv nou pe fer, nou bann boufon. Ena dimoun pe dir, wey, se bann boufon sa, pa pran zot kont. Alor, mo pa kone ki zot pe expecte, ki anvi nou fer. Me bon, sa mo dir ou enn zafer mwa, ou kone, ki mo dir ou enn zafer mwa. Dimoun ki pe dir li boufon la. Petet sa bann dimoun la mem zot dan model la, parski ki fer ou krwar? Mo redir zot enn zafer, madanm, ou zame ena sa, seki zot pe fer la. E get kot zot pe asize, Yatin, parfwa ou krwar ki ave Yatin, mo les mwa, pou mo dir ou enn zafer. Me selman zot pa sipoze et la, sa ler la, zot. Ou konpran, zot pa sipoze et la, parski ki fer, si zot ti kapav, mo dir ou krwar ki ave, parski mo dir zot enn zafer mwa, kan mo get zot, zot enn bann zenn. Zot ti kapav ar zot madam, oubien zot 35 pe deroule, parski zot pena nanye a gagne dan Moris. Zot inn ale, zot inn fer zot lavi ayer, zot pe gagn kelke soz laba, zot pe gagn viv dan kot zot ete, me selman zot inn anvi fer kiksoz sanze. Si zot, zot anvi fer kiksoz sanze, me ki bann dimoun ki dan Moris la mem, zot mem zot pa anvi. Vedir ki kot momem la, kot momem, inn ariv 3 er dimatin, 3 er dimatin, 3 er dimatin. Exactement. Mwa, mo pena nanye a gagne dan 2 er tan, 3 er tan, mo pe al travay, mo pe al travay trankil, mo pe al travay trankil, mo pena nanye a gagne, se zis ki mo pe trouv enn eklersisman pou le football lokal, mo amenn mo led, mo osi, si mo pe donn bann ti konsey kot sa kapav servi football lokal, se exakteman sa ki nou fer. E zordi, nou enn dimoun par rapor a le, kouma dir, bann zafer papie, et cetera. Yatin, se enn dimoun ki isi, li ena so konesans dan lalwa. Sete preferab de fer, nou bann manm, nou diviz travay la, kouma bizin fer. Sete preferab de fer Yatin, e, kouma dir, koz tou sa bann kiksoz ki ena la, parski li kone exakteman bann pwin, nou pa koz bann koze ki nou pa konn azarde, kouma nou dir. Parski boukou dimoun kontan azarde dan bann zafer ki zot pa kone. Zot kontan al azarde dan bann zafer ki zot pa kone. E nou, Yatin ete deza seleksione avan lemision dan laprogramasion pou poz sa bann kestion, pou met sa bann zafer an plas. Se exakteman sa. Si mo koze, Sébastien koze, Gauthier koze, Yatin koze, be kiler nou pou fini? Wi, wi. Nou pa pou fini zame. Alor, se enn programasion ki nou fer, se enn travay pou lemision. E vwala, Mister Samir Soba, mwa, mo remersie ou pou vinn nou plato zordi, Mika Football News, pou vinn eklersi le soz. E mwa, pou plis letan ki sa, ena ki deza 3 er tan de lemision. Wi, Gauthier? Enn dernie ti kestion, Mister Samir. Ah, bon. Gauthier, nou zame fini lafer. Non, ena enn dimoun, li ena enn mesaz demann mwa, kouma fer pou vinn antrener o nivo nasional? Se sa, hein? Pou fer bann demars pou gagn lisans antrener. Pou li gagn lisans antrener. Ki bann demars ki bizin fer? Non, ou kone nou pa nou fer li, nou prefer promouvwar li atraver bann lekip ki deza la. Zot avoy nou zot bann antrener, ou konpran, lerla nou fer zot bann diplom, lisans C, lisans B, lisans A. Mo panse, ou bizin enn ti konesans si ou anvi vinn antrener. Mo panse, si ou deza avek enn lekip, ok, ou dir lekip la avoy nou, ou konpran la? E nou, nou fer leneseser, nou fer zot gagn zot lisans. E la, dernieman la, avek WDTN, nou pe fer bann lisans D dan tou bann rezion dan Moris. Sa, li ouver pou tou dimoun, sa. Mem ou dan lekip, mem ou pa dan lekip, ou kapav postile pou et detanter, pou enn lisans D. Wi, Yatin? Wi. Enn ti zafer, mo fer enn ti proposal la, an plas, online. To kone, mo an kontak avek enn, mo ti pe dir avek enn lekip an Nouvel-Zeland, ki enn lekip bien forme. Mo kone to res enn an kom prezidan, mwa, mo fer enn proposal la, mo pou dir twa, anfin, mo kone to bizin koz avek to lekip teknik e ot, pou ena enn tournwa U13, U10 dan Nouvel-Zeland lane prosenn. To konpran? Ok. Apel sa Chatham International Youth Cup. E mwa, mo ti pe koz avek enn sa bann dimoun ki pe diriz sa tournwa la. So, dir mwa, li ti pou bien interesan si nou ena enn ti lekip morisien. Nou pa pe pran boukou, nou pran enn lekip bann zenn, bann bien zenn, U8, U10, si nou kapav partisip dan tournwa. Mo kone to pa bizin rann mwa repons aster la, nou kapav kominike apre, me mo panse sa ti pou enn bon, bon, bon demars pou nou relans lafoutbol, nou montre ki, mwa, get sa. Ena bann sitiasion ki nou kapav travay ansam. To konpran? Nou la pou devlop foutbol, nou la pou promouvwar foutbol. Nou pa zis koze, nou trouv enn fason kot nou kapav met enn zafer an plas, nou travay ansam. Get sa mo dir enn zafer. Ou kone, ena boukou bann anbasader ki ena andeor dan nou pei. Wi. Ok? Zot kapav vini, ena boukou zot pe koze. Ena bann dimoun ki servi lefoutbol. Mo pa kone si pa ou servi lefoutbol pou ale, mo pe koze mwa. Ena dimoun ki servi lefoutbol pou et kot zot ete zordi, dan bann pei andeor. Ok? Ki servi lespor. Me selman sa bann dimoun la, zame zot retourn ver kominote sportif. Ou konpran, pou ede. Parski ena boukou dimoun ki an Frans, ki zot kapav ede fer, al zwe bann ti tournwa. Organiz, zot kone ki deza ena enn ti tournwa laba, zot vini, zot apros lafederasion, ok, be vini. Kan Désiré dir koumsa, mo ti al apros leminister. Leminister pa depoziter foutbol dan Moris, li. La MFA ki depoziter foutbol dan Moris. To ti bizin vinn apros la MFA, to dir la MFA, to kone, ena enn tournwa, nou anvi organiz tournwa la. Pa to al get leminister. To enn foutboler, to sorti dan kominote foutboler, to al fer sa. Me selman mwa, mo dir enn zafer, mwa, Yatin, seki ou pe fer la, se enn zafer extraordiner. Mwa, mo kone, mo pou koz avek mo komite, mo pa panse li pou enn problem, mo pou koz plito avek mo DTN. Me nou gete, nou gete an tou. Mo pa panse li pou enn problem. Ek Mika Football News osi, ansam, hein. Vwala, ansam, nou kapav organiz bann kiksoz koumsa. Ok. Mwa, mo parfetman dakor avek sa. Super, super. Alor, e seki mo dir enn zafer, mwa. Ika ou pa avek, mo dir enn zafer, mwa. Kan enn dimoun li vini avek enn propozision, li vinn met mwa o pie di mir la. Eski to pou travay, to pa pou travay? Mo pe vini, mo pe amenn sa, mo pe dir twa, mwa, sa la nou pou gete la, nou pou vinn ziz twa. Mo permet ou vinn ziz mwa apartir de sa propozision ki ou fer mwa. Ok, travay ansam. Ok. No problem. Alor, mersi boukou, wi, Mister Samir Sobha, ki zordi ou vinn pas par Mika Football News. E vwala, ou temwagn boukou kiksoz, e mo espere ki sa, mem bann kiksoz ki inn eklersi bann dimoun osi, lor bann pwin, ki bann kestion ti pe poze osi, ki bann gagn zot repons ki bizin. Zis enn dernie ti zafer mo ti anvi dir. Eski Misie Jaïs inn avoy zot sa aprouval ki mo'nn dir zot la, pou madam... Mo pa trouv okenn komanter, mwa, mo pa trouv, si Gauthier ki kapav verifie sa. Non, pou lemoman, pena, non. Pou lemoman, pena nanye ki kapav pran kontak disi demin ou kwa ke se swa. Ok, dakor. Li kapav petet, me si sa vini, de tout fason, nou pou organiz, si Misie Jaïs anvi vinn, pran lemwa. Mem Maurice Football Fans, bann dimoun ki ou'nn site zordi, anvi vinn demanti kiksoz, zot toutafe ena ledrwa pou pas par Mika Football News, kouma nou dir, nou, tou seki zot dir n'engage que vous, les gars. Nou, nou la, nou pret lorey e nou fer, e se sa. Boukou dimoun pa realize sa. Mika Football News, li la, li, parski nou pe ofer zot, tann Misie Sobha ki ena pou dir, tann Misie Toussaint ki ena pou dir, nou, nou la pou sa, nou. Pou fer zot tann sa, parski tre souvan, kouma ou dir ou mem, ki boukou dimoun pa les ou exprim ou, pa les okenn plato fer sa. E nou, nou pe donn zot lokazion pou les ou koz ar lepiblik, pou lepiblik tande, exprim ou, pou lepiblik kapav tann sa. Me boukou dimoun pa pou trouv la fason la. Boukou dimoun pe fer kouma dir, mo pran mo. Se pa mo ou ti bizin vinn la, se pa mo ti bizin maltret ou. Non, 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 non. La Mika, la Mika, bon, koumsa, la Mika, wi, bon. La Mika ti pou serye. La Mika ti pou, bon, mwa, mo pa fonksionn koumsa. Mo pa, parski mwa mem, mwa dimoun, mo ena plin defo mwa osi, e mo pe zis trouv enn solision pou football lokal, se sa mo bi. Mika, si nou kapav, Mika, savedir, nou pa fonksionn koumsa. Nou pa fonksionn koumsa. Apre, nou bizin pa atak lapersonn, nou pa kapav fer bann atak personel enn dimoun, li pa korek sa. Egzakteman. Li pa nou sistem travay. Zame Mika Football News nou bann travay koumsa. Mem nou fer boukou bann video de blag. Toulekou, sa deroul dan lerespe. Pena zame dimoun kapav dir, mo'nn depas leborn, mo'nn dir enn gro mo, mo'nn dir kwa ke se swa. Parski nou kontan zoure, me sa bien. Nou kontan zoure, nou kontan fer bann zafer la, selman. Wi, nou pa fer li an piblik, nou pa fer li devan zanfan. Ena so plas pou sa. Ena so plas. Egzakteman. Egzakteman. Se sinpleman dimoun, chaque chose à sa place. Se sinpleman sa ki mo ena pou dir. Ok? Alor, mersi boukou a ou, Mister Samir. Mersi boukou, les gars. Mersi zot mem, mersi zot mem. Yassine, mersi Bastien, Gauthier, Mika, Abel. Avan Mister Samir ale, mo ti ena enn zafer pou dir li. Deza, zafer, man, Ki skor la? Manchester perdi 4-2. Pa dir mwa, pa dir mwa, mo pa gagn febles pou ton sek la. Ouais. Bon, me zafer sa, deziem zafer. Boner ou ti pe koz zafer 99 la. Le 23 me 99, mo ti pe ramas boul dan Stad Anjadeh, mwa. Donk, mo ti kapav ti, ouais, mo ti kapav ti pti, me selman mo ti konn galope, mo ti konn galope, e donk mo ti laba, donk mo ti deza enn lien avek le foot. Ouais, dan kan, me mem si ena dite dan kan, ti deza galope selman, hein. Galope selman. Galope. E voilà, koi. Donk, de presizion, Samir. Me Samir. Ale, ciao. Ant nou, ninport kan mo fer, si mo fer prepar ninport kan zot bizin mwa, ninport dimoun ena kestion, mo disponib pou zot, mwa. Malerezman, parfwa mo dan loto, tro boukou dimoun pa kontan kan mo dan mo loto, me li koumsa, mo kontan roule, mo la, me selman, ninport kot sa mo ete, mo reponn zot. Pourvi ou la selman. Korek sa. Exactement. Ale, mersi boukou, Mister Samir. Mersi boukou. Ok, les gars. Mersi boukou. Eski nou kapav permet nou demann Mister Samir dir peace and love to you all, Mika Football News pou zot, boom? Peace and love, Mika Football News. Boom! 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 Ale la. Ale, les gars. Ale, la, sa y est. Ale, bonne soirée, bon dimanche. Merci à vous de même, gars. Allez, bye. Ale, bye bye. Ale, bye bye. Alor, voilà, sete Samir Soba ki ti lor plato Mika Football News, ena dimoun pe bizin galope. Nou pe koze isi, de manifestasion pe gagn kout gaz. Ofet, mo travay lor Champs-Élysées. E zot kapav get linformasion, hein. Mo trouv enn boug rantre. Gauthier, ki to'nn fer sa fwa la, Gauthier? Mo pa kone. Mo dir, atansion, pa la, mo pa lager, li, mo pa lager, li. Sorti met dife, sorti met dife dan Stad Anjalay, to met dife lor Champs-Élysées zordi. Alor, voilà, voilà. Bon, mo ti anvi remersie tou dimoun ki check nou zordi, mersi bann dimoun ki check nou zordi, e mersi pou like, pou bann comment ki zot mete. E voilà, e nou fer bann lezot plato, bann lezot platform kot boukou dimoun kapav, ninport kisannla ki dan piblik la, zot anvi vinn lor plato Mika Football News, pou nou, pena okenn problem, nou pou organiz sa. E tou zafer pou deroul dan lereg, kouma dabitid. Mo ti a remersie lekip Mika Football News avek Yatin ki ti la zordi, ki inn eklersi boukou kiksoz, ki inn poz boukou kestion ki ti bizin poze, parski mwa, Yatin kone nou, an deor de lemision, kouma nou travay li ansam, kouma nou fer bann zafer ansam, kot, voilà, se enn planning. E voilà, mersi a twa, Yatin, mersi a twa, Zefelon, ki touzour dan laplas, ki fer so travay, voilà, bann kestion, Gauthier ki ti okip lakominikasion, le komanter, et cetera. Fer live la pas kouma bizin. Mersi a lom ki apel Abel, Abel ki touzour dan laplas, touzour dan backstage, touzour ki travay for for. Abel, touzour la. Ouais, Abel touzour dan aeropor an se moman. Me bon, ena bann pwin ki tre inportan ki Mister Samir Soba inn evoke zordi. E li donn nou osi boukou repons, boukou repons. Petet bann repons ki petet bann dimoun zot pa tro dakor ek sa, zot kapav anvi demanti, me nou, avek lekip Mika Football News, kan dir lekip Mika Football News la, se Yatin, se Gauthier, se, mem kan mwa mo pe koze la, se nou tou pe koze ansam, hein. Alor, nou poze ase bann kestion pou li kapav reponn zot o maximum, e mo espere ki zot gagn leklersisman lor la. Ok, misie, ok, tou dimoun ki check nou, alor, mo dir zot big up a zot, e nou pou fer zot enn rapel par rapor a kan nou prosin emision pe vini, sa devinn dapre le piblik osi, dapre bann dimoun ki pran kontak avek nou. Nou kontigne, pa kontigne, kouma nou fer. Ouais. Exactement. E mwa, avan ki nou klotir lemision, mo panse ki mo'nn bien trouve yer lor enn piblikasion Mika Football News, kot lom for, enn de nou fidel oditer, donk lom ki apel Christia Marie, ki so aniverser zordi. Alor, o nom de lekip de Mika Football News, si vremem to aniverser zordi, Christia, eski to pe check nou, nou swet twa enn happy birthday, frère la. Happy birthday, Christia. Big up à toi, mon frérot. Et voilà, monsieur. Voilà, monsieur. Alors, Yatin, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup à toi, Gauthier. Merci beaucoup à toi, Sébastien. Et Abel aussi, ki pa dan laplas. Kouma nou dir sak fwa, peace and love to you all. Mika Football Mika Football News pou zot. Boom! Ale, ciao, les amis. Avoy le gaz, avoy le gaz, Gauthier. Avoy le gaz. Bon, mo rapel zot ki sa lemision la, li an kolaborasion avek Rewind Active, hein, kapav check sur Rewind Active, ouais, an plas, live and direct. Si to anvi enn zoli t-shirt Kappa, fer mwa kone, hein. Ouais, to koz sa, hein. Mo koz ar twa apre. Mo koz ar twa apre. Ale, pena problem, man. Ale, bye bye. Yes. Allez, ciao les gars. Bonne soirée à tous. Bon week-end. Ouais. Nou pa interese ar sa, nou. Pa interese ar sa, se mo Voilà, mo santi sel, mo santi sel. E non, vremem, vremem, mo panse a match la, mo bizin amenn mem t-shirt Kappa mo isi aster la, parski t-shirt la kapav Adidas, pa Adidas, mo santi mwa inpe bizar, alor, a enn moman done. Wey, li kol kole, li kol kole, li kol kole tro vit la, travay, ou bizin sove ar li. Me bref, pa kas latet, fami. Hein? Bon, ale mem? Ok. Ale mem. Hein? Ale. Boum, pa. Peace and love. Mika Football News. Pou zot sa. Boum. Mika Football News. Mika Football News. Mika Football News. Boum. Mika, Mika, Mika. Zot fed up, fed up. Ok, ok, ok. Ki pe dir fami, bienveni ankor enn fwa dan Mika Football News. Met respe partou, big up a zot pou tou travay ki zot fer. Mo explik twa li pli sinp, fami. News fami, mo mari, mari, mari kontan trouv zot sak fwa mo vinn la, e mo kontan, fami. Ouf, fale soufle. Fale soufle, fami. Me mersi boukou pou tou zot soutien, pou tou bann ti mesaz ki zot avoy frer la. Mo trouve frer la kontan. Frer la kontan ki fer, parski la, Kael, to bizin enn koup, kot nou ankor touzour sanpion an tit ladan. To bizin enn koup, twa, kot nou mem ki sanpion. Nou mem sanpion an tit ladan. E to bizin sa, e la, sa pe kapav fer enn zefor ladan, Kael. Pa arive sa. Me, pa kas latet, mo revinn ver twa taler la. Ale lafami, bien bon, bien, bien bon ankor, vit la. Breaking news, mo pe donn breaking news la, bann siporter Arsenal, bann siporter Liverpool, si pe get mwa. La, partou pe pase, bann siporter pe dir koumsa, e nou pa bizin pou gagn lalig nou. Nou lekip pou konpare, nou pa ti bizin pou gagn lalig nou. Nou, nou bizin pou vini lao Arsenal, pou vini lao Liverpool. Mo pe donn enn zafer mwa, hein. Sa boug ki apel Kael, Kael, Kael la, la. Te li aret fatig mwa, hein. Kot pase nou, kave, kave, non, Rico, kave. Eh, lekip inn dan beze. Eh, anou non. Eh. Ki pe dir fami? Joli jeune homme. A kroke! Mo ti a dir zot fami, sa fer mwa mari, mari plezir. Sak fwa partaz sa video la ar zot, pou fer zot plezir, fer zot riye, dir kas stres. Epi kan Mika bizin fer inpe fou, pou fer zot kontan, fami. Pou mwa, se enn plezir, pou mwa, avek lekip Mika Football News, pou fer sa show la pou zot, pou fer zot riye, be, fami. Fer maximum dimoun konn zafer la. E pa bliye sirtou, like video la, fami. Like video la, pou to kapav donn to frer enn ti kouraz, ti lespwar, pou li kontign fer sa bann tamam pou twa. Alor, li resi sa. Alor, mo dir zot sak fwa, peace and love to you all. Mika Football News pou zot. Boom!